Natural Samoa water, the taste of nature. Se i o tatou tatalo. Tama e agalelei, le Atua Silisili Ese lava lau Afio, le Atua o lo o faavae ai le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua matou matauina i lenei taeao le faaauau pea o lou agaalofa i lau Palemene o i matou o Taitai o lou atunuu. Matou alafai mai ma le fiafia, faalogoina e o matou tino se suiga fou ina ua maea malologa o le pogisa o le po. Matou vaaia le mafanafana o ave o le la e taia ai le laueleele o lo matou lava lea tofi le Alii e. Faafetai tele ua e foai le soifua laulelei ia i latou nei, maua foi lou malosi i le faaauauina le Alii e o tiute o feau ma galuega. Lou atunuu fetaloloai le Alii e, o fanau i aoaoga, aufaigaluega a le Malo ma Faalapotopotoga le Alii e galueaiina lenei aso. Matou laasia luga o auala televavave le Alii e. Matou faafetai ua le afe se atua o le ala, se alofa lava ina a tele le Alii e lou alofa. O lou alofa e muamua i lau fanau le Alii e, ae mulimuli i lou toasā. Sili la matou faafetai Tama o le taulaga saunia e lou Alo pele le faaolataga sili mo i matou. Taula i ai o matou manaoga le Alii e, ma faatonufolau ai o matou tagata le atoatoa. Foia le viiga ma le faaneetaga i lau afio. O ai ea se isi Atua matou te sulu i ai ua na o oe o le Atua e te faamagalo a matou agasala. Tama, faamagalo lenei Palemene ni o matou aleu. Faamagalo Taitai le Alii e, faale-Ekalesia, faale-Malo, o matou e taitaia aiga ma faalapotopotoga. Liuliu alo maia ou fofoga alofa i ni o matou faaletonu. Matou manatua la matou galuega ua amata le Alii e i lenei vaiaso. Matou tatalo ia ogatotonu lou mana le Alii e faafaigofie ai la matou galuega. Matou manatua le tapuaiga a si o matou atunuu. Tama e, ia e alofagia le Alii e i latou o lo o po le fala ma feula le iulā le Alii e, faamanuia ia i latou. Aufaigaluega totofi le Alii e, o lo o nono ni manu mo Samoa i so o se tulimanu o lenei lalolagi, faamanuia ia i latou le Alii e. Matou tatalo i lau afio lo matou le atoa, foai mai le tumu ma lou tamaoaiga e faaatoatoa ai i matou taitoatasi, ina ia o matou maua ai le filemu. Foai mai le fiafia i o matou loto matou te vivii atu i lau afio. O ai o afe i ai faanoanoaga ona o lau valaau paia, faamafanafana e lau afio ia i latou. Matou talosia so o se Samoa le Alii e i lenei lalolagi o lo o lafo mai la latou maa mo le tamaoaiga o lo matou nei atunuu, faamanuia lau afio ia i latou. Ona o le suafa manumalo o oe Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola ua matou o lea ma valaau atu ai. Amene. Faafetai. te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te le mafai ona moe ou mata pe matamoe ou laumata seia ou maua se mea e afio ai le Alii, o le afioaga mo le malosi o Iakopo. Le Alii e, ia saunia lau tatalo e pei o le mea manogi e mu i ou luma. Ua maea siitia le tatou taulaga osi i le Atua i lenei taeao, e le gata e faafetaia ai Lona alofa faaauau mo i tatou, ae se i sufi se magaloga aua e solisoli nofo le savaliga. O talosaga foi e talosia ai le tatou galuega faaauau. O a tatou fuafuaga e na ona faataatiaese ma tolopo ma faamoemoe i Lona alofa, a o Ia e na te faamanava. O le viiga la, o le faamanu foi ma le faaneetaga, ia tumau pea ia te Ia e faavavau. O le a tau ia o se gagana a le Fofoga Fetalai e faatulima ma faafeiloai atu ai e aloaia i le paia o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta faapea Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a si o tatou Malo. Afifio foi sui usufono mamalu o le tatou atunuu ua tatou aufaatasi i lenei taeao. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Taeao manuia, faamalo le usu. Silasila faafofoga tapuai mai o le tatou atunuu i ou tulaga faalupelupeina i le afua mai mauga tetele seia paia mauga iti. I ou paia faale-Talalelei, paia faale-Malo ma mamalu faaleaganuu, e faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E tatou te tau fai faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ai ona tatou aulia mai i lenei aso fou. E i ai le talitonuga o lo o manuia oe le atunuu pele Samoa. Tapuai maia ma le manuia le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, i ou tulaga faalagia e matou te faatalofa atu i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama, tapuai maia ma le manuia. Le faaauau ai o le tatou galuega i lenei taeao, ia agalelei le Alii e ala i Lana faauuga mana e faatamaoaigaina ai so outou finagalo. Manuia tele le foufolau o usufono ma usugafono uma a le atunuu i lenei aso. Manuia foi le tapuai mai a Samoa atoa. TUUINA ATU O PEPA. 1. P.P.2026/2027 Nu.46, Lipoti o le Faiga Palota Aoao 2025 – Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2026/2027. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua. Aso Fono 5. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso Faraile na se i mavae atu nei, o lo o saunoa le Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau lau saunoaga. Ia, ae le i tuu atua le avanoa i le sui usufono mamalu e faaauau, o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. E momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga o le Fono mo le avanoa. Ua manatu ae le i toe lalafo le upega a Samoa i lenei foi taeao fou, matou te auai faatasi i le faasagi ma le faapolo i le Atua Ae le i amataina lenei taeao malama lenei foi vaiaso fou i le tatou galuega, ia matou te auai faatasi i le tatou taulaga o lea ua maea ona e siitia. Ae faaleoina le agaga faafetai e fai lou leo e fai ma fofoga o le tatou Malo e ala i le tatou fonotaga aloaia o lea sa valaaulia faapitoa ai le paia o le tatou Palemene ona o le faalauiloaina o le anava mo le manuia o Samoa sa faaiuina i le itu Atua i le vaiaso na tea nei. E faaleoina ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi sui usufono mamalu uma o le Palemene sa afifio atu ma tala atu aao ona o le faatalaula atu a le tatou Malo. Fai mai le upu, o Atua o le aiga, o Atua foi o le nuu, aua le paia i Ao o Atua, Uso o Atua, Atua o le Fauono ma Iu o Atua, tainane le tausiga vaatele aua Mulinuu ma Sepolata Emo Tootoo o Lalogafuafua. E faaleoina ai le agaga faafetai i le paia o le itumalo o Lotofaga, sa ma faiga e le avea aua Lotofaga Mulifusi ma Tamaleu, afio ai le paia o le Aiga Salevalasi ma le latou Tama, afio ai foi le Afioga i le Sao na Faapito, tainane si tagata ma lona aiga, le Mauga, Faatili, tainane le Faleatua. E le faaitiitia lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le afio atu foi o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ua tini tauao ai lea faamoemoe. Ma e le i faigofie le sailiga o le nofoaga e faaiu ai le faalauiloaina o le anava a le tatou Malo, faalauiloa faiga faavae mo le manuia o Samoa. Aua o le tatou Palemene lenei, o lea lava tatou te militino faatasi ma e na taitaia foi le atunuu. Paia foi o le Malae o le Totoa ma le Malae o le Ava lea e afio ai le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa, ia ma le Afioga i le Sao Faapito na Fiame. Ona manatu lea, fetaui lelei lea faamoemoe ma le faaiu o le faalauiloa a le tatou Malo i le itu Atua. E momoli ai le agaga faafetai tele i le talisapaia aemaise foi le paia, le mamalu maualuga o Sui Tina, Pulenuu tainane Taitaifono ma sui usufono uma o e na afifio atu ma tala atu aao e faapulapula ma faamalamalama le anava a le tatou Malo, ia ogatusa le tatou Tala o le Tupe lea e talanoa ma faiga faavae e manuia ai si o tatou atunuu. E le gata i lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagona lava le agaga faagaeetia, leaga e tapuaia e Samoa ona faiva i aiga, o aiga o tupu, o aiga o nofo, o aiga o papa, aiga ma tama, tama ma aiga. O lea foi na maua i le vaiaso na tea atu nei, ua ae le faalelegafulu a se tasi o aiga taua ia Samoa, Aiga Sa Mataafa, i o latou faiva alofilima le aiga o Mataafa, ina ua ae le faalelegafulu, e maua le nofo ma autasi le filiga aua le faamoemoe. Samoa lava ia ua uma ona tofi, ua iloa Tama ua iloa Aiga, ae manatu o lea tatou te fonousu, e le mafai ai ona omiomia faaniu o le ale, aua o le mau a Samoa a leai se nuu e leai se tupu, a leai alo atu paia o le aiga o Mataafa i ona gafa ma ona paolo ma ona gafa e fia, ona gafa tautupu ma ona gafa tautamalii e malu ai ia Samoa, ua faamalo le fai o le Sagai ae ai o le tai aua le faamoemoe, sagai ae ai o le tai aua le faamoemoe. A o usu le Fonousu a Samoa, ia o lea ua ae ma le manuia le faatamasoaliiga o lena itu o le tatou aiga. Ia faaifo lea ma se leo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, alofagia e le Atua lenei vaiaso, faiva alofilima o le a tatou sagai atu, e le gata i le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, tainane i latou uma o lo o lalago aua le pasiaina o le tatou Tala o le Tupe, tatou ape foe faatasi ina ia ae ma le manuia le faamoemoe. Tainane foi le paia o Samoa ua tatou mafuta, tapuai mai Samoa i tafa e fia o le lalolagi ma Samoa nei, Ia, tui maia le mulipapaga ma outou tapuaia faiva o le Palemene ina ia ae ma le manuia. O si a matou faataumatatau atu lea, manuia le tatou Fono. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o lea ua maea ona e asaina le gasu o le taeao, ave foi le mua ia manuvao i le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao. Ua e tapa foi tulia i tata faamanuiaga a le Atua e tautai ai le tatou fonotaga i lenei aso ma lenei foi vaiaso. E manatu foi o lea ua uma ona e paepaeulufanua paia o le Maota, aemaise foi o le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ona i ai lea o le manatu, ia o le a ta seelua ia i lou sa folau i lenei taeao e manumanu foi i le taimi. E faaauau ai se faamatalaga a lenei itumalo i nai motugaafa i le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise. E matauina le telegese o le atinaeina o malosiaga faafouina, mai lava i le 5 tausaga ua tuanai atu. Ia, ne i te i ua sese lau matau ma lau vaai, ae pei lava e leai lava se renewable po o se malosiaga faafouina ua mafai ona faatuina i le 5 tausaga e pei ona tuanai atu. Ae tasi lea tulaga taua tele e pei ona feagai ai nei lo tatou atunuu ma le siitia maualuga o le tau o le suauu, aua o lea foi sa taumafai ia oo atu i le tausaga e 2030 ua ausia le 100% o le malosiaga faafouina. Peitai, ua pau maualalo lava i le taimi nei. O le fautuaga foi lea e tuu atu i le Malo, ia se i silasila totoa i le vaega taua lea. E pei foi ona ou taumafai atu i se tasi o vaega e promote ai le faaaogaina o nisi o auala o feoaiga ina ia tuuese lo tatou faalagolago i luga o suauu mai fafo. Ia ona ou oo mai lea i le faamanatu atu le talosaga a lenei itumalo i le rate o le eletise mo maota o faifeau, e aofia ai foi ma laumua o Ekalesia e pei o Malua, o Moamoa, e faapea foi ma le Metotisi i Faleula, ia ma nisi o Ekalesia. O le talosaga sa tuuina atu, se i silasila totoa le Malo i le vaega lea, ona o le rate o lo o i ai fale o faifeau ma Ekalesia i le taimi lenei, ia o lo o tutusa ma le commercial rate. A o le talosaga, ia se i silasila i fetuunaiga o tau o le eletise, e tatau ona o faatasi ma le consumer, I mean domestic rate, ia aua o fale o lo o nonofo pe afifio ai foi le paia o le aufaigaluega. E faaluaina foi e lenei itumalo se tasi o taofi, e tatau ona fai se Komisi Suesue e silasila i le gasegase o le Faalapotopotoga o le EPC, ia faapea foi le SPA ma le Samoa Shipping Corporation, ae faaopoopo atu i ai ma le tatou malae vaalele foi lea o le Regional Airport, ia po o le My Airport foi e pei ona lauiloa ai, aua e tele tupe a lo tatou atunuu sa faaalu ai i ia galuega tetele. Ona ou oo mai lea i le falemai faaitumalo i si ou itumalo. Ia, e manatu ua faafagogo tagiao foi i lenei Maota le taulagalaga pea o lenei itumalo i lona falemai. O lea ua tatou molimauina foi i ituaso faapenei, e tulai mai ai le taugata o le feoaiga, aemaise foi o ni faalavelave faalenatura e tulai mai lea taimi i lea taimi, e aoga tele ai falemai faaitumalo, e pei ona matou tatalo atu ai, ia se i alofagia e le Malo le tuitui atu pea a lenei itumalo i le faatinoina o lea galuega taua, aua le manuia e le gata i tagata o si ou itumalo, a o nuu foi ma afioaga e tulalata atu i autafa. Ua matauina le faatuputupulaia pea o faamai le pipisi pei ona molimauina i le Lipoti a le tatou Matagaluega o le Fatugao, lea foi ua moomia nisi masini fou e faaopoopo. Ae o le anavatau lava e masani ona tatou faalogo ai, e sili le puipuia i lo le togafitia. Ua tele faalauiloa ua faatino, ae peitai e faanoanoa e le o sau lava i lalo le numera o faamai le pipisi. O le mea lea se i silasila totoa le Malo ia po o le a tonu lava le mea lea e tupu, a o le a foi se faiga e mafai ai ona foia lenei faafitauli. O le matau a lenei itumalo, a silasila i le tau o meataumafa ia i inei, avatu se faataitaiga, ua taugata atu le niu nai lo le fagu suamalie. O le tatou atunuu foi e matitiva, e lilifa lava tagata i le mea e taugofie. A o le a se faiga e mafai ona promote ai vaega ia e pei o le suavai ma le niu? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia o lo o tulai mai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga sa augata lava se lagona e faalavelave o lo o alo le mafua. Peitai ane, ia ou te iloa o lea ua tolu nai vaega o lenei foi Matagaluega ua oo i ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Vaega muamua e tatau ona ou faailoa atu i lau Afioga aemaise foi le mamalu o le tatou usugafono, o le falemai o Falelatai ma Samatau, ua faalua ona saili le fanua, alu ai le $200,000 i le geotech e mafai ona mautinoa pe tatau ona fai ai se falemai po o Siufaga. Peitai ane, e vaia. Ona toe lafo mai lea i sammatau, a fuafua o le a talafeagai, peitai ane, na tetee le aiga e ona le fanua. O le vaega lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei foi lea se i lausilafia i le Afioga i le sui usufono mamalu, na oo mai se tasi o aiga i sammatau ua maua le fanua. Peitai ane, sa fautuaina e le Matagaluega e o e toe fai se aiaiga ia mautinoa e le gata o le fanua tumaoti, freehold land, ae ia mafai ona saini mai ai le afioga i le latou faipule ma le tele o ni tamalii, ma o lea ua matou mauaina o le vaiaso na tea nei, tatou toai taunuu ai, ona na aumai foi le faafanua tuuina atu i le Matagaluega e Pulea Fanua ma Fuagafanua, e le ogatusa le suafa ma le tulaga tonu e i ai le faafanua o le fanua. Ia lena sa fai foi sina fautuaga, ma o lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia lea la ua i ai le faamoemoe. E $2 miliona le tupe faaagaaga o lo o i ai i le taimi nei, ia ma o la ua galulue mai ai i latou le donor faatasi ma le tatou Matagaluega ina ia talafeagai lelei le falemai mo le tatou itumalo. O le vaega lona lua ua taua e le Afioga i le sui usufono mamalu le NCD po o faamai le pipisi lea e mafua mai ai le tatou oo atu i le afaina o fatugao ma agai atu ai loa lea i le faamamatoto. Lau Afioga, o le tele ia o galuega faasafua a le tatou Matagaluega e pei e i ai le PEN faa-Samoa, ma ua silafia e itumalo taitasi o lo o i ai o latou falemai, o lo o faipaaga fono faavae ma falemai faaitumalo. O lona uiga o fono faavae e i ai i totonu o nuu. Ia o lona uiga o nuu e tatau ona i ai nisi o sui o le Komiti latou te faagaoioiga le vaega lea o le o e fai le fua o le suka, fua le toto. A faapea e maua atu ua maoae tele, ia ona tuu lea i le fomai, o le fomai na te faia le faaiuga. O nisi ua aumai i Tuasivi pe a faapea o Salafai, a o nisi foi Tuasivi ua aumai i Motootua ma ua tupu le mea lena. Faafetai i le taulagalaga a le Afioga i le sui usufono mamalu. E saolele lava lana saunoaga, ou te iloa ua ia taua le niu taumafa. Ae silafia, Sa au le saunoaga a le tatou Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, 80+ fanua ma eleele o Samoa o eleele faaleaganuu. O lona uiga e tatau ona toto ai ni niu. Paga lea, e le o tele ni tatou niu i eleele ia. O le mea lena e ala ai ona taugata. Semanu la tatou te galulue e toto niu, semanu o le a faigofie ona taugofie a tatou niu. O matou lava ia i Salafai e taugofie le niu, e le o faataua foi, aua e te alu atu lava i si ou tuaoi maua mai ai le niu. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te faamalulu atu foi ona o tulaga le maalofia i le motusia o auaunaga tau le live, ae faafetai i le Atua o lea ua toe ola le tatou system. Faamalo le onosai i le paia o le tatou Maota. Ou te tapa lau Afioga i le Palemia mo le lafo. Tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou Palemene, o lea foi ua e faamalulu mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o tulaga le maalofia. E le o toe na ma se laina le tele o galuega faaleleia o lo o fai i Tiafau nei, e le gata i le Maota o le aufaigaluega Fono Aoao, a o le Maota foi i tua o tatou, ia ma le tau faamaeaina o le tatou Maota lenei. E momoli atu ai le vaimalu i puega i le talimau pea o le tatou Maota ona o tulaga le maalofia. Ae ua ou tulai atu e faatu le lafo, Ona o tulaga le maalofia ua tulai mai, e tatau pea ona ave le avanoa i le Ofisa o le Fono e tapena lelei ai le mea ua tulai mai i le taeao lenei. O lo o matauina o lo o lelei le sapalai mai o le power i fafo atu o le Maota i le EPC. Peitai, o mea faalotoifale i totonu o le Maota, e tatau ona ave le avanoa ia i latou o lo o nafa ma le togafitiina o alaleo, tatou live ma mea uma ina ia aua ne i toe tulai mai mo se taimi o mulimuli atu o le tatou Fono. Ua ou tulai ai e faatu le lafo, Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1), a ia fetuunai a tatou taimi mo tatou fonotaga. O lea sa faapea tatou te malolo nei i le itula e 1:00. Ia, peitai ua ou manatu e faatu le lafo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a tatou tolopo mo le taimi lenei e amata atu i le aso pe a faatu le lafo, ona tatou toe omai lea i le itula e 2:00 i le aoauli ae tuu le avanoa e soa ai le pule ma togafiti le faafitauli o lo o tulai mai i tatou technical machines ia aua ne i toe tulai mai. Faaauau ai lea o le tatou fono i le itula e 2:00 i le aoauli nei lava seia paia le itula e 8:00 i le afiafi a nanei. Ma o le a tatou mataitu pea taualumaga o saunoaga a sui usufono po o fea e fai i ai. Ia ona tatou toe fetuunai foi lea taeao aua le tulituliapuina o le pasiaina o le tatou Tala o le Tupe. Ia o le faasilasilaga lea ma le ava ma le faaaloalo mo le tatou Maota i lenei aso. Faaluafaalaua e le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Alagaoa Fiafia, le Afioga i le Minisita o Faamasinoga faapea foi le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Fesili po o le a faamaonia le lafo. O e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O lea ua faatu le lafo ma ua faamaonia, ae ou te faamalulu atu i le paia o le Palemene ona o le faafitauli ua tulai mai. O le a galulue le aufaigaluega, talitonu o le a tatou feiloai i le itula e 2:00, ae faamalo le onosai. Ou te faasilasila atu o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 2:00 i le aoauli nei lava. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E mo le silafia e le paia o le Maota, o lea ua toe faaleleia le auaunaga i le tatou system na faapogai ai le motusia faafuasei o faasalalauga o tatou taualumaga. Talosia ia i le alofa o le Atua le faaauauina o le tatou galuega. Ou te faamalulu atu ai, aemaise lava i sui usufono mamalu sa sausaunoa i le taimi na motusia ai a tatou faasalalauga, ona o lo o tapuai mai o outou itumalo ma aiga. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e faamalamalama nisi o mataupu na afea i le saunoaga a le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina e faaauau lau saunoaga. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua toe tuuina mai e faaauau ai se matou faamatalaga. E talitonu o lea ua palegaauau le tautega a le sua i lau Afioga, o lea foi ua matuifau i le taumafataga aua le Afioga i le Palemia, ae tainane sui usufono mamalu o le tatou Maota Fono nei. O lea foi ua saoialo le tautega aua Ofisa Sili o Matagaluega taitasi, ae tainane Ofisa Sili o Pulega o tatou Faalapotopotoga Tumaoti, ae tainane foi le mamalu o Samoa ua potopoto i lea foi itu o le tatou malu. E faafetai atu ai i lau Afioga i le Failautusi Aoao ae tainane ou soatau ma ou tafai e tusa ai ma le maau ua mafai foi ona faia le taumafataga a le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaauau se matou faamatalaga i le faatauaina o le saunoaga foi a le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau e uiga i vaega e tolu lea ua maea ona ou tolaulauina vaega e lua, ae se i tau faapulapula pea le vaega mulimuli e tusa ai lea ma tulaga i masini mo le faamamatoto ma vaega faapena. Na au i ai sina matou faamatalaga ona e fai sina tuga o ia foi gasegase. O upu a le atunuu, au i le tauola au i le fagota, o upu i le matou pitonuu, a o oe nei Aoao taeao. Tatou te le mailoa pe o nisi foi o alaala ma papaaao mai totonu o lenei Maota tatou te agai atu i le nofoa lea. E pau lea o se matou faamatalaga e pei ona ou tau faapulapula atu le tulaga o lo o i ai le PEN faa-Samoa, o lo o faipaaga ai le World Bank ma i latou ia ma nisi foi o donors e fesoasoani ina ia au le faasoa i nuu taitasi. Ae o le tulaga maoae lea ua i ai Samoa i le fauina lea o le 51 Fono Faavae, ua fai lea ma auala e faafaigofie ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona au atu i ai le latou pitolaau. Pei la ona ou tolaulauina vaiaso na tea atu nei i le matou lava itumalo ua maea ona fai ai ni aoaoga faapitoa e ala i fomai ma tausisoifua mo le faaleleiina ma le faaatamai atili o sui taitasi mai totonu o Komiti o nuu taitasi, ma e 12 ia sui taitasi mai le matou itumalo mai le fa nuu faatele e 32 lea ua maea ia fuafuaga. E afua ona au i ai sau faamatalaga ona e tuga lava le gasegase lea na fesili ai le sui usufono mamalu. Ae o nisi nei o auala ina ia mafai ona tatou mautinoa o tatou nisi e faaitiitia ai le vaega lea o fatugao ma le faamamatoto. O le puipuiga e sili lea i lo le taumafai e tau togafiti. E pei foi ona ou tali muamua i se tasi o sui usufono mamalu, o le laulauai lava o lou aiga ma lou aiga ma i tatou e tapena ai le ola soifua maloloina o le tamaitiiti ina ia oo atu i le talavou ma atiati le malosi, agai atu i tagata matua ua mafai ona fai ona faiva atoatoa ona e le o ponatia le malosi ona o le tulaga taumafa, o le inu, le mafaufau, ona tuufaatasi lea ona faaitiitia ai lea o ia gasegase. Ia ma o i lea ua au atu ai sau faamatalaga e tusa ai ma faamai le pipisi ia lea na taua e le Afioga i le sui usufono mamalu. E i ai se vaega e fia au i ai lau faamatalaga ona ou te le i faalavelave i le taimi o lana saunoaga sa moe mai ai le toa i le tulaga lea o uila vilivae na ia taua ai foi le NCD. O le matuai ou faaluaina lea fuafuaga sili ona maualuga ma faigofie, e le gata e sefe ai le penisini, e le gata e sefe ai le ola, faaitiitia ai le afaina o le afuafu o le vanimonimo, a o i ina foi e maua ai ni sootaga lelei ma nisi o lo o latou faia lea faiva o le faatau o le uila vilivae ma vilivili atu i inei se i tau lava i lou afioaga ma lou nuu. Ma ou te matua sapasapaia le auala ua tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mamalu, aua e tatau ona matou faaaogaina. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faamuta mai lea o se matou tala, matou faapea atu, faafetai tele mo le avanoa ua tuuina mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia o le tele lava o vaega anoa lea na afea i lau saunoaga, ia o lea ua faamalamalama atu e le Afioga i le Minisita. Tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia ua toe 5 foi ou minute, faaiu maia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea lea sa tau polepole i ai o le faafetai i le Afioga i le Minisita i le tali manino mai. A o nai vaega ia sa polepole i ai ua uma ai o matou taimi. Sa faapea e tuuaunoa saunoaga a Afioga i Minisita i lo latou taimi. E ui i lea, ia, e fai mea faalogo i lau Afioga. Matou usitaia le faaiuga a lau Afioga e pei ona tuuina mai. Ona ou oo mai lea i le mataupu i le Fono Faavae o le matou itumalo. E faatalofa ma faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi le Afioga i le CEO ma le tatou Ofisa o le Fono Faavae. Malo le galulue. Ia, lau Afioga i le Palemia, o lea lava sa faatino lava le finagalo o lau Afioga e pei ona e saunoa ai foi i le tatou fonotaga talu ai. Ua manatu lava lenei itumalo ma lenei nuu, po o a ni paia ma ni mamalu o alii foi ma faipule i le nofo a matua i aiga, ia po o afioga i faaaloaloga faapea foi tootoo o lenei itumalo, a ua matou fausia lava le fautuaga na aumai. Sa matou savalia lava le Fono Faavae ma o matou feiloai ma le Afioga i le Taitaifono. Ia lea foi la ua maea ona fofola manino e le Afioga i le Taitaifono ma le matou Fono Faavae ia mea sa naunau i ai le nuu ma le itumalo. E ui o lea, o lea ua uma ona matou faamanuia i le Afioga i le Taitaifono. E oo mai lava i le taimi nei, o lo o matou tatalo ia fesoasoani le agaga o le Atua, ia tomai foi ma agavaa aemaise lava o le tofamamao ma le utaga mamao e tausia ai mea nei o nuu, itumalo, e oo lava i aiga ma le Fono Faavae o lo o vevesi ai le atunuu. E fia faaleo foi so matou agaga faafetai i le Back to School 150, faafetai. Tele nisi o lenei itumalo ua faamanuiaina ai. Ae o le popolega lea e matau atu i si ou itumalo, e toatele i latou ua talosaga mai i le sui usufono, manaia pe a faapea e tai masina lava ma sau le 150. Ia, o luitau na e avatu pea i le Malo. A o se tuualalo a le sui usufono, ia, o le tala masani lava foi lele, aua le avea i'a i tagata ae aoao tagata e fagogota ina ia maua pea i'a i aso uma. E faapena se lagona. E taua le tai 50 ua maua, ae pei o se fautuaga lena e tuu atu pea i le Malo, ia se i silasila totoa i ai mo le agai i le lumanai. Maua foi i le tufaina o le 150, toatele e aafia ai foi ma lenei itumalo. Toatele o itumalo e maua ai le mea lea o le saini faalua, ia le iloa pe i ai foi nisi e saini faatolu le 150. Ona ou manatua lea o le taua o le tatou polokalame foi lea o le National IDs. Maumau pe ana ua maea ona faatino le tatou polokalame lena, semeamanu e leai lava se tulaga faapea e aliae mai. E pei foi ona molimauina i le resitala o le faiga palota, ia lea foi sa maua ai foi latou ua faalua ona resitala. Ia sa faapea foi la e tele se lesona mai lena mea na tupu, a o lea foi ua oo lava i le tufaga o le 150 ua toe aliae mai foi. O lea foi e faalogologo atu i le faigata ona tufa o le $10 miliona a Safata, ia tasi lea vaega taua tele. Ou te tuualalo atu ai i le Malo, ia se i silasila ane i le tatou polokalame taua lea, e tatau ona faauma i se taimi lata mai ma se taimi vave. Ua pau maualalo a tatou oloa e ave i fafo, ae tasi lea vaega taua o lea e taumafai le Malo e uunai atu i tua i Fono Faavae. Atonu e tali ai foi le mea lea sa saunoa manino i ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ua taugata atu niu ma faguvai i lo apainu ma faguinu. A o le fautuaga a lenei itumalo, manaia ae toe fai le ponesi lea e tauala atu i le Fono Faavae, uunai le mamalu o le atunuu e o e toe toto le niu, le koko, e oo lava foi i maumaga. A fai le faiga lena, le iloa pe uma ane se 2 tausaga po o lenei foi Paeaiga i le 5 tausaga, ua toe faasopolia uma o tatou laueleele i le niu ma le koko. Ia ona tali ai lea o le mea lea e saunoa ai le Afioga i le Minisita, e ala ona taugata le niu, ia o le le lava o le sapalai o le niu. O le tulaga i le OGG, ia, e tele foi nisi o faafitauli o lea e faalogologo atu i ai. Ae o le molimau a si o matou foi itumalo, ua amata ona le lelei le fesootaiga a le Pule Aoga ma le Komiti o Aoga. Ua amata ona le iloa tonu po o ai e run ina le OGG lea. E pei e foliga mai o lea lava ua alu sao lava i o i le Pule Aoga, ae ua leai se fesootaiga ma le Komiti o Aoga. Pe pau lava le mea lea e fesootai mai ai pe a oo i le taimi e moomia ai se seleni e faatino ai isi manaoga o le aoga e ese mai i mea ia e avatu e faaaoga ai le OGG. Toe 2 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ona tele loa lea o le faafitauli. A o le fautuaga a lenei itumalo, e le fou le mea lea. A le work se mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie le sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3. Ia lau Afioga ma le faaaloalo lava, ona matauina ua tele le taimi o le sui usufono ua pei ua faalavelave foi i le tatou power ma tulaga faapena. E tatalo atu ai pe a maua sina 5 minute se i faauma atu ai, toe 10 lava ana pepa ia e totoe. Ma le faaaloalo lava. Ia, aua le atumatagi Faleata o lea lava e faasoasoa. O le saunoaga foi o le saunoaga e faaauau mai le la vaiaso, alu atu ai ma le taeao nei, ia lea o le a toe alu atu ma le aoauli. Ia, ua faaopoopo le 2 minute o le sui usufono ona fa ai lea o ou minute. Faaauau mai lau 4 minute ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faauma atu se tala i le vaega lea na taumafai atu ai. O le faafitauli lea e masani ona matau, a le work se mea, ua tatou o toe sui atoa le structure, toe sui le process. A o le fesili, o le a le mea e le sui ai tagata ia e faatinoa galuega? E faigofie atu le sui o tagata pe afai ua le lelei ona faatino se auaunaga na avatu e faatino, ua mafua ai faafitauli e pei ona i ai. O le tuualalo lena e tuu atu i le Malo, o lea foi e tele lava Matagaluega a le Malo o lo o afaina i le gasegase lea, o le uma ona sui atu i o, toe sui mai i i, ia toe oo foi i lea tausaga toe sui i o. Ia o se fautuaga lena e tuu atu i tafatafa o le Malo. Ia leaga ua uma lou taimi, ae i ai le manatu o le tulaga masani lava lea e fai, e fai nai tusi ma molimoli atu i afioga i Minisita. Ia afai ua le mafai ona maua le avanoa e faaleo atu ai le tele o manaoga foi ma faafitauli o lenei itumalo, ia o lena ua amata ona tusitusi ma avatu i a outou afioga i Minisita, ia tautuana ma outou ia silasila alofa ane i talosaga a lenei itumalo. Ia ona faauma atu lea o se tala i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le aufaigaluega a le Malo, i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia, afai ua le maua atoa atu le tupe sa outou talosaga mai ai, ia tofa malie ma utaga malie. Outou faafofoga mai o lea e tau faasoasoa le tatou tamaoaiga. A o le tuualalo, ia sagai ane ai o le tai, faatino le auaunaga aua le tautuaina o si o tatou atunuu. O le fautuaga foi i le Malo, ia alofagia le aufaigaluega a le Malo. E ala foi ona tulai mai feeseeseaiga i le aufaigaluega ma afioga foi i Minisita, tulou, ia o le le talia lelei o fautuaga a le aufaigaluega o lo o avatu. Ae i ai lou talitonuga, leaga sa ou nofo foi i le nofoa lena, o le taua ia o la outou fautuaga e ave i le Malo, aua o outou o vae ma lima, fai le fautuaga e pito sili ona lelei ma le tou talitonuga e ausia ai e le tatou atunuu le auaunaga e tatau ona i ai. O le mea lea, ia faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le paia maualuga o le Malo ma sui usufono uma o lenei Maota. Faamanuia le Atua i si ou itumalo o faafogafoga mai, ae maua so matou malosi e fesoasoani atu ai i le tatou galuega. Ma le agaga faaaloalo. Faamalo saunoa i le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. Ia o lea e maua atu ua matua faamaumau lelei i lalo e le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai lou finagalo. O se taimi ona toe fola mai foi lea o nisi vaega. Faamalo sauni, faamalo fola i lenei aso. Ia o lo o tuu atu pea le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa i le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea e matau atu o lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina, a o le sui usufono foi o Vaisigano 2. Ia, tulai maia e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono a le Maota. E nofonofo lava ma totoa ma faitau galu, matau foi puna o le savili, ma apoapo foi upu o lauga, faalogologo ma le totoa i le matagofie o le faasoa i saunoaga a sui usufono mamalu o le Palemene. E eseese lava taga, e eseese foi aga o le siva, ae moni lava upu a le atunuu, lau o le fiso lau o le tolo, e ala e tasi le mauga e olo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona e tapui le lagisa ma le lagitapu o le Atua i le taeao ua sola. Ua maea foi ona e toto le niu tuaoi ma e tapue le taamu teevao ma sasa le aveo, ma e sii le taulaga paia i le mauga loa, e asamo le ua taligalala, a o le ua faalanu maaveave, e faalanu ai le galala o le Palemene mamalu o Samoa, e faalanu ai le galala o le Malo Tutoatasi o Samoa, e faalanu ai le galala o le aufaigaluega o le au tautua o Samoa, ae a le faafofoga tapuai i fatafaitaulaga e fia i le au ositaulaga paia, ae a le paia o Samoa aitaumalele ma aitaumalae ma Samoa ua potopoto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o taeao faapenei e faaosofia lava moegaluaga, aua e tele lava taeao e le lautaeao, e tele foi aso e le lauaso, aua fai mai o le aso o le mataigatila, a o le aso foi o le filiga afa. Ae fai mai foi o taeao e tusipa ai le aniva, a o taeao foi e olioli livaliva pe a faatauata le la ma le masina. E faapopo foi ni aso ua, o aso sa vavau, o aso o le fefulituaai, a o aso ia o le luitau. Ae le tuua aso folau, o aso ia e aami ai le faatonula o le matagisa, e tatou te folau ai i le peau lagatila ma le peau fatisina. O lenei la taeao, e le faaitiitia le viiga o le Atua. O Ona paia ma Ona mamalu e taoto lava i le Aiga Sa Levi, o Tama Sa o le Talalelei, e faanonomanu i le ao ma le po, tapuaia o tatou faiva, o tatou faatauvaa ma o tatou valaauina. Goga la mamalu o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Paia i le lagisa o le Atua. Manatu foi i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatua ai le tala e fai i lou nuu, mai o le tala i le fono ma aitu a Sataua. Fai mai a fesiitai le fono o le maa o le alugaloa, e fono tauave i le sami, e fono tauave i le tuasivi, e fono tauave i ao o le lagi. Ae a oo loa ina fonoa ma logoa le la'i o ilamutu, ona fono lea i faupapa ma fanuaalii o le malaefono. Ae talitali le pola sisi a le aluga i loganai, fai mai e ola ai le paguta tulou. O taeao faapenei, o lea sa fesiitai i le maota faatauave o Tiafau, sa fesiitai i le malae Tiafau tauave, Siufaitotoa, Lepea ma Vaitagutu, e afio ai le afioga i le Tupufia ia Faumuina. Sa fesiitai i le malae fono tauave ai i Tiafau i le malae o Tuisavalalo, o tua o Sinave ma Ulumotootua, ia o tua foi o Vaiala, Laloanea ma Malae. A lea ua toe maauau le toloa i lona vai, o lea ua tatou umufono talatala i le malae o Tiafau, o le malae o le faautugatagi. O le malae na utu ai loimata maligi o tatou tuaa ua faiilagi le folauga. O taeao na tutulu ai le afu sasaa ma le afu sisina, a o le taeao foi e le mafai ona galo na utu ai le toto masaa. Ma e logo faatagiao ai le malae o Tiafau i le alaga a le Tama a Aiga, Tupua Tamasese le Alofi i le Tolu, e faapea Samoa, fifilemu. Ia avea lou toto masaa e fai mo ositaulaga mo Samoa. O le feau taua lena o lenei aso. Ia tatou manatua, o lalo na saili ai Malo lea ua tatou manuia ai. O le loto maualalo o le afioga i le Tama a Aiga, lea ua tatou oaoa ai faleseu ma tatou saasaa i maaomalie. O le faamanatu lena o tatou tuaa lele ua lalago mai tiasa mo tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo foi Afia i si ona vao i lenei aso. E fou le ulufale, e fou foi le tutu a matou ma nisi o sui usufono e mafaufau e le faigofie le matou tauala mai o matou e fou i totonu o le Palemene mamalu. A o le auala na asagata e tuaa, tapena ai ananafi mo nei, ae tapena ai nei mo a taeao. E manatua lenei taeao si o matou tama, o le uluai tia na faalele i Vaisigano 2 i totonu o le Palemene ma le Fonousu o Tiafau i le 1962 ma tua atu ma luma mai, lo matou tama ia Lesa-tele Rapi Vaai muamua, po o Tapu Lesatele Rapi Vaai. E le galo le tama na iu lava lona ola i le Fonousu a le Palemene. E le galo foi le tama ia Lefua Leana, tasi o toa manumanu sa sosoo ai le nofoa ua fai i lagi le tuligasia. E le galo foi le tama ia Tapu Lesatele Mauteni Esera ua lago mai i tiasa. E le galo foi le afioga ia Valasi, o le foi sa tu mai Matagiolo ma tauave le nofoa o le matou itumalo, o lea ua malolo manumalo. Faafetai Valasi i lau tautua, faafetai le toa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na soo lava le fau ma le fau, ina ua pale mai alo faasino lo matou tama, le fetalaiga ia Lealuga Seve Ropati Vaai ma le fetalaiga ia Motuopuaa Dr. Aisoli Vaai, lea ua oo mai lenei taeao ma lenei taimi, ua pale mai sou faatauvaa, fanau o fanau. Viia le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o taeao faapenei e leai lava se isi e le fia faalelefulu ai i totonu o le Palemene aemaise le Maota o Tiafau. Ae i ai le talitonuga ua mavae atuvasa, ua uma ona faailo le atumua i siufaitotoa le pea ma vaitagutu. Ae popoe foi ne i avea le naunau i le lauamanu ae galo ai le faamulioatu. Le tapuaiga mau a si ou itumalo, le paia maualuga ia te oe Vaisigano 2 ma le Faletolu, Fagasa, Vaivaimuli, Sataua, Papa, o le aotelega ia te oe Sataua o le Aomamala. Le paia i Aiga, le paia i Tapaau, le mamalu ia outou le nofo a Too, Utuutu ma Faitau, Maninoa ma Aumua ma le nofo a ituaiga, le Falefa ma lau fetalaiga Lealuga o le igoa o le nuu, o le fetalaiga Tutasi. E manatu foi le taofi, ne i avea foi le naunau, ae mea ane ua melea le toelau, ona le ese lea ma le lautaamu na saluvale e Aopo. Ae se i agatonu se manatu a o se lagona aua le augaute o le faamoemoe o le Tala o le Tupe 2026/2027. O paia la ma sa le avea o Samoa lau Afioga, e taoto lava i le matafanua i Malaetele, Malaetafunai, Malaetauaitu, Malaetautagata, Malaetotoa, Malae o le Niniva, le Faleniusa ma Malae o le Aava. E afio ai le Tuimanua na velo ai le tia maualuga e faaifo i pule i fili ma puletuu. I le mea o lo o i ai foi le Alataua, Falemoa ma Faatoatoa ma Siuasave ma Fanualii, Faupapa Faletagaloa, Matia Matia Ituau, Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Goga mamalu ia i Ulupaga e taoto ai tia a Tuulatoa, aemaise tootooau ma tootoouli o tootoosia, le faleupolu o tofiga, o le latou nafa tausi lea. Ae tau lava ina ou faatulou atu, leaga e faigata le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo. Tulou lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. O lau Afioga i le Tama a Aiga a Satuala, Aiga Sa Taulagi, Aiga o Mavaega ma le Aiga Tauaana, e pola puipui oe Alepia ma le Toaiva, Laau na Fausia ma le mamalu i le Faleaana. Tulouna Afioga i Sui Ao, o Sui o le Fono a Sui Tofia. Lau Afioga i le Tuiatua Tupuola-Efi ma le Masiofo, o oe o le Palemia malolo manumalo. O oe o le Ao o le Malo malolo manumalo. O le Tama a le Aiga Sa Tupua, le Aiga Salevalasi ma le Aiga Sa Fenunuivao, e pola puipui oe ou tafai, le toaono o le saofaiga, ia ae tainane tootoo o Lalogafuafua. Ao Atua, uso Atua, iu Atua, Atua uliuli, Atua fauono, Atua le faiga. Tulouna oe le Malietoa, e te afio i lou fala na folaloa ma lou nofoa vaevaeloloa ma lou tala na atoa. O oe o le Tama a le Fale Tuamasaga, Aiga Sa Malietoa ma Aiga Sa Tunumafono. Itutolu o Sagaga, Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gafa, tausi oe le vaa tautailua ia Auimatagi ma Tuisamau. Mamalu le Toafitu le Vagana Tulafale. Tulouna oe Laulu ma lou Masiofo. O le Tama Salevalasi o le tama foi a Salemuliaga. E tausi foi e Safune ma Taulauniu ma Salemuliaga o faleupolu o tofiga. Tulouna lau Afioga i le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Fai mai le pese a le matou itumalo i le Sisigafua, o oe o le maa na tuulafoaiina a ua fai ma maa tulimanu. A o le mau a nai tama ma tina matutua o le afioaga o le Vaisigano 2, o oe lava na filifili mai o le tama o le mavaega o le papa o le faatolotologatama. Malo le pale malo le faatoatoa. Tulouna lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa. Le paia maualuga o le Kapeneta, sui mamalu o Minisita, ae a Minisita Lagolago. Tulouna lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Tulou ou sa le avea ma ou mamalu e le toesea. Tulouna lenei Palemene mamalu. Tulouna lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Alo o le Malietoa Tuilaepa Alalalamae o le Tama Punefu Fatialofa ma Auelua, o le Palemia malolo manumalo ma lou soatau o le Amomua le Tuiatua ma sui usufono mamalu o lena ituvai. Tulouna le afio o le Afioga i le Sao Faapito, o le Sao Papa, le Sao Falenaoti ia Lafalafa Tuna o Fiame o le Tuiatua, ia ma sui usufono mamalu foi o le ituvai o faipule tutoatasi. Ona faapea lea o se tala, ia, se i afe ane lava se i fai se manatu i le auga foi ma le faamoemoe o lenei Fonousu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona talatalanoa ma faasoa ma tamalii aemaise foi le aulauao sinasina o le matou itumalo e tauapoapo mai ai se lagona ma se manatu e faaleo i totonu o le Fonousu. O le tala a toeaiina ma loomatutua, Motupuaa, na lou alu ae fai lau faafetai, fai lau faamalo, toe faamanatu tatou talosaga tuua, ia ma ave se faamanuia ma se fautuaga. Pau lava lena. O le ala lena e avea ai le leo faitauvaa e fai o mafofoga taumolimoli o le matou foi itumalo i totonu o lenei Fonousu. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o lou soatau le Afioga i le Sui Minisita, ia e le gata i lea o Pule Sili o le Matagaluega ma le mamalu o le Pulega, mamalu o le aufaigaluega, ia ma tala e fia o lo o faapena ona tua i ai le Matagaluega o Tupe, aua foi le faamoemoe o le Tala o le Tupe. Malo le lufilufilima lelei. O le mea moni, ua lava a le aso na e malele ai ma faafofoga ai Samoa i lau lauga i le faamatalaina o le Tala o le Tupe 2026/2027, matua malamalama atoa le matou itumalo. E ese foi le atamamai o toeaiina ma le aumatutua. Fesili atu, e i ai se mea o outou le malamalama ai? Fai mai, Motupuaa e leai. Matua manino lava. Manino le faalogo, o lea foi ua manino le faitau. E ui lava e i ai lava nai suiga laiti, le fetuunaiga foi o le muniao, ave le faamuamua i atinae e tatau ona faamausali, ia ae na e manino lava. O le ala lena e le mafai ai ona laaloa se faamatalaga ae le i faapai atu le agaga faafetai. Faafetai foi i Matagaluega ia e nafa ma le aoina foi o tupe a le tatou atunuu. Aua o le mea moni, ana leai le Matagaluega lea, ia e faigata foi ona fai le galuega a lau Afioga ma lau Matagaluega. Ia, o lea e afio atu le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, afioga foi i le Minisita o Tiute, Tuisamau ma le fetalaiga ia Tuisavailuu, malo. O oulua nei o le punaoa, punaoa e faatumu ai le tugaoa a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia e le gata i lea, e i ai ma isi Matagaluega lea e i ai, Matagaluega o Faatoaga, aemaise foi le Turisi, fetalaiga foi po o le susuga i le Tuitui o le Gatoitele. E faamoemoe tele le tatou Malo i le tofa sasaa ma le faautautaga mamao e tou te tapenaina e ao mai ai le tamaoaiga e mafai ai ona faatino fuafuaga fai a si o tatou atunuu. Malo faafetai. E le faagaloina foi e si o matou itumalo so matou faafetai i lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma lou usoa, lau Afioga i le Sui Minisita. O oulua nei na feagai foi ma le Komiti o le Sisigafua, ia ae faapena foi le Afioga i le Palemia. E 64 tausaga e le i valaauina lava Vaisigano 2 i se sisigafua. Na i ai sisigafua na omai ai Vaisigano 2, ae na omai lava latou, na omai lava latou, leai se valaaulia. O le ala lena na sau ai le matou pese, o le mea ea o matou o ni tagata ese, ae o le silasila a le atunuu o le Vaisigano 2 e pito Fiti, pito Toga, toe pito Samoa, ua faapea ai ona faatuanai matou. Ia ae ui i lea, faafetai ua tulai mai lau Afioga Utuitau Tuifiti lou uso, ioe, ma e to mai le pule lea na omai ai ma masii mai le falasiigata i lou itumalo, e le toe galo, e matautia lenei faamoemoe sa faatino. Malo foi le tapena. Ia, e lelei lava le sootulutulu o se faafetai, na e afio i ou tafatafa le Afioga i le Gafatasi, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, ou te talitonu o lo o i ai foi nai talosaga tuua mai le tatou Fono o le Tala o le Tupe ua tuanai. Faafetai o lea na maua sa e oo atu se i tau vaai le mea e faatu ai le matou uafu o matou vaafagota. E silafia foi e lau Afioga ma le mamalu o le tatou Malo, tele ia o vaafagota a le matou nuu. Tasi lea mea e tamaoaiga ai le Vaisigano 2, o le tulaga i faigafaiva. Ia e tatalo atu i lau Afioga, o le mea sili ona taua ona o lea e aoao lava manogi o le lolo, o matou nei e fou mai totonu o le Maota, ia ma tau puepue po o a faiga faavae a le tatou Malo aemaise foi le tatou Palemene. O lea la ua mautinoa, e tatau lava ona avatu aloaia se tusi talosaga e faamau i ina, ona sa manatu lenei itu, ae faamau ai i inei i le Palemene ona momoli atu ai lea o matou talosaga. Ae ui i lea, taeao ua oo atu talosaga ia e toe faamautu atu matou talosaga tuua i lau Afioga. Ia, na tatalo atu ai foi i se maketi i'a, ia o se maketi foi o faatoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moemitiga ia o le Vaisigano 2 i le matou itumalo tele, amata mai lava i Falelima seia paia Asau po o Matia ma Matia Ituau. E 4 itumalo faapalota, Vaisigano 1, o lo o tulai mai le matou tama ia Amituanai. O Fili ma Puletuu po o Falealupo, o tulai mai ai le tuafafine matua ia Aeau Tima, e matua la Tima i le matou fanauga, ona sosoo ai lea o le Alataua, le fetalaiga ia le Afioga ia Taituave, ia ae laitiiti lava Motupuaa. O le ala lena o lima lava mavae, ia outou alolofa mai i le uii. A o moemitiga a le itumalo lau Afioga, tasi lea itumalo tele, aua o Vaisigano 2, e moni lava, ae matou te le manatu lava na o matou, manatu lava e faaola le matou itumalo tele. Aua a matou tutu faatasi, e mautinoa e vave ia ona matou sapi manuia tele. O Asau i le matou miti, o i ina e tu ai le industrial area, faatele le matou kolisi, toe fai lelei le matou malaevaalele, la e lelei le malaevaalele, ae manaia e faa-international. E faapena foi le matou uafu. A outou matau i le uafu ma le tulaga e tu ai Asau i le siu o Savaii, e faigofie le taulai uma mai o atunuu o lo o faapena ona liolioa Samoa. A oo foi ina taamilo e toe alu i tua i Fiti po o Toga po o Niue po o Niu Sila, e le atoa se 7 pe 8 maila e taamilo ai i le tolotolo ona alu lea i tua. O le naunau lena a le Vaisigano 2, ia industrial area Asau i le tele o fanua o le Malo e mafai ona faatino ai so o se atinae a le Malo, e leai lava ma se isi e faalavelave. Ioe, e o atu foi le matou itumalo Vaisigano 1 ma Vaisigano 2, Falealupo ma le Alataua, e opogi mea fai a le Malo e fai i o. O Vaisigano 2, o le town centre lea a matou, aua e centre ia Vaisigano i le alu lea i Asau ma le alu lea i o i le Alataua. E fia tu i ina ia tele foi o Matagaluega e faafaigofie mo femalagaaiga foi o le la foi faaitu, ia ma tu ai se matou maketi i'a, ia ma maketi foi o fua o faaeleeleaga o faatoaga. O Falealupo, mea o lo o i ai le afioga ia Aeau, lea ua outou faafofoga o pisa Aeau i le suamalie o le moli o le matou itumalo. E i ai le talatuu o le moli, e i ai foi le gafa o le moli, o se taimi a maua sou avanoa ua oo i ai se tala. Ae o le miti mo Falealupo, o le matou tourism sector i i ma le sport sector, matautia ia o le malae la ua uma ona tapena e Falealupo. E mafai foi ona fai i ina se matou fale e fai ai se lala o le SROS e amata ai ona tapena po o a nisi oloa taua e mafai ona faatino i le tamaoaiga o lo o maua i le matou itumalo. O le koko, o le popo, o le ava, o le talo, taamu. E leai lava se itumalo e tusa le taamu pei o le taamu a le matou itumalo, amata mai ia Falelima e tau i Asau. Tele ia o le tamaoaiga e mafai ona gaosi mai nisi oloa e fesoasoani i le tatou atunuu. A o le miti mo le Alataua, e tu ai i ina se lala o le Iunivesite. Ia, e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita o Aoga lau Afioga i le Laau na Fausia, ia pe a fa au le tofa, o lena ua ou faalogo o le a fai le lala o le Iunivesite i Salelologa. Ae a pe a avatu le School of Technology i tua ia matou? O le taua lau Afioga o le maua e le fanau o avanoa nei, aua pei o trades, o mea ia ua sili ona moomia i le vaitau lenei. O tagata fai eletise, fai uila, inisinia, o palama. E i ai foi lona taua i fanau ia e o i fafo, aua a o atu ma latou agavaa ia, e ono siitia ai o latou totogi. Ae a o atu e leai ni agavaa, ia e o lava e tau le apu, e o lava e tau le moli, e o e vele le strawberry. Ae a o la ma agavaa ia lau Afioga, e ono siitia o latou totogi, o le a o atu nei faaaoga i nisi vaega taua. Aua ua oo i atunuu i fafo, ua tau leai ni trades, ua leai lava ma nisi e fia o e palapala. Ia ae a leai trades, ia e le iloa pe faapefea ona faatino. O trades foi ia na tapena le tatou faamoemoe lea na faaletonu ananei. A leai latou, ia na o le tatou nofonofo lava e le iloa po o ai e mafai ona alu e fai. O le ala lena e miti ai le Vaisigano 2 i se aoga o le School of Technology e tu i le Alataua, ia ma tu ai i ina se matou export sector. Ioe, o i ina o le a agai uma i ai, e alu atu le tamaoaiga i Asau, Vaisigano 1 ma 2 ma matou uma, fai e Aeau le research, ia uma ave i o i le Alataua ia Taituave, ia ona tapena lea e Taituave ae export i fafo. A matou galulue faatasi faapea, e vave ona manuia le matou itumalo, leaga e motu ese lava matou lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Toe 5 minute o le sui usufono o lo o Ae saunoa. afai nei e fia sifi lava le tagata latou ia, ia talofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea o lo o tulai mai le faauilavea a le isi Vaisigano Nu.1. O se mea e fia faasao po o se mea e fia Lau Afioga faamalamalama i le e isi ou uso? talosaga ma le agaga faaaloalo pe mafai ona faaopoopo nisi minute o le ui'i faamolemole. Manaia le folasaga a le ui'i. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei. Manatu o lea ua faauma mai aua o lea na saunoa le sui usufono, na o le agaga faafetai lava. Ia ona manatu lea, ia faauma mai le 5 minute mulimuli o Vaisigano Nu.2 faamolemole. Faafetai i si ou tama matua Tuanai. Ia malo, o lea lava ua e faafofoga atu na o le 5 lava minute. Ia ae ui i lea, ua aoga foi le tu a Amituanai, ia o le a faatea la isi vaega ia, e talitonu o lena ua malamalama lau Afioga, ae se i ave lava sau tuualalo i le Afioga ia Amituanai. E faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, tulaga foi sa e saunoa ai i le susuga i le alii fomai. Atonu tasi lea o vaega na mafua ai ona ou talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taua o le lua o fomai i falemai faaitumalo. Manatua foi o auaunaga nei, e sao lelei, o le auaunaga nei e sulu atu lava le tagata o le fia ola. E mafua ona alu le tagata i le falemai, e i ai le mea ua fia mapu i ai i le tiga. Ae tatau foi ona tatou silasila ma tatou tagatagai, ia o tagata ola foi ia e faigaluega i le falemai. O fomai, o fomai tausimai, e le lavava foi. Ae taua ia o le fautuaga. E taua le fautuaga, leaga e sao lelei le Afioga ia Amituanai, e i ai lava tagata e faapena. Ae mafua, afai e le lelei le tapenaga o le tagata mai lona aiga, o lona uiga e faapena, e mafua ai ona faapena i le galuega. A o le isi itu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se e i ai lou talitonuga, e manaia lava toalua e fai sifi, ona alu atu lea o le mai e vaai o la e atoatoa lelei le malosi o le mafaufau, e le mafai ona tusisese fualaau, e le mafai foi ona tuisese le mai, ona o la e atoatoa le malosi. Ia malolo lea ae sau le isi fomai. O lea foi ua faalogologo, ma ou te iloa foi leaga o le ma Matagaluega ma le Afioga i le Minisita, faafetai Vaa o e ese le lelei o lea Minisita. Ioe. O le Minisita lenei o Vaa o Ao, ia e le o se upu e selu atu, e ese le lelei o le faatinoina o matou galuega. E tali foi i manaoga o tagata. Ia, o isi talosaga ia o le a tapena atu, ia o le a taatia, ma te talatalanoa ai lava maua. Ae tau lava ina faaleo atu, i faapea le matou itumalo, ia, lale na o le nofonofo ae le oo i ai se tala i le vaega lea o le soifua maloloina. Afai o faafofoga mai le matou falemai, e taua le fautuaga, leaga o lea sa tupu i le Afioga ia Amituanai, tautuana le auaunaga. Ae o le tatalo lena i le tatou faigamalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita o… Ia o lea ua sui nei le igoa o le Matagaluega. Ia lau Afioga Moefaauo, faafetai mo le tatou poloketi. Ua matauina le tele o atinae eseese ma mea ua mafai ona faatino e fesoasoani i itumalo eseese. Tasi lea vaega ua fesoasoani ai foi le poloketi i aoga, i le OGG lea e pisa ai, e le taitai lava le tupe a le OGG leaga e fua i le aofaiga o tamaiti. A o le aumai la i i i lalo o le Fono Faavae, e le o i ai se suiga tele. O la e galulue faatasi ma le Pule Aoga ma le sui o le Komiti o lo o i totonu o le Fono Faavae, ia toe avatu ai ma le fesoasoani a le Fono Faavae pe afai e i ai se vaega o moomia ai le fesoasoani a Pule Aoga aemaise foi aoaoga i totonu o le matou itumalo. Ia, e talitonu o le a oo atu se tala i fautuaga. O fautuaga a le matou itumalo lau Afioga, fai mai Motuopuaa, ia e lagolago i le Afioga i le Palemia e fai se tatou vaalele. O fautuaga ia mai fafo, Ia o fautuaga foi na o la e silasila pe faatupe mai fea. Ae manino lava, o le vaalele a le tatou atunuu, e togi maa uma ai tatou, e share ai uma foi tatou. Se e le mafai ona tatou iloa se lelei pe a tatou le alo e faatino. O i e masani ai matou ia le aufaipisinisi i le upu lea o le calculated risk. Ioe, sulu ai le ulu, le iloa mea e tupu. Ia toa lava le loto, aua ua leva ona tatau ona i ai so tatou vaalele. O le fautuaga lena a le matou itumalo, ia fai le vaalele, fai le tatou vaalele. Ia, lau Afioga i le Minisita ona ua puupuu lou taimi, e le i uma atu fautuaga. Ae fautua atu foi i le tulaga lea o se mataupu matuai ogaoga ona ua sosofa ai le vatapuia i le tulaga lea o le Facebook e pei ona taua soo e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. O le tatalo a lou sui usufono, ia o lea e faafofoga mai le Afioga foi i le Minisita o Fesootaiga, pe leai lava se auala e tape ai le comment section, ae aua le tapeina le Facebook leaga e tele foi lona taua. A o lea o le a avea tagata ia le mafaufau, ia o le a tape ai, ae pe leai se… a lava le emoji, a sau lava e ita, o lea ua ita loa ita. A sau lava o la e fiafia po o la e thumbs up, ia o la foi e aumai le fatu, ia ua tatou iloa le uiga ua lava lena. Ae aua ne i o tatou faitau i ni upu, aua o le mea moni, ua oo lava i Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Tama Sa o le Talalelei ua leiloa le vatapuia. Lea ua tatou faalogologo nei, o le a le mea ua tupu? Ia, ua leiloa le va, uma i totonu o le Facebook ae omai loa i le taimi e faafesagai i totonu o aiga, ua leai se faaaloalo. E tatalo ai le matou sui usufono, le matou itumalo, ia se i seu silasila i le vaega lea. Ma le isi fautuaga taua lau Afioga, lau Afioga i le Palemia, le mamalu o le tatou Malo, e a pe a tatou faamamalu loa le Sapati, tatou foi i tua, aua ne i toe i ai se mea e toe gase i le Sapati. Ia fai se Tulafono e lolotu uma ai tagata, fesoasoani i tatou tupulaga ua tele le malovale, tele le le mafaufau. Atonu tasi lea vaega o le a fesoasoani tele ai, ia toe faatuputupu le ola faaleagaga. Maketi i'a ma le maketi o faatoaga, tapuni i le 8 i le po i le Aso Toonai. Fautuaga lena a le matou itumalo. Ona tatala lea i le Aso Gafua, ae tuu le Aso Sa, faamamalu le Sapati paia a le Atua, e tatou te o uma e tatou te ositaulaga ma tapuai i le tatou Tapaau i le lagi. Faaiu mai le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Lau Afioga, ia, na o sina faamaisega lava i nisi foi o tama ma tina o le matou nuu, ia ua valaau i ai le Atua, ia le i leva foi na lafoai pe falelauasi se tasi o poutoa o le matou nuu, le Tofa ia Vaelua Lomi. Ia faamaise le agaga o le Atua i aiga na lua, aemaise le faletua. Ia, aemaise foi le agaga o le Atua i le afioga ia Valasi, o lea foi e le i leva foi ona lagomau i tiasa le tina ia Lefao, ia aemaise foi le tele foi o matou aiga o feagai ma le valaau paia a le Atua. Ia, ma avatu ai le faamalo i lenei itula lau Afioga i se tasi o uso ua leva ona tautua mo le tatou Malo, lea ua tautai ae ona faiva i le Ofisa Suetusi Sili. Lau Afioga i le Gafatasi Fuimaono, malo le tau, malo le tautai ae. Faafetai uso i lau tautua mo Samoa. Ia, tulai se toa, pau se toa, tulai se toa. Toe tatala foi e le Atua se isi avanoa mo oe, ae faafetai mo lau tautua. Ia, e faapena foi le tuafafine ia Fonoti Talaitupu, o se tuafafine foi laitiiti i lou nei foi tagata. E momoli atu le agaga faafetai i lau tautua. Ia faapena foi ona tapuaia faiva o le ua filifili, e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Ia faafetai i le Atua i le faaaogaina o outou tagata faatauvaa. Ia folau lava i lagima i fuafuaga fai o lenei olaga. Toe faasinoala foi le Atua i nisi avanoa taua mo outou. Ae faamanuia le Atua i le aufaigaluega foi a le Malo, i Pule Sili uma, o e ua pale mai, o e foi o lo o i ai pea o Pulega, aemaise foi le aufaigaluega mamalu a le tatou Malo. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, aemaise foi Kapeneta ma Sui Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Matua Usoalii, lau Afioga Afamasaga faamanuia le Atua. Lau Afioga i le Failautusi o le Fonousu a Fono Aoao ia ma lou soatau, mamalu o le aufaigaluega, se malo tautua. Se o ai ia matou tou te ifoifo mai ai, malo faafetai. Faafetai i lo outou tausi mamalu, tou faatietie o matou i luga o le maasalafa. Ioe, ia faamagalo foi po o a ni matou sese e fai atu po o a ni uiga le tautamalii. Ia faapena foi alii malu o le Malo, feagai foi i le laina i le tele o taimi, e le faigofie le latou pitolaau. Faamanuia tele le Atua i le Taitai foi o le Itu Agai, le la Itu le Afioga i le Sao Faapito ma le la Itu, ia le mamalu o le tatou Palemene, lau Afioga toa manu le Atua. Ia, o le tala masani lava, aua tatou te naunau po o le a se mea e fai e Samoa mo tatou, ae se i tatou matau ane lava po o le a le tatou mea taua o fai mo Samoa. Ia faamanuia tele le Atua. Ia, ua uma se tala a le sui usufono mo Vaisigano 2. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Ia ua saausi lava le saunoaga a Vaisigano 2, ia malo faafetai. O lo o faafofoga tapuai mai foi lou itumalo e tusa foi o le latou timai mai, ia ae faaleo e lau Afioga le tofi o le itumalo i totonu o le Maota nei. Na o se tuualalo a le Nofoa i isi sui usufono e le i saunoa i le Tala Faatatau o le Tupe. Tuualalo atu le Nofoa e tusa o tatou Tulafono Tumau, faaleo pea tofiga o afioga i sui usufono, a Minisita Lagolago po o Minisita, ia ae aua le taua lona suafa, faaleo ma le itumalo, ia o aga ia faa-Palemene ae tusa ai foi ma le faatonufolau o le tatou Tulafono Tumau. Ma le agaga faaaloalo. Ia o lo o avanoa pea le Maota mo se isi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O ia la lea la ua maua atu o lo o tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ia tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu e saunoa. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii lou Atua. O mea uma foi o lo o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona Suafa Paia. E faapena se manatu e tomua ai se folasaga a lenei usugafono i lenei taeao ua toe fono talatala ai lau Palemene. Aisea? Aua a tatou toe tepa taulai ina ua maea faiga filifiliga a le atunuu, i le 12 masina talu ai, 2, 3, 5 tausaga talu ai, e le i faigofie le savaliga a lau Palemene. Tele o taimi e feagai tatou ma luitau, tele ina maluelue ai le tatou faatuatua, fesouaina, afatia le sa o Samoa. Ae a se tatou matau i lenei taeao? O lo o lagona lava le alofa pulepulega o le Atua i Lana Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Fonousu a Samoa. O le mea lea e faapea atu ai se faamatalaga, lou agaga e, ia faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o lo o i totonu ia te au, faapena ona viia ai Lona Suafa ma Lona agalelei. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapena foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faatulou i le afio o lau Afioga i le Taitai o le atunuu lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, vasega o le Kapeneta, vasega o Minisita Lagolago, aemaise foi le afio atu o le Taitai ma pou faifaia uma o le Palemene o Samoa. Ou te faatulou i lau tapuaiga Samoa, Samoa i Samoa nei, Samoa i le motu i Sasae ma Samoa o lo o maua mai faatalanoaga a lau Palemene i le aso. Ou te manatu, taoto lua ia taema ma tilafaiga i le vainamo, aua ou paia ma ou mamalu. Taoto lua le anivaloa ma le fetulele aua ou sa e le avea, aua e tumau ma mausali e le toe malulue ma e le toe aofagaina foi se faamatalaga a lou sui usufono. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Malo, vae ma lima i ai lau Palemene, faamalo le galulue, faamalo le tautua atunuu. Le mamalu e o si ou itumalo, ia Faasaleleaga 3, ou te manatu sau se taimi afe atu se faamatalaga, ia ae tapuai maia ma le manuia. E ese foi lagona o lenei aso ma lenei taeao, ona o lea ua toe foi mai i Tiafau nei ma nofoia le nofoa o si ou itumalo. O le malae ta te ta e ta te lilia ai, a o le malae na toto ai tiga ma le afu soifua o tatou tuaa ma o tatou matua. O le eleele na fili tupetoa ai le tofa ma fono filifili ai Tama ma Aiga. Ae a? Sa faaoti ai le faautautaga na viligia i le laulai aua Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A lele ua tasi ai nei le faafitiga o aleaga, o le a lea? Ia faavae le Atua ia Samoa. O le Faavae na nono i o tatou afutoto ma le afu filigia ae taualuga le faaunuua ma le aulagia i nuu ese o tatou tuaa. O le faafetai muamua lena i lenei taeao, lau Afioga i le Palemia ma le Malo. O taimi uma ta te tu ai i Tiafau nei, ou te manatua ai tamalii o si o matou itumalo sa muaimalae, e faapena ona asaasaina le gasu o le taeao aua Samoa ma ona upufai. Faamalo i lau Afioga i le Palemia i le amanaia o si o matou tama o Namulauulu Lauaki Mamoe, e tusa ai foi ma pine taualoa e faapena ona tauaao talu ai nei, aemaise foi nisi o i latou. E momoli le faamalo ia i latou uma sa faapena ona faaeaina ona o la outou tautua. O lau faafetai, e maua atu o le polokalame faaauau, ma ou te iloa e toatele nisi o le mamalu o le atunuu e faapena ona agavaa aua faamanuiaga ia a le tatou Malo. Faamalo le tofa ua ae, aemaise foi se tasi o sui usufono o lenei itumalo le fetalaiga po o le Afioga i le Susuga ia Papalii Samuelu Petaia, o lea sa saofai foi i le nofoa o lenei itumalo, lea sa outou faaeaea i ai, aemaise tamalii, tina, faletua ma tausi sa faapea ona faaee i ai le Malo. Pau le talosaga a lenei itumalo, ia ou te le iloa po o le Ofisa o Aoga po o le Ofisa o Turisi, ia pe i ai se avanoa e tuu atu ai se talosaga a lenei itumalo, ia fai se maa faamanatu a le matou tama Namulauulu Lauaki Mamoe i totonu o Olo Tuli. O le mitamitaga o Safotulafai, o le mitamitaga o le usoga a Pule, o le mitamitaga o le Faasaleleaga i lana tautua sa faatino. Malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe i le galuega ua taoto i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene. O se manatu o lenei itumalo, o le Tala o le Tupe lenei, e le o se Tala o le Tupe, o se faamatalaga e avane ai, e le o se Tala o le Tupe a le Palemia ma le Faigamalo po o lena Itu. E le o se Tala o le Tupe a lenei Itu, o le Tala o le Tupe a le Palemene atoa. Aua a lelei ona tatou faatino ma soalaupule le Tala o le Tupe, a lelei, tauleleia le Palemene, Taitai o le atunuu. A faaletonu, e toe foi mai ia i tatou. E manaia le folasaga na faapena ona faaiu i ai, lea ou te matau atu i totonu o le pepa o faamatalaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita. Fai mai le saunoaga a le Minisita, se e le o fuainumera ua faailo atu i le aso, ae o le taunuuga o galuega ofoina atoa mo tagata lautele uma o Samoa. O le a le uiga o lena folafolaga? O le Tala o le Tupe ia manuia laugatasia ai tagata uma. E momoli le faamalo i le Tamaitai Pule o le tatou Ofisa o Tupe, Saoleititi ma le aufaigaluega. Se aufaigaluega foi a le Malo. O le tasi lenei o taimi e sili ona pisi ai tagata faigaluega a le Malo, fia masina o tapena. Aua o lea ua tatou vaai atu nei i le aulelei o le tusi lea, ae tele galuega sa faatino ai. E le faigofie la outou galuega, aemaise foi faafetai i le Komiti o Tupe a le Palemene o Samoa i le Lipoti maeaea lea ua taoto mai luma nei. Sa ou tautua ai foi i le isi Paeaiga, e le faigofie galuega a lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti. Ina ua ou faitau i le Tala o le Tupe, sa lagona le popole. Aisea? Aua foi i lau matau atu i ai, o lo o matamata tetele mai ai $114 miliona le shortfall po o le deficit, tupe e le i ausia po o le tupe e tatau ona sailia. A tatou matau i le Tala o le Tupe i tausaga na mavae atu nei, e $78 miliona le tupe e faaitiitia po o le tupe e tatau ona saili. O lona uiga e $36 miliona le tupe ua faaopoopo atu, $114 miliona le tupe e tatau ona saili e tatou. Ae ua ou faalogologo mai i taualumaga a le Palemene, se to lou pulou i lau matau mai i le lototele o lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Palemia, e mafai ona fai, e mafai ona fai. A lea sa tali manino le Minisita o Tupe Maua aemaise foi le Faigamalo, o lo o i ai le faamoemoe ina ia faapena ona faamalosia le aoina o tatou lafoga. Faafetai. O lo o i ai le faamoemoe maualuga e agai atu i ina e faapena ona faatumu ai le tupe lea. Pau lava se fautuaga a o i ai i le Ofisa o le Collection, ia, e taua le tulaga ua talanoa mai ai le Palemia i tulaga ia o invoices. E sao lelei lava. O le tele o taimi e i ai foi nisi faipaaga pisinisi matou te talanoa, e i ai le product e tasi, tasi le mea e fausia mai ai, tasi le nuu e sau ai, ae eseese tau i luga o fata o oloa. Ia, e taatia atu i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ave i ai le tulaga ia mataitu pea vaega ia, ina ia fair ma level playing field o i latou o lo o faipisinisi aua le faatinoina o vaega ia. O le isi vaega lea leaga e tele foi ina laga mai le mataupu lea e le private sector, o le tulaga lea o lo o fai pea ma tupu, te i lava ua tu atu le tusi a le Ofisa o Lafoga, faamolemole o lo o tele le tupe lea sa tatau ona totogi mai i tou aitalafu tuua e le i totogia, o le tax. Ia, ae maua la se tusi faapena a o oe o le fai sau pisinisi, e alu atu lava o la e malosi lou fatu, ioe, tatabale faapea, aua e alu atu ai ma le tusi ma le faaupuga, a le faatinoina o le a tapuni lau pisinisi. E le tasi pe lua pisinisi ua aafia i le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma faapena lau Afioga i le Palemia. O le matou lava fautuaga o le tuualalo, se i vaai faalelei, leaga na tupu foi i nisi o kamupani lea ou te aafia ai, sue ane sue ane, leai e sese faamaumauga. Ua lati lava le toe sui i tua i le 5, 6 tausaga talu ai, maua ifo, leai o la e sa totogi, ae pei o lena e off le tatou system ma le tatou record i totonu o le vaega lea o le Ofisa o Lafoga. Ia ae ou te iloa o lea ua e pale mai lau Afioga i le Minisita, lua vaa seelua, se i toe tagatagai i ai i le vaega lea ia mautinoa ia aua le toe faatetemoa i nai aufaipisinisi. Tulaga i le tatou NPF, faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. I le matau atu, o le… sa ou tautua foi i totonu o le Matagaluega lea, o se sui o le Komiti Faatonu. O le tasi lava vaega sa faapena ona agai i ai le galuega i lena vaitaimi a le Investment Committee, ia mautinoa tatou te… aua e le tele le tupe i totonu o le NPF, faaaoga le tupe lena e faatau ai fanua tu taulaga aua tatou. E lua faaiuga tetele sa fai i le taimi lena lea sa faatau ai le fanua lea a Fong, o lo o ona e le NPF e oo mai i le taimi lenei. Faatau ai le fanua lea i o i le ACE. E ui e le tele se return e maua ai, A o le tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Palemia, e taua tele le tatou puipui i tatou fanua nei, ia aua ne i toe faatauina atu e vaega ia o le private sector po o nisi i tua atu, a ia own lava e tatou. Ia o lo o tumau vaega na i le taimi lenei. O faaiuga na sa fai i le taimi o matou i ai. Ae faafetai i le tautua a le NPF, o le tasi lenei Matagaluega e taua tele. Pau le mea, leaga o lea foi e i ai nai complain ia e aumai se i tagai ifo i ai lau Afioga i le Minisita, ua tele le mau fee ua amata ona charge. Ou te le iloa pe sao. Ua oo lava i le alu e vaai le tamaitai pule ua i ai le fee o lo o i ai. Ia ae taatia atu i ina i lau Afioga i le Minisita. Ou te le iloa pe sao, ae o le matou fautuaga, se i tagatagai ifo i ai ae o lo o manaia le tautua. Ma le isi vaega, se i faafaigofie ia, e pau lea o le Matagaluega o lo o agai i ai ma sulu i ai le aufaigaluega. Ioe. I tatou conditions o loan ma tulaga faapena, se i vaavaai agai i ai. Ia malie mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3 o lo o tulai mai. O lo o tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga. E faalavelave i le saunoaga matagofie, leaga o la e matau laulu le atunuu. E fia maua pe sao le upu lea e fai se fee pe a vaai le pule. Leaga o lea tatou te talanoa, a o la e matau mai Samoa pe moni pe sese, po o se tala lava e tau faaata ai le iva o le tatou aoauli. Ae tatau ona faamalamalama lelei le mea lea. E fia iloa po ua fai se fee a le NPF a vaai le pule ua fai se fee. O le fesili atu lea i le sui usufono mamalu faamolemole. Ia malo faafetai. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu ua e faafofoga mai i le vaega ua tulai atu ai le Palemia. Ia, faafetai i lau Afioga i le Palemia. Leai o le feedback lava sa aumai, ae le mautinoa e lou nei sui usufono lau Afioga, ae a toe faafoi mai pe a faapea e leai e le afaina. Ae faapea o tupu, ia e le tatau ona fai. Ae faapea e leai, ia e faamalulu atu i le Matagaluega. Ona see mai lea lau Afioga i le luitau o lo o i ai i lenei vaitau, aemaise le tulaga lea o le tau o le suauu. Ua alu i luga le tau o le suauu. E sao lelei le saunoaga a lau Afioga i le Palemia, ona e matter outside of control, e le mafai ona tatou oo i ai e aumai lalo pe aumai luga. Pau le talosaga i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Malo, ia pe le fai se vaega foi lea, aua o lea ua $5 le tau o le diesel, toeitiiti lava $4 le tau o le penisini. Pe leai se vaega foi lea e subsidise ai e le tatou faigamalo le tulaga o lo o i ai, fesoasoani ai, aua o le taimi nei, ua amata ona tau le feoai taavale a nai tagata i le taugata o le penisini. A talafeagai faafetai, ae a leai ia, taatia atu i ina. Leaga o lea o lo o fai i isi atunuu, ua fai i totonu o Europa, ua fai foi i isi atunuu o le lalolagi, e faapena ona fesoasoani. A $3 le tau o le penisini ua alu ai i luga, ia e $1 e totogi e le Malo, ae $2 pea e faapena ona aumai ai i lalo e fesoasoani, aemaise foi le tulaga o le suauu o lo o faaaoga e fai ai le faigaluega, ina ia faagaoioi ai latou pisinisi. Ia, o le isi vaega, se i tagatagai lau Afioga i le Palemia ma le faigamalo i le tulaga lea i totogi o taavale laiti ma faapena pasi, public transport. Aua i lau matau foi ma se talanoa mai foi a nisi vaega o le atunuu ma si ou itumalo, o lo o faia latou public transport, ia e faapena. O lo o tumau lava le tau, ae ou te iloa o le a agai i ai lau Afioga ma le mamalu o le Malo pe mafai ona se i toe vaai ae toe iloilo tau o vaega ia ona o le tulaga o lo o i ai le siitia o le tatou penisini ma le suauu. Na ou faalogo o lea sa matau mai sa laga e nisi o sui usufono le tulaga lea. Pe anai mai le 20 tausaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai o ou tautua pea o le Peresetene o le matou aoga tulaga lua. Faafetai foi i le tofa ua ae o lea ua faamamulu atu ai le One Government Grant a aoga, lea ua faatautaia e le Fono Faavae, lea la ua pasi atu ia matou i le matou Fono Faavae. Manaia le faagasologa i le taimi lenei, ae leaga o lea e tau agiga le tulaga lea i se finagalo o le Malo ia aua ne i toe i ai ni Komiti i totonu o le faagaoioiga o aoga. O lau tatalo, ia aumai pea le grant e ave e faagaoioi mai le Fono Faavae, ae tumau pea le Komiti galulue a le itumalo. E pei foi la o si matou nuu i totonu o Safotulafai, o o lo o i ai lava le Komiti a le aoga. Aua o le tala moni lea ou te fai atu, e le o taitai lava le one government grant e cover ai expenses a aoga. O lea e faafofoga mai lau Afioga i le Minisita o Aoga. E moa le vao, e i ai tulaga e faaleleia ai le aoga, a o la e le o mafai ona kava e le vaega lea. Ia o lo o i ai lava nai resitala laiti o lo o fai. Ia o si a matou foi faamatalaga i le matou itumalo, o si o latou tamai sao lea, e aoga fua pea tamaiti. O si o latou tamai sao lea e fesoasoani, leaga e i ai lava mea fai a le aoga e faagaoioi ai. Ina ua ou tulai mai i le Peresetene o le matou aoga, ia, ua faaleleia le malae, ua maua le fesoasoani mai ia Iapani. Faafetai i le Malo o Iapani, ia ma isi foi faigamalo o lo o fesoasoani i le taumafaiga o faleaoga ma tulaga faapena. Ae taua tele le tulaga lea o le faaauauina pea o galuega a Komiti, leaga e i ai lava le taimi e manaomia ai le latou fesoasoani, aemaise foi o le galulue faatasi ai ma faapena ma tatou aoga. Taatia atu ai i lau Afioga, ia aua ne i faapena ona faamuta ai le galulue a Komiti taitasi. O lo o i ai le tulaga i le Matagaluega fou lea, Ministry of Fisheries. Masalo sau se taimi tuuina mai se Tulafono e galulue agai i ai lau Palemene i totonu o le tatou galuega o lo o fai nei. Manaia o lea ua faatulai, ou te iloa o lo o i ai foi mafuaaga talafeagai e mafai ona fai. O lou foi talitonuga o se faamatalaga a le sui usufono o lenei itumalo, o le tasi lenei oa taua it's gonna be a good source of revenue mo le tatou atunuu, le galuega lea o le Matagaluega lea o le Fisheries pe a faapena ona faalelei ona faatautaia. Pau lava lau vaai atu ona o le paketi lea e sau e $8 miliona, o lo o i ai le vaa lena o lo o tuuina mai e $4 miliona. Ia pe a pe o se fautuaga, e a pe a faifailemu, pe i ai lava se vaa lena a le Police Maritime lena e tele a latou vaa e fai ai research ia, ae faaagaaga le $4 miliona lena e amata tau faagaoioi ai le tatou Matagaluega lea mo le agai atu i luma. Ae o le tuualalo, ae le fai ai. Tulaga i le tatou Ofisa o Faiga Palota. Faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. Ou te faafetai pea ma ou faafetai i le tulaga o lo o i ai le manatu o le Malo. E le o na ma le laina o lea ua maea ona soalaupule ma tuuina atu le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene e fua i le fautuaga a le Komiti sa faapena ona iloiloina le palota talu ai, ma o lo o tuuina atu ai le tulaga lea i le vaeluaina o itumalo, aemaise foi o se anavatau sa faapena ona faatulai mai e lena Itu Vaega Faaupufai, faapea ona motu nofoa o le Nofoa Pule. Ia faafetai. Ia a faapea o lena ua tuuina atu le fautuaga lea sa Taitaifono ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae pe a tusi loa le Tulafono, aumai i le taimi lenei semeamanu lea ua tatou i ai i le taimi lenei, i lo toe alu atu foi latalata i se faiga palota. Ae faafetai o lea ua aumai le tofa i lau Afioga i le Palemia, e tupu lava le mea lena. Ia na ona faamanatu atu faapena. O le matou itumalo ua naunau lava Safotulafai ma Sapapalii e faapena ona motu le tofi o Safotulafai, motu le tofi o Sapapalii. Ona ou oo mai lea i le Fono Faavae. Ia, masalo sau se taimi, masalo foi o lena ua tuuina atu le Lipoti i lau Afioga i le Minisita o Fono Faavae. O le mea moni o lo o solo lelei galuega o le faatinoina o le matou Fono Faavae. Masalo a vaai atu i le matou itu na o au le tagata lea i le matou itu o lo o i ai i lalo o le Taitaifono Soofaatasi. Ioe. Ma ua le toe i ai se A ma le B na o le Sui Taitaifono Soofaatasi. O lo o lelei le faagaoioiga o galuega a le matou Fono Faavae. A o le tupe lea na avatu talu ai nei, faafetai o lea sa faatino ai le fesoasoani i aoga, o le Back to School. A o le tele o le tupe lena, o lo o agai atu i fanau a le matou itumalo o lo o aooga i totonu o le NUS, i Iunivesite, aemaise foi isi vaega o lo o faapena ona i ai. O le uiga o lea faamatalaga, ia na ona tuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Palemia ma le Minisita o Aoga, pe a se i tagai ifo i ai, allocate sao lava se fund ia mai le tatou Malo e fesoasoani ai i tamaiti ia o le Iunivesite. E le fesiligia le aoga o le fesoasoani a le Malo, leaga foi a faapea e popoto ma atamamai fanau a Samoa, e toe iu mai lava ma tautua i le atunuu. O le uiga lena o lea tala, o lo o i ai matou poloketi ua faavasega e agai i ai le tupe lea, ae uma ifo ua tele lava ina faamuamua le fanau aoga. Ia ua fai le matou… e le o mafai ona matou totogia le 100% ua na o le 80% pe $1,000 pe $1,200, na o le 80% lea o lo o fesoasoani ai le Fono Faavae. But even on that percentage, e tele lava le tupe a le Fono Faavae o lo o alu ai. Na ona taoto atu lava i tafatafa o lau Afioga i le Minisita o Aoga se i vaavaai i ai, ona faasaoloto mai lava lea o le tupe lena a le Fono Faavae, ona e tele naua poloketi o lo o faapena ona talosaga mai ai le mamalu o le itumalo mo le faatinoina. Ia, ae le i oo atu sau faamatalaga i le… O le tulaga lea na i ai le tatou Tutoatasi. E ese le manaia o foliga vaaia. E momoli atu le faamalo i le Faigamalo o le tatou Tutoatasi sa i ai. Ioe. Le faailogaina o le tatou 64 tausaga. Ia, na matua masii mai le matou itumalo. E momoli atu foi le faafetai i le mamalu o le tatou itumalo lea sa auai, aua e tolu matuauu kirikiti sa i ai, aemaise foi le savali a aoga sa faapena ona faatasi mai ai. A o le mea matagofie ia te au, the spirit of independence, le omai faatasi o tagata. O le tele lava o functions sa fai, sa faailogaina, sa auai lava i ai, ona e lagolagoina le tulaga na i ai. E leai se isi e le fiafia, matua faatumulia le fiafia i le tulaga na i ai le faailogaina, aemaise lava le tulaga lea o savali ia sa fai i le taeao, e matautia le turn up mai o le tatou atunuu. Ia, o le agaga foi lena ta te fia vaai i ai. O foliga fiafia na o le atunuu, e tatau foi ona aumai foliga fiafia na e fai i totonu o le tatou Palemene. Ioe. E i ai le ata sa ou vaai ai ananafi, ou te le iloa po o se ata sa fai e se AI ma se… a o le ata o lo o i ai le Susuga ia Tuilaepa, o le Afioga i le Palemia ma le Afioga i le Tamaitai Sao Faapito ia Fiame. Very beautiful picture. O lo o featai ma toe. Ia au ia, o le foliga vaaia lena o le Palemene a Samoa e tatau ona i ai. Aisea? Leaga o outou o toe Iutaia. O outou tou te fai ma faataitaiga ia matou lea o lo o fou mai totonu o le Maota. O a foi tatou manatu ma fesopoai o tatou finagalo, a ia faapena ona tatou fai i mea fiafia. O le matou tiute, fautua. O outou tiute, ia faapena ona faatautaia le tatou Malo. Faamalo fai o le faiva. Toe fia sue atu le kopi o le tusi lea, oi le ata lea, na o le print mo le vaavaai i ai, ona e encourage ai foi au i tulaga e tulai mai ai i totonu o le tatou Palemene. Tulaga i le Ofisa o Galuega Tetele po o le Land Transport Authority, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Faigamalo, o le matua tele lava o taavale lea ua i ai i Samoa. O le poloka ia o le auala i le tele o taimi. Ou te le iloa po o le a se fua a le tatou Faigamalo e vaai ai, ae se i tagatagai i ai lau Afioga ma le tatou Faigamalo aemaise le Matagaluega o le LTA. O le taimi nei e te misi loa le afa o le 7 pe ta le 8 i le 9, poloka mai loa i e oo lava i Vaitele tao i o i Toamua, fou. Ia pe toe fai nisi auala. Ioe. E manaia le i ai o taavale, a o si ona puna lena, ua pe mafai ona control foi le aumaiga o taavale nei i totonu. Ua tele naua taavale ua i totonu, ua amata ona le mafai ona handle ina e tatou auala o lo o i ai. Ia pe toe fau nisi auala. Ioe. Auala lea pe agai mai i Vaiusu pe o se tulaga faapena, ia tau faaitiitia ai le tulaga o le traffic o lo o i ai. Ia o isi vaega lea lau Afioga e tatau pea ona ou taua, o le tulaga lea i le quality o taavale o lo o aumai totonu. Ia masalo o le Matagaluega o le LTA aua o outou lea e pasia taavale. Se i vaavaai i ai, leaga o isi taavale ia vaeatu lava ma le iloa tautala, e le o lelei le quality. Ioe. E pei na ona aumai lava iinei i Samoa, ae le i leva lava, tasi lua masina tu, sue atu le part e le maua. Ta te alofa i le mamalu o le atunuu, leaga e i ai isi vaega e o atu faatoa fai loan, $10,000, $15,000, $16,000, ae le atoa se masina ae tu le taavale. E tatau la ona vaavaai i ai le tatou Matagaluega o le LTA i taavale e aumai, ia faapena ona i ai a latou service support i parts e aumai, e faapena ona faaauau ai le galuega tautua a le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le momoli atu le faamalo ma le faafetai. Masalo pe tai faatasi se fai falua o le vaiaso ona ou malaga atu i Savaii. O le tasi lenei o Matagaluega e matua to ai lou pulou i le latou tautua, Matagaluega lea o le Kamupani o Vaa. E faamalo atu ai i le Ofisa Sili o Pulega ma le tulaga o le tautua. Ia e tele foi ina matau, e tele ina abuse e tagata, tele ai tala pe a le sao le taavale e alu i luga o le vaa. Ae tele foi o aso pisi ma aso malolo, e tautua lava e tau i le 90 i le po. O ananafi e i ai le mea sa tupu ai i le vaa lea sa malaga mai Savaii lau Afioga, ona na i ai ni gasegase faapea ona aumai ai i Savaii i le ambulance, ae i ai la le mai ua manaomia togafitiga e vave aumai, ae faatoa sau le vaa i le 3. Ia, e fai atu foi lava ma le le iloa tautala, ia na aumai la le gasegase lea i le alia, na kili mai ai i Apia ona faatoa sau le vaa i le 3. E leai se mea e afaina ai, ae na ona tatalo atu i lau Afioga i le Palemia ma le tatou Kamupani ma le Malo, pe i ai se tatou vaa faapitoa ambulance i ituaiga tulaga faapea, e faapena ai ona faatopetope mai, aua o lea sa i ai foi le tatou helicopter sa i ai, aemaise i latou o lo o gasegase matuia ma manaomia le fesoasoani i Apia nei. Ia, a na foi e talosaga atu i lau Afioga i le Minisita o le Falemai, pe mafai ona fai ina ia lelei se tatou unit ma le tau aumai i Apia nei, o a ni gasegase tuga e tupu i Savaii, e faapena ona mafai ai ona togafitia. Manaia le lauga a lau Minisita Lagolago lea sa fai, lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ou te masani lelei i le faletua o le Minisita Lagolago. Ae talu lava ona pale mai le Minisita Lagolago i le tofiga, e tele lava ina ou vili atu i le fale e le maua. O le tala lava lea e ave, o lo o vili mai le Minisita e alu atu. E oo lava i le 1, 2 i le vaveao o lo o vili mai. O mea na e tau atu i lau Afioga ia e tagai i ai, leaga o lea e faaaoga lou suafa, ae le o iloa po o fea o agai i ai le Minisita Lagolago. Ae faafetai mo le tautua a lau Afioga ma le soifua maloloina. Ou te iloa o lena e fai ma sioki tatou fualaau, o lea foi ua tele i ai faamatalaga a le Maota, ae tuu atu i ou autafa. Ne i te i e lafo uma le mamafa i le Minisita Lagolago, Malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia faafetai mo le avanoa. E faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua taua lou igoa e le sui usufono mamalu. Ia, e tatalo atu i lau Afioga e aveese faamatalaga ia mai faamaumauga o le tatou Fono. E le moni ma e le faamaonia foi nei tuuaiga ne i te i ua avea ma se mea i te i ua moe ai se isi i fafo. Ia, o le tatalo lena ma le agaga faaaloalo i lau Afioga. Ia, malo faafetai. Ia aua le tee le uluga i lou finagalo faapea o lauga a Faasaleleaga. Ia faauma maia le lauga Faasaleleaga ua maea foi lou taimi. Faafetai. Ia o suaga lava ma le… ua iva foi le tatou aoauli pei ona talanoa mai le Afioga i le Palemia. E faaiu atu ai se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, i se mataupu foi e faapena ona mamafa pea i lou mafaufau i le tulaga lea i le lakapi a Samoa. E muamua ona momoli lau faafetai i lau Afioga i le Palemia i le tulaga foi o lou tulai mai ma faapena ona faufautua mai ma taumafai e faafoia le faafitauli o lo o i ai. Faafetai foi mo fautuaga ma timaiga, ia leaga o lea o lo o faagasolo pea talanoaga o lo o i ai. Faafetai tele mo le tulaga foi sa i ai lau lagolago e pei ona sainia ai le talosaga ua tuuina atu i le Malo o Ausetalia i se tupe fesoasoani i le tatou lakapi. O le vaiaso na tea atu nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa faapea ona ou auai atu ai i le laumua o lo o i ai le lakapi a le lalolagi po o le headquarters o le World Rugby, sa faatino ai foi le fonotaga masani a le Komiti Faatonu. Ia, o lo o momoli mai le faafetai a le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti i lau Afioga i le Palemia mo le lagolagoina o le tulaga o lo o i ai le talosaga ua tuuina atu. A o le mea moni, o lo o faagasolo pea galuega o lo o i ai, ma o lo o i ai fonotaga na toe faaauau e faia i Ausetalia, ae peitai ane, ona o le latou amanaia ma le lagolago mai o le lagolago a lau Afioga, O lea ua tasi ai, o le a fai mai Samoa nei. E faamalulu atu ua ou tali e avatu e talimalo ai le lakapi a Samoa ma Samoa. E fai la fonotaga la lenei i le aso 31, 28 ma le 31 o Iulai, ona o le latou faaaloalo foi ma le latou amanaia. O le a faapena foi ona fai mai i inei le fonotaga a le Oceania Rugby Board, Oceania lea e i ai Niu Sila, Ausetalia ma atunuu uma o le Pasefika, lea o le a aumai i Samoa. I lea lava foi fonotaga ina ua maea ona maea le tautua a le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa i totonu o le tatou lakapi, ia, o lo o faagaoioi lava ma faaauau le tautua i le faatinoina o galuega e tatau ona fai. O le luitau sa i ai, e manumanu le tatou nofoa o lo o i ai i totonu o le Council a le Lakapi a le Lalolagi. O lea la sa faatino ai pea galuega ma galuega ma tuuina atu ai le talosaga ina ia tumau le tatou nofoa i totonu o le Lakapi a le Lalolagi. Ia, e le faapea ona o le tagata sa talosaga, ae ona o le vaai maualuga a le Lakapi a le Lalolagi ia Samoa ma lana lakapi, aemaise foi le fesoasoani a lau Afioga ma le Malo, ia lea sa faapena ona faaulufale aloaia ai lou nei tagata i totonu o le Council lea a le Lakapi a le Lalolagi i le vaiaso na tea atu nei. E le o fai atu lenei faamatalaga ona o sou fia niuali po o sou fia tagata iloa, a o le faatumauina ai o le nofoa o Samoa i le Fono Faatonu a le Lakapi a le Lalolagi, it's an achievement by all of us. Ioe, o se matatia ua laasia ona o le tatou galuega fai. E le na ma le laina le tulaga o lo o i ai toa o le galuega a le lakapi ona o le tulaga foi o lo o i ai. Faafetai o lea ua tuuina mai le tauau e le Susuga ia Utumataiona Laauli Michael Jones o lo o faaauau pea matou talanoaga e fausia ni auala mo le agai i luma ma fausia ai le agai i luma o le lakapi. E pau lava le mea o lo o faaauau ai le galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le manumanu e faapena ona tumau le tatou va lea ma le Lakapi a le Lalolagi. Ma o lea la ua aumai ai le latou tofiga ma le latou faaaloalo. Ia na ota fiafia lava, ae ui i lea, e le o tau le fiafia ona o lo o i ai le mea o lo o to'alia ai galuega a le lakapi. Ia o lenei aso, na ona ou tatalo atu i lau Afioga i le Palemia, o a fa au, ia tuu maia lou faatuatuaga. O nei o lea e afio atu Faleomavaega, lea e afio atu matou matou te faaauau le lakapi. E sao lelei, e le o lelei le tulaga o lo o i ai results. Ua uma foi ona ave lau faamalulu ma lou valaaulia ia i latou tama tuai uma i le Manu Samoa lea ua taitai mai e Michael Jones, matou te fono i le vaiaso fou ma vaai se auala e foia ai, ona momoli atu lea i luma o lau Afioga se tulaga o le a i ai se solution o le a i ai. Ae i le agaga ma le loto maualalo, ia, ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa. O le a foi se tautua ua le tau, se auaunaga ua le toso, se auaunaga ua le tonu i la outou silasila, ia malu ave i fale. A o le mea moni lava, o lo matou lototele e mafai ona toe faafoi le lakapi a Samoa i le mea o i ai. O le taaloga e faapena ona pele i o tatou loto, pele i o tatou agaga. Manaia le feau a le Afioga i le Akiepikoko aemaise foi le Susuga i Le Ao Mamalu o le Malo, tuli i luma so tatou ai, laa i luma. O le feau a Le Ao o le Malo ia faapena ona tuufaatasi i tatou, pei foi ona saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia faapena ona tatou autasi ia gafataulimaina ai galuega a le tatou Palemene. E faapena se tuualalo, o se talosaga foi lea i lau Afioga i le Palemia, e le atoatoa nei tofiga, leaga o manuia o le nuu e afua mai mauga. E faapena foi se tuualalo i lau Afioga, to maia lau pule aumai lau faatuatuaga, matou te taumafai atu ai ma faaauau galuega a lau lakapi mo lau Afioga, mo le Malo, mo le Palemene a Samoa ma ona tagatanuu. Ioe. E faapena se talosaga i lenei aso. Ia, ae ona foi atu lea o sau faamatalaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Faasaleleaga 3 o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Nai mataupu taua lea ua lamalama faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Aoao, vaai le mataupu lea i le mai lea na aumai le alia. E le taugamalie le upu lea. E tatau ona fetuunai le Ofisa o Vaa pe a faapea o se emergency le mea lea. O le. le vaa o le vaa o le Malo e pule tatou i fetuunaiga i taimi o faafitauli ma taimi o tuga. A o faafofoga mai foi le Pulega o Vaa e tatau ona fetuunai le mea lea, e auma taimi. An emergency is an emergency. A o lea ua avatu i le isi mea e manaomia le fesoasoani ae toe oso i le isi mea le talafeagai. E faapefea ona aumai le tagata o la e tautili le ola i le alia? Faafetai i le sui usufono mamalu i le aumai o le mataupu lea. Ua uma ona logo le Polenisia a Samoa Airways ua tatau ona toe amata malaga i Savaii, la e faatali. Aua la ituaiga mea ia i le taimi lea. Ua uma foi ona faatonu, faamoli Fagalii, Asau ma Maota, mea lea, emergency ia. Faafetai le logo mai, ma o lea lava e toso lava. Toso mea nei o faafitauli, e $20,000 e sau ai le vaa atoa tele e tau aumai le gasegase e toatasi. Silasila le Vaa o Ao ma outou ma le tou Matagaluega i le mea lea. O le a fai pea fai pea fai pea le mea lea, o ai e tuua i ai? Ia lea la e lauga mai. Vaai le mea lea, silasila i le mea lea i le tulaga o le vaa e aumai tagata pe a oo i le taimi o le faafitauli ma le taimi e tatau ona aumai ai, o le ola. Mo le silafia o lo o tapena le tulaga o le tatou falemai fou mo Salafai ona la o le mea lea e saunoa i ai le tapenaga e oo mai i le taimi lenei o lo o faatalanoa le Malo i le donor e fai faalelei le tatou falemai i Salelologa, tapena lelei ai le tatou falemai lea i Tuasivi mo le faamoemoe. O le mea la lea, o le fetuunaiga ina ia lelei le service o le tulaga o le falemai mo Salafai faapea foi le tulaga lea. Ua ou matau Namulau'ulu lea ua e folasia i malae le tulaga o le tatou lakapi. O lea foi e faafofoga mai Samoa atoa i le folasaga lea ua e folasia i le Maota e uiga i le lakapi. O le lakapi, o le taaloga e pele ia tatou uma. E leai se Samoa e tasi e le pele ia ia le lakapi. O le fesili i le taimi lenei Namulau'ulu, o fea lea ua i ai le tatou lakapi? O fea le tulaga lea ua i ai le tatou lakapi i le taimi lenei? Mai le taimi na amata mai ai le asaasaga e o tatou matua na o e faatulaga le taaloga, tatou omaia le top 10 sa tatou i ai ua le iloa po o fea lea ua tatou i ai. E le o ni mafuaaga la na ala ai ona mafua ona pisa le atunuu. Ma e le o se mea foi na amata e au le mea lenei o lou sa'i i le mea lea o le lakapi. Faatoa ou sa'i i le lakapi ina ua faapea mai Ausetalia, Laauli, e tatau ona e saini i le $50 miliona lea e fesoasoani i le lakapi a Samoa. Ae sa leai lava se aafiaga o le Malo. Pau lava le mea a le Malo na fai, lagolago. O a mea uma na manaomia, lagolago. E oo foi i le taimi a o afio le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le lakapi, na o le lagolago lava. Aua ana leai le Malo, ua leva lava ona leai se Iuni Lakapi i aso ia. E oo mai la i le taimi lenei, o le galuega lena o lea e faaauau. O le mea e tu ai le Malo i le vaai ia aua ne i faaletonu le lakapi a le atunuu. Ia lea ua faamavae aloaia le afioga i le sa avea ma Taitaifono, ona o upu ma tala nei tatou te alalaga pea, o fea o i ai le pulega, a o fea ua oo i ai le tatou lakapi i le atunuu. O lea la ua oo mai i le taimi lenei, malie lau Afioga Namulau'ulu, o le mataupu lenei, o lo o taatia i Paga le tatou talanoaga o lea e faatali. O le manao o le Malo e lagolago le lakapi a le atunuu, e le o se mea laitiiti. Ua tatou oo i faatumutumuga e gata ai le tauleleia o Samoa i le lakapi a le atunuu. A o le a le taimi lenei? Tama tamou, ua le iloa po o fea ua oo i ai le tatou lakapi. Ua uma ona ou tautino i le World Rugby e tulai le Malo e lagolago i le lakapi pe a sao le pulega e saofafai e vaai le lakapi a le atunuu. It's the people's wish, it's not my wish. It's not because of the Prime Minister wish. Leai. O le manaoga a tagata Samoa, sui le pulega ona ua faaletonu le tatou tulaga. Lea la e oo mai i le taimi lenei, ia lea foi ua e saunoa mai ua e malaga i fafo ma faatulaga le tatou nofoa mo le World Rugby, ia ma aami fono e aumai on behalf of the government. Ia na ta talanoa anafea o le a fai na mea? Ia, o moomooga na, ma o manumanuga foi na. A faapea se tulaga, o le a le mea na ta le feiloai ai ae te le i malaga i lau fono e faapea mai, Laauli, o le mea lea e faapea, faapea, faapea. You are speaking on behalf of the government. Ae malie le sui usufono mamalu, taatia le mataupu lea se i toe fono, o la ua uma ona fono uma iuni lakapi a Samoa e fai le tonu mautu o le mea lea. Tasi lava le auga lea e augani uma ai le tele o iuni laiti nei, ia sui le pulega ia toe lelei le lakapi a le atunuu. Ia lea la ou te nofonofo nei faa-Taitai o le Malo ma vaai pe mate tou te augani mai ae fai foi o le augani atu o le Malo. Ia outou alofagia le manaoga o le atunuu. Sui le pulega ona faatoa lelei lea o le lakapi a Samoa mo le lumanai. Ia o le tali atu lena, e le maua i i ia oe ma au se tali o le lakapi, e maua i fafo atu o la e faatali mai e na tatou talanoa muamua, ona soa ai lea o le pule po o fea e iu i ai le talanoaga ina ia manuia le lakapi a Samoa. O si au faaoloolomaau lea, e fai foi o lou faaoloolomaau mai, na o le toatolu outou o lea e lavelavea i le mataupu, a o le atoaga o Samoa atoa o lo o naunau ina ia lelei le lakapi a le atunuu. Ia, ma lou agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai Lau saunoa lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Taitai o le Fetalai, Malo. Ia, o se mea e fia faasao i le saunoaga a le malie sui le usufono o saunoa Taitai o le nei. Itu Agai, o fea lea e te agai i le Agai i sui o usufono? lau Ia Afioga. lelei, o se mea e fia faasao pe fia Ia, e faamalamalama i le fia lakapi? faasao ma faamalamalama foi. O le itu taua, ona o lea e lagolago e le lakapi a le lalolagi ia lakapi a Samoa. Ma o lau matau i le tele o au sa lelei ua alu i lalo. A o le mafuaaga foi lea e aafia ai tatou, ua taofi e le Malo tupe. O tupe lava e mafua ai. O ai na taofia? Taofi e le faigamalo lea. O le mea sao lena e tatau ona faasao. A leai se tupe e le mafai ona alu i luga taaloga. O le mea ou te ofo ai, o le faigofie i le Palemia ona saunoa i se mataupu la e na te silafia. Taunuu mai loa le FAST taofi tupe. Ia o le faamalamalamaga lena lau Afioga. Lelei, faafetai o lea ua maua atu. Ia, taua ne i i ai se isi mea e fia saunoa ai le sui usufono mamalu o Faasaleleaga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau lava ina faamalamalama. E le i aveesea le lagolago a le Malo even foi ua matou omai i totonu. E le i i ai se taimi na aumai ai se talosaga a le Lakapi Samoa e le i talia, e oo lava i le taimi o Fiame, na talia. Pau lava le mea lea na lumanai nei, o le mea lea na aumai e Ausetalia, o i ina na ou taofiofi ai. O le tala a Ausetalia, seiloga e saini le Malo faatoa aumai lea o le $50 miliona Ausetalia. O le a le vaai faau o lea ua fai mai Ausetalia, you are responsible for the money, accountability ma le transparency o le tupe lea o le Malo. O le a lau silasila Namulauulu pe a aumai le tupe lea ae faaaogasese? O i lea sa ou toatai ai ma sa ou tolotolo atu ai ma tatou talanoa. Afai o lea ua fanoa mai Ausetalia seiloga e saini le Malo ona faatoa fai lea o le tupe lea, o le vaai a le Malo, e tatau ona sui le taupulega, ona mautinoa loa lea e sefe le tupe lea o lea ua aumai e Ausetalia e fai ai le lakapi. O le mafuaaga lena. Ae fia faasao le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e le i i ai se taimi e tasi na taofia ai le fesoasoani a le Malo i mea na fai. Na fai lava. Ua ala i le tatou taimi mai le 20 tausaga talu ai, lea la ua tatou oo nei, tu 20 Samoa i le lalolagi atoa. Fea le mea sa tatou i ai? Sa tatou i luga o le top 5. Fea le tatou sevens? Fea le auateine? Fea le 15? O le faamaoniga lena o le tala. Afai ua faaletonu le pulega, sui! E le o ni tagata le atunuu e omai e vaai le taaloga lea mo Samoa. O le matou faatalaula atu lena, ne i faasao le mea lea leaga o lea e tulai mai, lea e tulai mai fai mai na taofi e le Malo. E le i taofia e le Malo. Aumai la faamaumauga, aumai faamaumauga po o fea e i ai ni taofiga na taofi ai Aua e le le Malo. toia le va, aua le toia le va, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aua le toia le Pulou le va. mea lea na ou fefe ai i le mataupu leaga o lea Aua sa le toia i le le sa va. Taitaifono. Taatia le mataupu i tatou fono i fafo, aua tou te fiu tou te alalaga mai, you fail. You fail to run the rugby i Samoa lea e tupu ai le mea lea. Malie le Taitai o le Itu Agai, se o lea e i ai le Fofoga Fetalai e faatonufolau atu le tatou galuega. O le lelei lelei lava foi le faasologa o le tatou galuega mai lena vaiaso ma lenei vaiaso. Malie lou finagalo o lea se i tau tali atu le o le Malo lea e tali agai i o i le lauga a Faasaleleaga 3. Malie maia lou finagalo. Faasaleleaga 3, taua ne i te i ua i ai se isi mea ua maea lou taimi, faauma mai le lauga faamolemole. O le matua alofa lava ia e ote, sa'i, e le faapea foi o tee le uluga, leai. Ae i ai manumanuga o tulaga ia ona o le tatou va, ma le Lakapi a le Lalolagi. O le mea e fia faasao lau Afioga i le Palemia, leai o le fono lava ia o le fono a le lakapi e le talimalo le Malo, ae ala ona… o le latou amanaia foi i le vaai mai o le lagolago atu i le Malo. A o le fesili sa aumai, e tali e Fiti pe tali e Ausetalia pe tali e Samoa? Ofa le lakapi Samoa, matou te talia le mea lena i Samoa ma avatu ai i o, se i tatou feiloai foi ma le matou Malo ma faamalamalama ai foi le latou pitolaau. E faamalulu atu ai i lau Afioga, ia leaga na ou faalogo mai lava i le vaalele o e saunoa, aua tatou te talanoa i telefoni, aua tatou te o i le faamasinoga, aumai i totonu o le fale o Samoa mataupu ia tatou te soalaupule ai. O le agaga lena lau Afioga i le Palemia ua ou talanoa atu ai faapea, o oe o le Tama o le atunuu, lea ua e tulai mai i le foe. O le mea moni, e to'a le mataupu lea pe a saunoa lau Afioga e faatoatoa. Aisea? O lea ua e tulai mai i le tofi Palemia, a e tulai e tulai Samoa, a e alaala e alaala Samoa. O le faaaloaloga lena ua ia te oe. Matou te faaoloolomaau atu ai, i tatou vevesi vevesi, ia leaga ua tupu ia Fiti, ua tupu ia Papua Niu Kini, aveese le membership. Ua manino foi le tala a le lakapi o le lalolagi, respect the current legal framework o lo o i ai i totonu o le lakapi. Ia malie le sui usufono mo Faasaleleaga 3 ua ou vaelupeina lau saunoaga, o lea ua e faafofoga mai ua tali le Afioga i le Taitai o le Malo, laolao i fale e i ai se taimi pe a faapea ua suia se fono a le Union Lakapi. Ae faamaea mai lau saunoaga faamolemole. Na ona ou afe atu lava i le tapuaiga a si ou itumalo. Faafetai tele i le tapuaiga a lau Susuga i le Nofo, lau Susuga i le Malietoa, afio ia i lou fala fualaloa ma lou talaga atoa ma lou nofoa vaevaeloloa, ia o lau malelega e faalogo i ai Samoa. E faapena ona afio le Aiga Sa Malietoa i ona foi fale e fia, le Alaalafaga o Usoalii, ae a le Matua ia Mago ma Luasiufanua, tapuaiga i Sapapalii, ia faafetai i la outou faaaloalo ma la outou faaeaea lea ua ou saofai ai i le nofoa nei. E le galo foi le tapuaiga a si ou nuu ia Safotulafai, aua le lua ma le toalima o ona alo, Sa Alalatoa ma alo o le Malietoa, le Maopu Tufuga ma Lenaaimalae, ia, le lua toalua ia Tuinaga ma Namulauulu, le Lautinalaulelei ia te oe Safotulafai o oe o le Pule, Pule Matua. Faapena si ou nuu ia Tapueleele aua lau Fetalaiga Fuga, ia faapena foi le fale na toese ia Salevalasi, Maopu Tufuga ma le tatou nuu ia Safotulafai, ia faafetai le nofo tapuai, nofo tatalo. E mafanafana lava la outou sui usufono i le tulaga o lo o i ai le tauavea o le tatou tofi, ia ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. E le gata i lea o le tapuaiga a le nofo a faafeagaiga, lau Susuga i le Toeaina lau Susuga Tesimeta Afamasaga, aemaise auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga o Samoa o lo o i ai, e faapena ona faafetai atu ai i la outou tapuaiga. Ae i lenei itula, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sao lena o le matou itumalo. E faamalulu atu ai foi i lau Afioga, o le a foi se faamatalaga ua paopapa tautagata i lau faafofoga aemaise foi lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Palemene, ia malu ave i fale i so outou finagalo. E pei foi ona e saunoa, leai o totonu lava o le fale lenei o Samoa e lipoi ai upu a le atunuu, lelei pe leaga, aumai i totonu i i. Ma le agaga faaaloalo, manuia le fono a Samoa. Faafetai. Malo faafetai Faasaleleaga 3 e tusa o lau saunoaga. Ia e ui lava foi ua tele laitiiti lou taimi, ia ae o le afaina o lea lava e tuuavanoa atu lava le nofoa ina ia tausi le mamalu o le tatou Palemene, ia ae leai foi se vaega tatou te solia ai Tulafono Tumau. Ui o lea, ia e tautua lava mea uma i le filemu o le Alii. Talu ai ua tatou oo mai i le tatou malologa masani o le afiafi, ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Palemene mo lana malologa o le afiafi. Natural Samoa water, the taste of nature. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le paia o le Palemene. Na o sina faamanatu mo le tausiga o le aloaia o le Maota Fono o le atunuu. Faamolemole sui usufono mamalu, e le faatagaina so o se vaega o le Maota Fono mo le taligasua a se sui usufono mamalu. Ua na o le potu faapitoa mo le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le Malo, o i tua atu, ua faatulaga faapitoa mo se malologa e tapena ai le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le Malo mo le toe faaauau ai o Fonotaga taitasi. Peitai, ua fai ma faalavelave le tulaga ua faia e le Taitai o le Itu Agai, o lea ua au faatasi ai ma nisi o lau vaega. Ua faatulaga tatou taavale e momoli ai a outou afioga i le Maota o lo o tapena ai le taligasua. O lo o agai foi i ai le Kapeneta ma sui usufono mamalu uma, ae le manuia le tulaga ua ou matauina. E tasi le mea e talisua uma ai le Palemene, e le faatagaina ona talisua i so o se vaega o le Maota lenei. Ua pei o se maota o se aiga ma ua tau maualalo ai le Palemene lenei. O le avanoa o lo o i tua e tali ai malo a le Fofoga Fetalai, ae le o se avanoa e tou te talisua ai. Alolofa agai uma le tatou Palemene i le mea ua tapena ai le taligasua. E i ai nisi o malo a le Fofoga Fetalai na logo mai mo sa matou feiloaiga, peitai ua le mafai ona o le faalavelave a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma nisi o sui usufono mamalu. Ou te fautuaina, ua tapu le avanoa mo malo a le Fofoga Fetalai ona malolo pe talisua ai se sui usufono mamalu i so o se malologa o le Fono. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le malologa o le afiafi ua maea saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 3. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai. pe mafai ona fai atu se faamatalaga? Ia, se i onosai mai lava le Minisita faamolemole se i ou tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai po o le a se vaega, o le a se vaega o e fia saunoa i ai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o se tulaga lea matou te o atu ona o le fia talisua. E ala ona malolo, ia ua le o toe lava foi le malosi o matou nei ua matutua. A o atu la e o i le tatou fale le taua, e malolo ai i i toe omai i luma. Ae o lau aufaigaluega lea e o ane fai ane pe moomia se vai, se kofe, ia a oo foi i taimi o talisuaga, o le latou faaaloalo lea. Ina ne i te i ua faapea ai na matou o atu o le nonofo ai i o. E leai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sao lena. A na e musumusu mai ia te au, e te le tau aumaia i luma i i. Ia, malo faafetai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ua e silafia sa ou tuuavanoa atu lava ona o lou soifua. E le faatoa tupu i le aso lenei. Na ou matauina mai foi i lena vaega o le vaiaso ua tuanai, sa ou avatu lava le faaaloalo. E sao lau saunoaga, leaga ua matua lou soifua. O le ala lea o le faaaloalo. Ae ua ou matauina, toalua, toatolu, ia o le afiafi nei pe toafa pe toalima, a o nisi sui o lau Vaega Faaupufai, o ni tagata talavou tele. O le mea lea ua faamausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai, o lo o i ai a tatou taavale tou te afifio i ai ma tou toe afifio mai i le taliga o la outou sua. A ua faasolomuli malo a le Fofoga Fetalai i lena vaiaso ma lenei vaiaso, e le mafai ona maua se privacy e faasoa ai ma au nei i taimi o le fono. O le mea lea, sao lou finagalo, a o le faaaloalo ia, e le mafai ona tuuesea le faaaloalo. Ae ua ou mataua i le taligasua i le aoauli lenei, fai lava si malolosi i le soifua o nisi sui o lau Vaega Faaupufai. O le ala lea, mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai, tatou onosai pea ia, toeitiiti uma le tatou 2 tasaga i tua, ia ona faapena lea ona tatou aofia uma ai e tali ai la outou sua. Ma le agaga faaaloalo. Ae leai se isi agaga o le Fofoga Fetalai faapea o le a se isi tulaga. O vaega uma foi ia tou te atugalu i ai, o le vaitaumafa ma nisi vaega uma, e maua uma lava e le tatou Maota lea ua faalaolao e tali ai la outou sua. Ma le agaga faaaloalo. Ae matau atu o lea e tau tulai mai le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, e i ai se mea e fia saunoa ai lau Afioga i le Minisita? Ioe, faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai E ui lava ina penapena tua i tai o i'a lo matou sao ona ua maea foi le tulaga na saunoa i ai le sui usufono o Faasaleleaga 3, ae le mafai ona ou avatua se mau le sao. E pei o le mafuaaga lena o lo o tapuai Samoa, ae tainane foi le Matagaluega, e le gata i le matou Matagaluega, a o le Matagaluega o Vaa. O lea la sa maua mai ai le logo, ma o lipoti mautinoa sa aumai ambulance e lua e tofu ma le gasegase, ma na taunuu i luga o le uafu e le i taina le tasi le isi, ae taunuu le isi ua afa le tasi ma taumafai e tapena ona ua leai se vaa o le tasi. Peitai ane, ua maua le avanoa i le vaa o le tolu ona omai ai lea o ambulance nei e lua ma gasegase, ma ua faamausali mai e le Pule Sili o le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina i totonu o Salafai, o ia lea e alaala ma papaaao i Tuasivi ma ia faamaopoopoina foi le tatou motu, faatasi ai ma le Pulega o Vaa i totonu o le uafu i Salelologa ma faatasi ai ma le Ofisa Sili o Pulega ma ua tele faamautinoaina e sese le lafoga na i ai le gasegase na aumai se alia. Ma e lelei pea le motu i Lepa ua silafia i lea vaega. Silasila foi lau Afioga, talu ona ou tulai mai ua fa tatou gasegase, e tasi le gasegase ae sau ai le vaa tele e totogi e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona o le naunautaiga i le soifua lea na saunoa ai le Taitai o le Malo. Pe tasi pe lua, e alu lava le vaa e aumai le gasegase mai Salafai. Ae na ootia lava lou loto ina ua ou faalogologo atu i si ou uso tuofe, le sui usufono mo Faasaleleaga 3, ia ua aumaia le faasea, ae ua matua ou faanoanoa o lea ua mautinoa e sese le lafoga lea. I le ava ma le migao e lelei pea lo outou silafia aemaise le faafofogaaga a Samoa i lenei itula afiafi. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia masalo o le mataupu lea e faatatau foi i le sui usufono e le i mavae na e le i leva atu ona faamauli le tootoo o Faasaleleaga 3, leaga o lea na oo i ai lau saunoaga, o lea foi na talifuaitau le Afioga i le Taitai o le Malo se i aumai ni faamaumauga. Tautuana foi ma outou sui usufono mamalu, aumai ni mau e i ai ni faamaumauga ne i meaane faatu se lafo, ia ona afaina lea o se finagalo o le na i ai le tuuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Ia, e Faasaleleaga 3, e i ai se mea e te fia... O lea ua pai atu e le momoli Nofoa i le... atu le faamaluluga i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o Lipoti lava ia sa tuuina mai, o lea e alaala mai le Afioga i le tamaitai sui usufono sa i ai ananafi ma molimauina le tulaga lea i Savaii na malaga mai le vaa lea o le 3. Lea foi sa molimauina le aiga lea sa organize le aumaiga o le latou gasegase. E le o se tala la e avatu ai, ae a faapea foi e sese le faamatalaga, ia faaui mai tua lau Afioga i le Minisita. Ae o le tuualalo lava ia e vaavaai i ai i tulaga ia, ae o lea e alaala mai le Afioga i le tamaitai sui usufono, ia sa i ai ma matauina le tulaga lea ananafi ma le agaga faaaloalo. Lea sa momoli atu ai le agaga maualalo mo se finagalo o le Afioga i le Minisita. Faafetai. Ia, o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Ia se i onosai mai Faasaleleaga 3 se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Palemia. Ia, o le manumanuga lava, se o mea faamaonia o totonu o le tatou Maota lenei. O lea sa outou silasila mai ua ave le faatonuga malosi i le Minisita o le Soifua Maloloina. E le iloa la po o fea e faavae ai le lua finau mai ma le mea lea ua logo mai e le Matagaluega ma le Kamupani Vaa ma latou sa i luga o le uafu, e leai se mea faapea sa tupu. Afai e sala, o lape o lauga, ia faaui i tua lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manino lea o faamaumauga, e leai se mea sa tupu faapea ananafi, na aumai se gasegase i se alia. O le mea lena e fia faamalamalama. E le mama i le Malo le mea lea o le aumai faapea o se gasegase faapea. Ae a faapai o ni fesasiaiga o ni masalosaloga po o ni lipoti le faamaonia, na ona ou tatalo atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faauiese ia saunoaga e le moni ma le tatou faamaumauga o le Maota. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono o Faasaleleaga 3, o lea e maua atu e le Nofoa lou saunoa faalua e molimau le sui usufono o Falealupo. O lona uiga, afai lava la o le a le tagatagai a le sui usufono o Falealupo, ia leaga o lea e te aumaia le mataupu o la e sa tagatagai i ai le sui usufono o Falealupo. That's a hearsay. Ae malie lou finagalo, poloaiga le Failautusi ma le Ofisa o le Fono ina ia tuuese faamaumauga, leaga e tuga i le faafofoga a le Malo tulaga ia. O le mea lea, ia tautuana ma outou mo le lumanai, saunoa i vaega a oo ina oo i ai ooooga faapenei, ia te i ua faatu se lafo ae aumai e le faamaonia. O lea ua pai atu le Nofoa e fautua atu foi i nisi foi sui usufono mamalu e le i oo i ai le faasologa o saunoaga, ia tautuana ma outou, leaga e le mama i le Malo se tuuaiga faapea, taumamaina ai le Matagaluega o le Ofisa o le Soifua Maloloina. Ma le agaga faaaloalo, Falealupo, ia malie afenoa lou finagalo o lea ua faamaea atu e le Fofoga Fetalai. O lea ua avatu le fesoasoani a le Nofoa ia te outou lea e le i saunoa i le tulaga faapea, aumai sao lava le vaega na e tagatagai oe i ai, aua la a oo i ooooga o mea faapenei, e mafai ona e molimau mai i tulaga aloaia. Ma le agaga faaaloalo. Tuu atu le avanoa mo se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa i le tatou Tala o le Tupe. Falealupo, e i ai se isi mea e te fia tulai mai ai? O lea ua avatu le tala a le Nofoa ua faamuta le mataupu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua taua au nei sa i ai ananafi i o i Salelologa. E moni lava na tupu, o atu le aiga ae maua ai e le mafai ona sau le vaa seia oo i le 3 seia alu atu le vaa ina i Upolu. O lea la na i ai lo latou finagalo e faaaoga ai loa le vaa alia e aumai ai le latou gasegase faapea, ona ua tuli mai le taimi, e critical le condition o le gasegase. O le mafuaaga lena na omai ai loa le aiga i le vaa alia, ae le i taua faapea na avatu e le ambulance. Ou te faamaonia e 2 ambulances na i ai, ae na faatali lava seia alu atu le vaa. Matou omai lea i le vaa o le tea laitiiti o le 3 taunuu mai nei o le a ta le 5. Ma le faaaloalo lava. Leai, o lea ua maua atu. Ia ne i te i ua toe tuu atu se avanoa ona maua lea o lou avanoa faalua e te saunoa faalua ai i le Tala o le Tupe lenei. Ae malie ia outou finagalo, o lea ua fautua atu le Nofoa mo le agai i luma. O lea ua fai le faaiuga a le Nofoa o le a faataatiaese faamaumauga ia mai le fono. Ma le agaga faaaloalo leaga e le mama i le Malo foi ni tuuaiga faapenei. Ae ui o lea, ia malie outou finagalo. O poloaiga a le Failautusi ma le Soatau, e faataatiaese saunoaga a le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Tuu atu le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa i le tatou Tala i le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua matau atu ua tulai mai se isi sui o le Komiti, ia o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe. Ia tulai maia e saunoa Satupaitea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua se avanoa o lenei foi itumalo e fai ai foi se sao aua le Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. E talitonu o lea ua saoialo le tautega ma le taliga o le sua i le paia o le Maota i lenei vaega o le aso. E momoli atu ai foi le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Failautusi ma le mamalu o le Fono mo le tausiga ma le vaaiga o le tatou Palemene. Ia, e ese foi lagona o lenei aso, e pei ona silafia o le taimi muamua foi lenei ua tulai ai lenei sui usufono i totonu o le Maota Fono i Tiafau nei. O lona uiga o le a fou se taimi e tulai ai i totonu o le Maota lenei, o lona uiga o le lauga faataupou. Ia, o le lauga faataupou la lenei a Satupaitea, o lona uiga e leai se faauilavea e faatagaina. O Samoa fai mai e matafanua i Malaefonoa ae siufanua i eleelesa o Asiata ma le Tonumaipea. O fanua e tausi e le lauga a le Alataua. Ua tele anoano fetu o le lagi, a ua iloa lava fetu folau. E tele foi matamatagi o le atunuu, a ua iloa matagi folau ai Samoa ma ona tootoo, aua ua manino ona tupua tausi, ua iloga foi ona malae taua, e afua ai le malu o aiga ma nuu, sei ai le talalelei ma nanea ai le tautua i le Malo ma le atunuu. Manatu lea, o lea ua paia ma mamalu le Maota nei ina ua folasi ulumanu pei o le upu e fai i le faiva o Lagitau, ua ooootutu foi le tai e pei o le upu i le mataiga a tautai, aua le malutauee ma le malumaualuga o le fesilafaiga i lenei taeao na liugalua. Ua mamalu ai le Maota i Tiafau nei, o le Maota fai mai e le atumatau tulutuluina, a o le fale e atofuli aua ua se taotoga i asa lona anofale. Pei o le tala ia Toa ma Fiti Maupologa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatulou ma faatalofa atu i lenei vaega o le aso i le Fonousu a Samoa pei ona i ai le tatou Palemene nei. Faatulou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma lo oulua sa seelua, ia aua le tautuaina o le Maota Fono o Samoa. Faatalofa atu i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt, lau Afioga o le sui usufono o Gagaifomauga 3, ae o le lupe faalele foi a lenei itumalo. Vaeatu le afio o lau Afioga Asiata Leuatea Polataivao Fosi Smith. Lau Tofa i le Vaimalae e Falefa ia oe Tumua, e ono ia te oe Pule. Le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo Ale, afioga foi o le Minisita o Tupe, a o le Taitaifono foi a le Sapatea Sports Hub Palauli ma Satupaitea, ae Sui Taitaifono ai au. Faatalofa atu i le afifio o Afioga i Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Faatalofa atu i lena itu o le malu i le afio o lau Afioga Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Afio lau Afioga i le Sui Taitai, lau Tofa Lauofo Fonotoe Pierre Meredith. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu o faipule o le Maota. O faatalofa atu foi i le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Pulega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo, faamalo le galulue, o outou lava o vae ma lima aua le tautuaina o le tatou Malo. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono, faapea foi Samoa ua mafai ona tatou mafuta i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i le tapuaiga a lo tatou atunuu mai lava i ao seia oo i ona iu, tupu ma ee, aemaise foi faleupolu, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, e oo lava i a tatou fanau. Faatalofa atu foi i le tapuaiga faanonogamanu a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine. Matou faatalofa atu foi i so o se Samoa o lo o mafai ona faafogafoga mai i atunuu mamao. Faatalofa atu foi i tatou motu i Sasae, Faigamalo a Tutuila ma Manua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e fia ave atu foi se faatalofa i le tapuai mai a lou itumalo Satupaitea. Faafetai mo le tapuaiga, lo outou faaaloalo maualuga ua mafai ai ona avea au ma outou sui e molimoli la outou tofa ma la outou uta aua le Maota o Samoa. Le susu o lo outou Aiga Samoeleoi, se tasi o aiga malosi i Samoa, aua le susu o Gasu ma Tavui, afifio Asiata ma Asiata ma Asiata, le nofo fealoaloai lo outou Aiga Sa Asiata, afifio Alo Lilomaiava, Tuimaseve ma Faanana, afifio Sa Valomua ma le Suafa o le Fauatea ma Tapaau, ae a le mamalu i le nofo a ituaiga ia te oe le Alataua. Tapuai maia se i avea lou tagata faatauvaa e fai ma outou fofoga e molimoli se tatou sao aua le Tala o le Tupe, Tulafono Faatatau Tala o le Tupe ua taoto nei i le Maota nei. O le Tala o le Tupe e pei ona silafia e le o se tamai tupe, $1.3 miliona. O lona uiga e tatau ona avatu le faafetai i le Afioga i le Minisita faapea le Ofisa Sili ma le mamalu o le Pulega o le Vaega o Tupe, i lo outou galuega faigata fitaituga i le tau faasoasoaina o le tamaoaiga ina ia tofu le gogo ma si ana i'a, itumalo e 51 aua se manuia o lo tatou atunuu. E analeila sa vili mai ai se… e i ai nisi o lo matou itumalo sa vili mai faapea mai, o le tele o lauga a le Maota lenei e faafetai i le Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili o Tupe ma le Vaega o Tupe. O le latou tala, o fea ea o i ai le Minisita Lagolago o Tupe? E le o taua mai lava i se lauga a se sui usufono. Po o le mea o i ai i i pe leai. Ona aumai lea o le latou faafetai faapitoa i le sui usufono lea o Palauli 2, pau lea o le sui usufono na faafetai mai i le Minisita Lagolago i lana fesoasoani. Ia ou tali atu i ai i le itumalo, se o faiva o Fiti e lililo. Ioe. O le autu o le matou Metotisi ananafi, fai mai le autu, leai se mea e lilo e le faaalia. Po o fea lava e te auauna i ai, e silafia e le Atua. Ona fai atu lea o le matou itumalo, ia, pe tou te le iloa, a o la e silafia e le Atua. O lea ou te tu i tua o le Afioga i le Minisita, Tamaitai Minisita, e uu le faguvai ma uu le fualaau pe a lagona le vaivai, ona e le faigofie le galuega. O le galuega lena o lo o fai e le Minisita Lagolago. O le mea lea, faafetai atu i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega. O le mea sili lea ua faafofoga mai lou itumalo, leai o la e faalagi o au o le Minisita Lagolago o Tupe. E faataua e lenei itumalo le Tala o le Tupe. Vaega muamua, o le faatauaina o aiga, alu sao lava le fesoasoani a ao ma lima o le aiga mo se manuia o le aiga. E ala lea i le tatou poloketi lea o le pepe seia oo i le 3 tausaga. E talitonu ua silafia uma e le tatou Maota nei ma le atunuu faamanuiaga o lea poloketi. Lona lua, o le siitia lea o le penisione mo tagata matutua ausia le 70 tausaga ma luga atu i le $500 i le masina. E le o se tupe laitiiti. O le mau a lenei itumalo, a faapea o lea e soifua uma mai le tama ma le tina, o lona uiga, tasi le $1000 i le masina, $500 i le 2 vaiaso. O le mea lea o lea e matuai lagolagoina ai e lenei itumalo le Tala o le Tupe, ma au foi, vaeatu le paia o le Maota. O tatou aiga i Samoa nei, e tele lava ina nonofo faatasi, extended family, o matua, o fanau ma fanau. E i ai foi la aiga ua tai 80 ma ona tupu matua, a ua tai 65 le fanau ma le toalua. O lona uiga, 300 le atalii lea ma le toalua, 600, ma le 1000 matua lea ua 70 ma ona tupu, ia faitau ifo e oe, 1600 a le aiga i le masina. Afai la e i ai ma se tagata e i ai ni manaoga faapitoa, 300, ia, $1900 a le aiga. O le mea lea e matuai faamamafaina ai le lagolago a lenei itumalo, ona o nei faamanuiaga alu sao lava i totonu o le aiga. O le mau a lenei itumalo, a manuia aiga, manuia le nuu. A manuia le nuu, manuia le itumalo. A manuia itumalo e 51, o lona uiga, ua manuia le tatou atunuu. O le mau lena a lenei itumalo. Lua, o lea ua oo atu foi faamanuiaga i itumalo, ua avatu le pule faitalia i itumalo e ala i le Fono Faavae, lufilufi ma vaai ni atinae lelei moomia ma manaomia mo le manuia o le itumalo. Manuia aiga, manuia le itumalo ma le atunuu i lona aotelega. Tasi ia tulaga e matua lagolagoina ai e lenei itumalo le tatou Tala o le Tupe. Ae molimauina foi e lenei itumalo, e i ai foi itu lelei o lo o afifi mai ai i tua o lenei poloketi, penisione a tagata matutua. Aisea? Aua foi o le a naunau tagata ia faaumiumi le soifua, vaaia lelei lona soifua maloloina, ina ia aulia le 70 tausaga, selesele le $500. O lona uiga, o ai na iloa po o le isi Tala o le Tupe lata mai o le a faapea mai ai, o le a sii le penisione mo tagata e 80 agai i luga le matua. O lona uiga, o le a leai se isi e le fia soifua umi, o le a tausi lona soifua maloloina. O lona uiga o le auvaega taumafa tapaa, o le a le toe taumafa tapaa e ma'i ai. Taumafa ava malosi, le toe tago i le ava malosi e gasegase ai. Ia, ma vaai meaai tatau mo le soifua maloloina, ina ia maua, le iloa pe te i ua 1000 le tagata e 80 agai i luga, ia, 2000 a le ulugalii, manuia ai lo tatou aiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi vaega e ave ai le faamalo a lenei itumalo i le tatou Matagaluega o Tupe Maua, Vaega o Tupe, i le lelei lea ona faatinoga o ana galuega, le vaaiga lelei ma le faasoasoaina o tupe. I le tulaga lea e pei ona o lo o lelei lava faipaaga ma tatou trading partners ma donor partners mai fafo, o lo o aumai lava a latou fesoasoani, e le gata i fesoasoani faameaalofa, a o fesoasoani foi mo mea o budget support mo tatou Tala o le Tupe. O i o lo o tau mai ai le lelei faafoefoe o le faatinoga o galuega a le tatou Ofisa o Tupe. O lea foi sa fesili se tasi pe le o tau musua tatou partners nei i fafo faapea po o lelei ona faatino tupe, le faaaogaina o tupe. Ae faafetai o lea e maua mai le lipoti o lo o lelei lava a tatou faiga paaga. O lea foi e fuafua faapea o le masina fou e malaga mai ai le IMF Article Board e fono ma le tatou Malo, e aumai le silasila i le faaaogaina o tatou tupe ma aumai le fautuaga ia ma aumai foi nisi fesoasoani mo le tatou faigamalo. Faafetai atu foi i itumalo nei, na o le faafetai lava. Faafetai atu foi o lo o maua tala i Tala o le Tupe, o lo o lelei lava le tatou cash flow i totonu o Samoa nei, o lo o saogalemu i se tulaga lelei, leai se mea o faapopole ai. E faapena foi i tatou tupe teu i le faletupe tutotonu i atunuu i fafo, tatou foreign reserve. I faamaumauga foi o tatou aitalafu, ia, maua lelei e lenei itumalo, ua tele lava le togitogi aitalafu a le tatou faigamalo. E pei ona silafia, ia, o tupe ia totogi faatulafono. E muamua lava, so o se Tala o le Tupe e muamua lava aveese tupe ia totogi faatulafono, tatou loans. Lea ua matauina e lenei faigamalo, ua faamaumauga lea i le 24/25, faaiuga 2024/2025, ua oo ai i lalo i le $760 miliona aitalafu a tatou la e totoe. E tusa lea ma le 21.2% o le GDP. A tatou mafaufau i ai, o lea e tele lava le threshold e toe mafai ai ona fai a tatou loan. Lea e toatele i le matau atu i nisi foi o sui usufono sa saunoa ua fia tietie i le vaalele, fia maua se vaalele. E faapena foi Satupaitea, fia tietie i le vaalele. Ana finagalo le Malo e aumai taeao le vaalele, e aumai. Miliona le threshold lea e mafai ona loan ai le tatou faigamalo. Ia ae talu ai, e i ai foi mea o lo o ave i ai priorities a le tatou faigamalo, tuu atu lea o le vaalele i tua tatou te tau fai share uma i ai, ina ia mafai ona tatou vaaia meatotino a le tatou Malo e ala i le vaalele e pei ona finagalo ai nisi o sui usufono. Lau Afioga i le Minisita, ona oo mai lea o lenei itumalo i tulaga o mea tau faafetai. O le itumalo lenei e le talosaga, na o le faafetai lava. Lau Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura, e momoli atu le faafetai a lenei itumalo. 2 masina talu ai sa taunuu atu ai le tatou Ofisa, le tatou Matagaluega e asia le taligalu a lenei itumalo. Lea la ua vaaia e lenei itumalo ataata o taulelei. E moni e fou le sui usufono i le Maota lenei, ae o le talosaga sa talosagaina atu le isi 5 tausaga talu ai e le sui usufono o lenei itumalo. Lea la ua ou sau e faaauau, ae faafetai o lea ua oo atu le tatou Matagaluega, ma ou te talitonu e le o toe mamao. O lo o faatali mai foi le tatou itumalo e afio atu foi, ia tatou galulue faatasi i le faatinoina o lea galuega. Faafetai foi i le Minisita o Galuega Tetele, lea ua vaaia foi aemaise o le tatou Pulega i Salafai le LTA, ua amata ona toe faaleleia auala o lou itumalo, toe reseal auala ua amata ona leaga i le main road, e i ai foi ma nai auala na e taloto i totonu. Faafetai foi o lea ou te iloa o lea foi o le a faagasolo atu isi auala taloto lea e kolosi mai totonu o le falemai, ona o le manaomia tele o lea auala mo le tatou falemai i Satupaitea. E momoli atu foi le faafetai i le Minisita o Faatoaga, lea ua ou maua faapea o lea o le a avatu le masini, le isi masini lea i Nuu e tuu i o ia matou Palauli 2 ma Palauli 3 ma Satupaitea, aua le faaaogaina foi i faatoaga. Lea ua faatalitali mai, e manaia le avatu i Satupaitea. E i ai inisinia la e i ai a faaletonu e mafai ona matou faia. O le a matou faatalitali mai ma nai ou uso sui usufono ia i le masini ua uma ona lua talanoa ai ma le sui usufono o Palauli 3. Lau Afioga i le Minisita o le Falemai, e momoli atu foi le matou faafetai, o lea ua e saunoa o le a toe avatu le fomai i Satupaitea. Lea ua maea ona fau le fale, uma lelei ona fau le fale, faaola le power, faatotoga, faaola le vai, toe lava o se fomai. Ae faafetai i lau tofa, o lea o le a avatu le fomai mo Satupaitea. E pei ona silafia, o i lea e gasolosolo mai ai Palauli 2, Palauli 3, ia ma nisi foi o Palauli 1 i le tatou falemai lea i Satupaitea, aemaise lava pitonuu ia o Palauli 1 lea e latalata mai i inei ia matou, lea foi e vaaia nai o latou tagata o lo o sulu mai i le tatou falemai. Ae faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Falemai, ia o lea o le a aumai le falemai. Mo le silafia, a le malosi lava sui usufono e vaai le latou falemai, e le tu foi i se tulaga lelei. Ua uma ona matou, lea foi sa saunoa atu le matou sui usufono nei, le sui usufono o Palauli 2 ma 3, ia, sa faaoo atu foi e tusa ai foi ma le latou finagalo, lea ua matou galulue faatasi. Ua tuu i totonu o le matou poloketi o le miliona, faaavanoa ai seleni aua le toe fausiaina o nisi potu, nisi faalava ina ia mafai ona autovaa atu i ai le mamalu o lea foi itu o le tatou motu i Salafai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se matou faamatalaga e faafetai atu ai i lau Afioga. Ia, o nai motugaafa ia, nai manatu vaivai foi ia o lenei itumalo, ia, aua le lagolagoina o le Tulafono Faatatau o Tupe Autu o lenei tausaga 2026/2027. E momoli atu ai le faafetai tele mo lo matou avanoa. E faafetai atu ai i lo matou itumalo i le tapuaiga, aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o lo matou itumalo. E faatalofa atu i lou matua faaleagaga ia Viliamu Vaisa Gote ma le faletua ia Laupama, ia faapea foi faifeau pule o le Kolisi faapea foi le Matata Eseese ia Tuivanu ma Foua, ia faapea laumua e lua. Faamalo mo tatalo, faamalo tapuai. Ia manuia faiva o lo outou auauna ona o lo outou tatalo i le Atua e tusa ai foi ma taumafaiga e pei ona i ai se finagalo o le tatou nuu. O le mea lea, ia, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua lau tofa, maua lou malosi, maua foi lou toafilemu aua le faafoefoeina o le Maota Fono a Samoa e le faigofie. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia le tatou faigamalo. Ia faamalo foi le onosai i le la itu, lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono, ia faapea foi le tatou Maota i Ofisa Sili o Pulega, o Samoa foi ua tatou mafuta, aemaise foi le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono nei, aemaise foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu o Samoa. Ia agalelei mai le Atua i toega o totoe o le tatou Fono. Manuia le aso. Ia, faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe, ia a o le itumalo foi o Satupaitea. Malo faafetai tapena e tusa ai foi o lou finagalo faaalia ma lou faafetai mai foi e tusa o le Minisita o lo o oulua vaavaalua aua le tapenaga o oulua faiva alofiaau mo le tapenaina o le Tala o le Tupe. Malo faafetai. Tasi lenei sui o le Komiti, ia o lea e matau atu ua 6 i ai sui o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ua maea ona saunoa. Ia o le a tuu atu pea le avanoa i se isi sui o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai se tasi o sui foi o le Komiti, ia Aleipata Itupa i Lalo. Tulai maia lau Afioga e saunoa. Ia, faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le toe fagota i le sao pe tolovae taumate le upega o Samoa, aua e le oge ia maa o le sami, tulouna lava le faalepa o le vaatele i sa ma faiga ua potofia i lenei taeao na lua faaopoopo i lo outou soifua ma lou foi ola. E viia le Atua e faavavau i Lana puletonu, o se fau e ta'i. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua utu i le Maota nei le tanoa mou, sa e tuitui ai le lagi ma e faatagitimu i le Agaga Paia ina ia fulisia au gutuvaa i le tofa saausi ma le faautaga tuutaele i sui usufono o le Palemene o Samoa, ina ia faasilisili lona viiga ae le o le tagata. Faafetai. O sa le avea ma mamalu tumau o le Maota, ou te manatu, taoto ia faalaau mamafa. Aua e faafaga le tali i sa matou tali, ua maea sosofa sa o le tapuaiga i le aufueta ma le aufuelafo o le Maota. Malo faafetai. Ua i ai le taofi e le taulia mole, ae o le a toliua se sao o lenei usugafono aua le tautiaga o alii o le Fono, e tuli autasi le atumua mo Samoa mo nei ma a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa o lenei itumalo o Aleipata i le Fale i Lalo, se i fai se sao aua le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, afioga i sui usufono mamalu o le tatou Kapeneta, lau Kapeneta filifilia. Ia, afifio Minisita Lagolago. Ia, liliu mai i lea Itu i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faapea le Sui Taitai, Sui Fofoga Fetalai ma mamalu o sui usufono uma o le Palemene. Afifio Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti, afioga i le Failautusi, tofa i le Tootoo ma lou Soatau ma le mamalu o le Ofisa o le Fono. Ae a le tapuaiga a Samoa ua potopoto, ua mafai ona tatou faatasi. Faafetai mo le faaavanoaina o outou taimi taua e molimauina ma tapuaia le Fonousu a le Palemene. Faatulou le tapuaiga mamana a le atunuu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, le afifio o lo outou Sa Seetolu i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo. Lau Afioga i le Faamasino Sili ma lou faletua, lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Failautusi ma le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. Lau tapuaiga mamana a le aufaigaluega totofi a le Atua i Taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga i atunuu e mamao ma Samoa nei, o lo o faanonomanu ma tapuaia faiva o si o tatou atunuu, aua se manuia o Samoa mo a taeao. Lau tapuaiga Samoa i ou tulaga faalupe, Tama ma o latou Aiga, Aiga ma latou Tama, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le tapuaiga a nai o tatou uso i le motu i Salaia, afifio Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. O paia na ma mamalu o lau tapuaiga Samoa na lua, i le amata mai Saua seia paia le fafa o Saualii na tauilo ai Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli lau faafetai i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Sui Palemia ma le Matagaluega o Tupe, le Afioga i le Tamaitai Pule i le taiala mo le lumanai manuia o Samoa mo le 5 tausaga. Faafetai i le tatou mafutaga i lena vaiaso i le faaavanoa o outou taimi taua. E faamalulu atu pe a i ai ni lape o lenei itumalo o Aleipata i le tatou mafutaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, e le natia ua 3 Paeaiga o talosaga lenei itumalo i le aualalaupapa lea i Tiavea, ae faafetai, faafetai atu ua tali lau Afioga i le Taitai o le a faataunuu. Malo faafetai le talimanao, ua talia le talosaga a lenei itumalo. O le a sosoo atu lava ma manaoga o si o matou itumalo lau Afioga. E le fou i lau faafofoga manaoga o si ou itumalo i auala galue, e amata mai Tiavea i le auala i lalo i le aai. Ia e tele mataaga o lo o i ai, e moomia se fesoasoani mo le faaleleia o le auala. E 2 auala galue i si o matou nuu i Samusu, o lo o i ai le isi auala i le tuaoi ma Tiavea, a o le isi auala o lo o i le ogatotonu. E faapena foi ia Maile, o lo o faapena ona i ai le latou auala galue, ae moomia lava le fia faaleleia. Ia, oo mai ia Utufaalalafa, e le fou nei talosaga lau Afioga i le Taitai o le Malo, o lo o faapena lava ona avatu talosaga i auala galue a Utufaalalafa. Ia o le tali lava o lo o aumai, faataatia mai. Ia, o lea lava e oo mai lenei taimi lau Afioga, ia e tuitui atu pea, te alofagia se i e fesoasoani mai i galuega fia faaleleia a lenei itumalo i le alu lea i auala galue i uta, aua foi le tatou lumanai manuia, atinae o si o matou, nai afioaga ia e pei ona ou taua. Lau Afioga, o nai afioaga nei o Saleaaumua, Matiatele, Lotopue ma Satitoa ma Malaela, o alavai o lo o moomia lava se fesoasoani. So o se taimi lava e timu ai, e toalia le suavai i totonu o le aai, aai atoa o afioaga nei. E tatalo atu lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo sina fesoasoani i vaega taua ia. E faapena foi ma latou auala galue. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le faamama-avega a lenei itumalo, o lo o faapena ona… E 9 nuu o lenei afioaga, a faapea e avatu le seleni lea o le tatou poloketi o Fono Faavae, ia ua i ai le fuafuaga e vaevae i afioaga nei e 9. E fua lava lona faitauaofai i le seleni e ave i tagata o lea afioaga ma lea afioaga. O lau la tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, e mafai ona afaafa, ioe, pe mafai ona fesoasoani le Malo i le isi vaega. Afai o le masini, ia faafetai, ae totogi foi e le afioaga lava latou le isi vaega o le tau o le faatinoina o le galuega. O se auala e tatalo atu ai ina ia alofa, ua manaomia lava se fesoasoani. Ia, o le isi vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le tuu atu le tatalo i lau Afioga, ina ia… O le vaega lea o le faamoemoe pe a pasia nei le tatou Tala o le Tupe, aveese le upu lea pe a pasia. A pasia nei le tatou Tala o le Tupe nei i se taimi o lenei vaiaso, ia e tatalo atu lava lenei itumalo ina ia… i le $2 miliona lea, ia e i ai lava le vaegatupe foi lea e aveese i tulaga masani. A o le isi vaega, lau Afioga o lo o nafa ma le tatou faasoasoaina, ia o lo o faapena ona taumafai e avatu vaega seleni nei e vaevae i afioaga taitasi, ina ia fesoasoani e pei ona ou taua vaega ia i auala galue ma le tulaga lea i le alavai e fia faatino. Ia faapena foi i taligalu. O le taimi nei i le atu Aleipata, ua sau lava le sami ova mai luga o le o le aualatele, kolosi i le isi itu. Ia o le tulaga foi i le maaleale i lenei vaitau o le soifuaga i le siisii o le tau, tai suefuefue. Ia o le tatalo lava le agaga e tumu i le faaaloalo, ia e moomia lava se fesoasoani lau Afioga i le Taitai. Ou te ioe lava ma talitonu, o le taimi lenei, o le lau atu i lau Afioga, aua e ioe ma talitonu e te fesoasoani ma le agaga faamaoni i lenei itumalo. Ia, ona oo atu lea i le Afioga i le Minisita o Faatoaga, lau Afioga i le gafa e tasi o Tupua na tagafa ai Samoa, ia malo le onosai. Ne i galo i lau Afioga na e saunoa mai i le tatou Paeaiga i le Fono talu ai nei i tausaga ua mavae, o lo o faapena ona faagasolo le tatou nursery lea e tuu e fai i Aleipata i Saleaaumua mo le itumalo o Aleipata. Ia, ou te iloa o Aleipata e tau lava i Lepa ma itumalo na, ae oo mai i le taimi nei lau Afioga, ia e fia malamalama lava i se faamatalaga po o le a le tulaga o i ai. Mo le silafia na oo atu le au fuafanua ua uma ona fua le 2 eka ma faatulaga. Ia o le tali lava na aumai ua maea o lo o ave i le loia e draft le tatou contract. Ua uma foi ona feiloai ma talanoa ma le loia, o le tali, faamaea ona logo mai lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faapena foi le talosaga a lenei afioaga o Saleaaumua i le tulaga foi lea o le faasao i gataifale. Sa talosaga, tali mai, ia malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a tau atu pea e faafaigofie ai le galuega a le Minisita, na tali mai le tama lea e tau atu pea lona igoa e faafaigofie ai, le tama lea o Leota, ua talia le talosaga, ae faamolemole saini uma mai le nuu. Ia ona toe faatino foi lea o lea tulaga, ave le pepa saini uma le nuu, ia e oo mai i le taimi nei lau Afioga o lo o faapena ona faatali. Tatalo lava, ia alofagia ifo nai vaega taua ia, ona o lea e maua e moomia le toe toto ma toe faalelei tatou niu. E manaomia foi se tatou… o le mea lena e manaomia lava le tatou nursery lea i le atu Aleipata, ia faapena ma le isi itumalo ia sosoo e lalata mai i Aleipata. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo i lau Afioga. Ia, lau Afioga i si ou uso i le Gafa, lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ia, e ioe lava ma talitonu, e le tau selu atu, na o le faamalo ma le faafetai i le Atua i Lana tausiga o lo o faapena ona maua pea le malosi e lau Afioga. O le tatalo a lenei nuu, ia, ua maea le phase 1 o le poloketi, a o le phase lona lua o le malae taalo o lo o faagasolo. Faafetai sa faapena ona fesoasoani mai i le tausaga talu ai i le $100,000, a o le tatalo, e moomia lava se fesoasoani e faamaea ai. A maua se avanoa o lau Matagaluega e asiasi atu, faafetai. O le phase lona tolu o le grandstand, e le i faatinoina, e le i tali mai talosaga. Ia ona sosoo ai lea ma le phase lona fa o le faatinoina lea o le faapaina o le fanua ma le lotoa atoa, ia o lo o nafa ma lenei afioaga. Ia, lau Afioga i le Igoamatua lau Afioga Taligalu, alofagia se i e fesoasoani mai i lau Matagaluega i taligalu o lenei nuu o le matou gataifale o Aleipata, e amata mai Utufaalalafa seia paia Satitoa. Fesoasoani i nai tulaga ia. Ia, faafetai atu i tatou Minisita o tatou Tupe Maua ma le tatou Customs, faamalo faafetai mo le galuega. ia o lea e tagatagai le mamalu nei o aofia i sui usufono mamalu o le Palemene, ia o oulua lava o lo o faamoemoe i ai tatou tupe maua. Malo faafetai le galulue, faafetai lava mo le fesoasoani malosi mai i le taumafaiga. Ia o le Tala o le Tupe lenei ua maualuga, ia e le tau selu atu, o lo o i ai le tofa i ina e faatino ai tiute ma faiva. Malo faafetai. O lau Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa lau Fetalaiga Fata, ia, e tuu atu lava i lau Afioga se i toe silasila ifo lava i le tatou lisi lea o pisinisi ua faaagaaga mo nai o tatou tagata, nai o tatou tagata sitiseni Samoa. Ua matauina ua i ai nisi mai fafo aemaise o i latou mai, tulou lava le faaaogaina o le gagana, nisi mai fafo, aveese Asia, ua latou faatino nisi o pisinisi nei, pei o le faataitaiga o pisinisi ia tau rental car, o pamu penisini, ia ma isi. Atonu o lena e fesoasoani lau Afioga e sailiili nisi vaega. O le tatalo lava, e alofagia, fesoasoani e talosaga atu i lau Afioga se i e tagai i faiga faavae ma Tulafono o lo o puipuia ai vaega ia. E taua tele avanoa o pisinisi mo nai o tatou tagata. E matauina foi ua i ai auala eseese ua fai e nisi. Ia, e le tau faamatala lena tulaga e tuu atu i lau fetalaiga Fata, o lena e te malamalama lau Fetalaiga i le Minisita. Ia, o le tatalo i lau Afioga, se i toe silasila lava pe i ai se mafuaaga ua tuai ai le tatou Price Control Board, se i tagai pe manaomia lava le fesoasoani malosi aua le faatulagaina o le tau o le soifuaga, aemaise oloa. O le tele lava o nai a tatou pisinisi laiti i afioaga i tua, o lo o aafia lava i le tulaga lea o le tau o oloa. E tatalo atu lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo i itutino o le Malo o lo o galulue, taua pei o le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Leoleo, ia se i fesoasoani faatasi i le faatinoina o tiute ma faiva o le tatou Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faamalo i le Minisita o le tatou Faamasinoga, malo manaia ma matagofie le faatinoina o tiute ma faatulagaga o le tatou Maota, e le gata i totonu o le tatou faatulagaina o vaega o le tatou Faamasinoga, ae faapea foi fafo i le tatou car park sa faapena ona afaina i le tele o taimi. Ia, faamalo faafetai. O tulaga e pei ona avatu ai le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe e tusa o le faatinoina o tiute, malo le onosai, malo le lavapapale. Ia, o le faatinoina o le tatou galuega, ia, se taimi ona saunoa atu lea o le Taitaifono e faafetaia la outou galuega le alo i le taumafaiga o le tatou galuega. Ae o matou lava tiute, ia o le faamalo ma le faafetai, faafetai tele. Faafetai i lau Afioga i le Loia Sili aemaise Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega i outou tiute faifaipea e vae ma lima i ai si o tatou atunuu. O outou le faamoemoega o le paia ma le mamalu lea e sasao atu i le afio atu o Afioga i Minisita, Minisita Lagolago ae a le mamalu o lenei Palemene i la outou fesoasoani i so o se mea, ia o i ina foi e iloa ai le galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo faafetai i le faafoefoeina o le tatou Fono. Faafetai atu. Lau Afioga i le Palemia, malo lava le toa, faafetai. E le oo lava se faamatalaga i tulaga na saunoa ai nisi sui usufono, ia ma tau ai fua lou igoa. O le tulaga lava ia o le tatou Fono nei, o le atinae o le tatou, o le talanoaina o le tatou Tala o le Tupe. Ae malo faafetai, faafetai le onosai, faafetai le lavapapale. Ia o tu lava nei ma aga o le tatou Palemene, ia o le feoeoeai ma le fai fealofani a tatou galuega. Malo faafetai tele lava. Faafetai foi i le Itu Agai, Taitai ma le Sui Taitai, aemaise sui usufono o lo o faapena ona i ai pea i le Itu Agai, malo lava le onosai, faafetai. Ia a lelei lava le Itu Agai, o le lelei foi lena o le tatou galuega. Malo faafetai lava. Ia, ona faaiu ai lea o matou faamatalaga i si o matou itumalo. Ia malo faafetai le tapuai le matou itumalo Aleipata Itupa i Lalo, i le afio o lau Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, afifio Alalaimalae, afio le Alii o le Itu ma le Tane o le Itu, upu na le Tane o le Itu, Pule na tatai i Lalovi ma Laulala ma upu ia te oe le Lautigalaulelei Saleaaumua. Ia o paia na ma mamalu o si o tatou itumalo, faafetai o la outou tapuaiga ua faapena ona mafanafana ai la outou auauna. Ia ona faaiu ai lea o matou faamatalaga, faamanuia mai le Atua i toe taimi o totoe o lenei afiafi. Faafetai lava mo lou avanoa. Malo, malo folafola manino, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu Aleipata Itupa i Lalo, a o lau Afioga foi o se tasi o sui o le Komiti. Malo faafetai o lo o taputapuai mai si ou itumalo ma faafogafoga mai foi, fofoga maua foi i nisi vaega ua oo i ai le faasoa, ia o ni vaega e faaleleia mo le itumalo. Pau lava lea, ia, e faamanatu atu pea tatou galuega e tatalogo atu pea Masefau, ia pe a faapea e oo le saunoaga agai i ni auaunaga a Matagaluega, faalagi mai pea i le nauna lautele ia alii ma ofisa o le Matagaluega, ae tatou te liolio mo le tauina o latou suafa ona e le mafai ona tali mai ia i tatou. Ma le agaga faaaloalo, na o se toe faamanatu a le Nofoa. Ui o lea, malo faafetai i le sui usufono ua faamaui atu le tootoo e tusa o le saunoaga matagofie. Ia, o lo o maua pea le avanoa i nisi o sui usufono, e le o toe toatele foi sui usufono o le Maota e fia faaali outou finagalo. Ia o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faleata 3, saunoa ia e tusa o le Faafetai Tala mo le Faatatau avanoa o i le lau Tupe. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te muai faatulou i le Fonousu a Samoa, a o lea ua nofoia pou o itumalo, lupe na faia mai le fuifui aua Samoa ma ona tagata i lenei vaitau. E faatalofa ma faatulou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, le afio o lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, le mamalu i le Kapeneta, aemaise le vasega o Minisita Lagolago. E faatalofa i lau Afioga i le Taitai o lenei Vaega Faaupufai, aemaise foi le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono. Ae a le afio mai o le Afioga i le Sao Faapito ma le la taulaga atoa i sui usufono mamalu tutoatasi. E faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le aufaigaluega a le Malo, faamalo le onosai i lenei aso e le faigofie. E faatalofa foi ma faatulou i le faafofogaaga a Samoa, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Ae a le tapuaiga ma le aufaitatalo ma le aufailotu, ia ma le loloa o Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, faamalo le tapuai mai a o alo o le Palemene aua foi le lufilufiina o le Tala o le Tupe o lenei tausaga. E muamua ona momoli le faafetai i lau Afioga i le Palemia, le Kapeneta ma le Malo i galuega faatino i lena tausaga ua maea. Faamalo le galulue, faamalo le onosai. O la outou lava lea matafaioi. E faapitoa le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, aemaise foi lau Afioga i le Minisita Lagolago o Tupe, tele lou sao i le faamalosiina o le Afioga i le Tamaitai Minisita i le lua galuega faitoalua. E tautasi lava le sasi o oe, pei lava o oe le isi sui lea na o i o e aumai le vaa foi lea e pisa ai nei. Ae faamalo faafetai. Ua ou ulufale mai i le Palemene i le 2006, e le i taitai oo i se $500,000 se tupe e fai ai se Tala o le Tupe a Samoa. A o lea ua matau atu i lenei vaitau, silia i le 20 tausaga, ia, ua faatoluina le tele o le tupe o lea ua tatou savalivali i luga i le $1.2 piliona. Ia o ata ia o Malo o alualu i luma, e le faigofie le taumafai mai pe a fuafua i le itiiti o le faasoa, ae tele le atinaeina o Samoa ma lona atunuu seia oo mai i le aso. Faafetai i le toe tuueseeseina o Matagaluega nei e lua. I lou lava sui usufono, mai lava i le amataga, ia lea lava e mau i le Palemene lau lauga. Sa ou fautuaina foi le talu ai i le tuueseeseina lea ona e taua, e taua tele ona o le mea muamua, e eseese systems ia e faaaoga. E eseese le ASEKULA lea e faaaoga e le Customs, ese foi le vaega ia o lafoga, aemaise o le vaega tau lafoga, ia o mea pei e patino i le lotoifale o Samoa. Ae o le mea lea ua tupu nei ma tulai mai i atunuu uma o le lalolagi aemaise le Pasefika, o le border control. O le mea lea o lea ua ave i ai le faamuamua a le tele o faigamalo. Lea foi na ala ai ona aumai e le Malo talu ai le masini foi lea kele scanner, aemaise o le taifau e fesoasoani i le galuega lea. E le faigofie. O lea la ua tulai mai, ia, malo. Ou te talitonu, afai o lea ua fesiligia e nisi o sui usufono pe faapefea ona faatupe le deficit lea ua i ai aua ua tele le deficit. E sao. Ma o lea foi e matauina le lototetele o Afioga i Minisita e mafai ona ausia. Ia, afai o lea ua toalua oulua, toalua foi CEOs, ia, ua tatau la ona i ai se talitonuga o le a siitia le tupe e maua. Ia, aua e tele se tupe lea e fuafua e faaopoopo i le tausaga faaletupe lenei e faatupe ai le tele o mea, aemaise o lea e matauina, o lea e pau i lalo le corporate tax mai le 27 i le 23, o afea e amata ai lea vaega. Ia, o lea ua sii i luga le threshold o totogi o tax o totogi o tagata mai le 15,000 i le 20,000. Ia e le gata i lea, ae o lo o faatalitali foi tatou, matou i se taimi e aveese ai lafoga, tuusaunoa ai lafoga pe tuu i lalo mai meaai, meataumafa ma mea ia e faaaoga i aso fai pea, meafaufale. Ia, aua pei o mea ia o lea sa aumai i le tou anavatau, ia o mea taua. O mea la ia o lea e tilotilo i ai i lenei foi vaitau, aemaise e le o faigofie. Sa fai le tatou Tala o le Tupe talu ai, e le o i ai i totonu se taua a Amerika ma Iran. O lea foi e le i feagai le Malo ma se afa, po o se lolovai, po o se tsunami. Aua o mea na e aafia uma ai le Tala o le Tupe ma le faasoaina o tupe i le agai i luma. Ia, a o le fautuaga, ia, toe tagai e faaopoopo nisi taifau, ia, e fesoasoani i le galuega lea, aemaise o lea e maua tala pei e le o 100% le faaaogaina o le tatou masini. E i ai nisi o vaega e le o mafai ona faaaoga, le scanner foi lea. Ae afai e moni ia tala, ia lau Afioga i le Minisita, ia se i faamolemole se i tagai ane i le vaega lea. Ae momoli le faafetai i le Tamaitai Pule sa i ai, faamalo o lea na faafofoga le Palemene i le maualuga foi o le ausia o vaegatupe sa tuuina atu e saili mai e Matagaluega. Aua e pau lea o le pule e amata i tai i le taeao ae faaiu mai i le afiafi i le isi Matagaluega. Sa lua Matagaluega tetele, ae faafetai ai. Ia e talitonu, e i ai foi isi mea lelei e faaaoga i ai lona tomai. Ia, e lava foi lou malamalama i le susuga ia Lemalu lea ua tulai mai, ia, tatalo ia fesoasoani i lana ia galuega. Ae ona ou oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le mea lava lea o le tau o le soifuaga. Ia o lea ua le toe fia oo foi i lea mea o le inflation lau Afioga, finau ai, aua o lea ua tatou iloa, e matua le fealofani lava le inflation lea e i ai ma le tau o le soifuaga. Ia o lea foi la ua tatou iloa, e i ai foi taimi e le practical ai ma le talafeagai ai ia formula faapea. Po o le mea e aoga i atunuu i fafo, e tau le aoga ia tatou. A o le mea moni lena. A o lau fesili i lau Afioga i le Minisita o le MCIL, Fefaatauaiga, o lea ou te tau fesili, po o fea e omai ai le Price Control Board lea na fai ma le tau lea o le pusamoa e $120. O fea na aumai ai le latou ceiling price lea? Ua matua maualuga tele. O lea la ua ou vaavaai atu i ai, o lea e tulituli tulituli lava e le pusamoa e oo lava i ai. Ae o moa ia e tausami ai le atunuu, o lea foi e tausami ai Amerika Samoa ma le Pasefika atoa. Ma e tasi lava le mea e aumai ai, o le 80 i le 90% o moa nei, e aumai uma lava e Amerika ia Lei. E tutusa uma lava le tau la e aumai ai. Pau lava le eseesega o tiute, o tax ia ma le freight, tulaga faapena. Ae ua matua maualuga tele lenei mea. Aua o lea a tatou siaki atu i Amerika Samoa, e le i oo lava i se $20 Amerika le tau o le pusamoa e oo mai i le aso. Pusamoa lava lea e tasi. Se i tagai ifo i ai lau Afioga faamolemole i vaega o mea nei. Ia ma fesoasoani i lafoga o meaai nei. A o le isi vaega, o le mea lea ua matau e matou, a sau le utamoa, ona o atu lea o isi faioloa faatau bulk, faatau containers ma ave faaputu. Ia uma ifo le masina ua sioki, ia ona toe sii lea e latou i luga o moa ia, sii maualuga le tau, ae ese le tau la e avatu ai i tua. Ia se i faamolemole lau Afioga se i tagai ifo i vaega nei. O le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie mai le sui usufono mo Faleata 3, o lo o tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Ia faafetai. Se i fai sina malologa a le sui usufono ma taumafa sana vai. Ua ou tulai e le faalavelaveina le saunoaga matagofie. Pau lava lea ina ne i te i ua mamao tele atu mai le tulaga e pei ona taua ai le tatou scanner masini. Ia mo le silafia e le sui usufono mamalu, o lo o lelei atoatoa le tatou masini. Leai se mea o faaletonu. Pau lava o lea, o i latou o lo o mataituina le masini. A o lea lava la ua faagasolo i ai le tulaga e pei ona i ai, ina ia mautinoa uma tulaga e pei ona i ai. O le taimi foi lenei a oo lava ina masalomia pe afai e le o pick up ina e le masini, e mafai lava ona faatea le container i tua ae matua lau uma ese se i vaai po o i ai ni mea o masalomia ai lea vaega. Ia ma le faaaloalo lava, a o le tulaga e pei ona i ai le masini o lo o lelei atoatoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Malo, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, tuu atu le avanoa e saunoa faaauau le saunoaga E le Faleata 3. fesiligia le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Malo faafetai, o mea taua ia, aua o mea e tatau ona fesiligia. Ona oo mai lea lau Afioga i le… E sao le Afioga i le Palemia e leai se tatou mea e mafai i le tau o le suauu. Peitai ane, e i ai auala e tatau ona fesoasoani i ai le tatou Malo i lenei vaitau. E pei foi o le taimi sa ave ai le fesoasoani i le taimi o le Koviti, aemaise i agai ave pasi ma ave taxi. Pe le mafai ona taofi le pasiga o nei masina, masina o totoe o lenei tausaga, pasiga o taavale, ae se i fesoasoani i ai, aua o lena foi e le i siia le totogi o pasese. Ae ua tatau ona i ai se fuafuaga e fesoasoani i ia tagata faipisinisi o le atunuu. Ona oo mai lea lau Afioga i le Ofisa o Aoga. O lea ua matau, faafetai o lea ua ave le tupe lea i tua, ae o le fautuaga, e le tatau lava ona tuai le tatou tupe lea i tua. O le tupe lea a le OGG o le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ua tele foi ni finagalo i ai, ae pau lena o le faamatalaga. O lea e matau i le matou aoga i Vaitele, o la e ao le mea foi lea o le $30. Ia peitai ane la, o lea ua maua le faasaoga, toe pau lenei o le tausaga e ao ai. Ia afai o lea, ia, aua Afai o le aoga e 900 pe 1000 tamaiti, aua o le roll lena a Vaitele, ia e lata i le $30,000 le tupe e maua. Ia, ae afai o lea o le a faatupe uma i tupe ia e le tau, aua o le mea lea sa sau ai, o le mea lava lea na sau ai, e tatau ona aooga fua tamaiti. Ia ae pei o le mea lea o mea ia o lesitala, lea e ala ai ona vevesi. Ia ae afai o le tulaga lea e le toe aoa, ia o le a le toe fesiligia foi la aua o lea na aumai matua ma faamaoniga. Ae o le tulaga lena, afai o lena ua lelei. O le mea lea o le AI, o le mea lea o se mea e tatau ona ave i ai, tagai i ai le Ofisa o Aoga. O se mea aupito sili ona taua, o se mea aupito sili ona lelei. Ae o se mea foi e tele faafitauli ogaoga e tulai mai ai, e tatau ona tagai i ai le Matagaluega o Aoga, o a ni faiga e puipuia ai tamaiti aoga, o a ni faiga e puipuia ai galuega e aafia, o a Tulafono e fai e puipuia ai le saogalemu o tagata mai latou identity ma tulaga uma faapena. Ae afai foi e i ai ni tagata tamaiti e excel i le mataupu lea, tuu i ai le avanoa e aooga ai, leaga e le mafai ona toe taofi e tatou, ae mafai ona tatou faaaogaina ina ia fesoasoani i a tatou galuega ma tatou mea e fai. Aua ou te talitonu tasi lea fofo o mea o fai o le sioki o faiaoga ma fomai, o le mea lea, pe a lelei ona fai, faatino. Pau o le mea, o i le fia fesili ai, e taua le mea lea i le tatou budget, inclusivity. A o lea ua vaai atu, faafetai o lea ua ave le tupe i i e fia malamalama. O le mea lea sa i ai i le tele i tausaga ua tuanai, o le tupe lea sa aumai ia Ausetalia na ave sao lava i aoga ia. Peitai ane, o lea ua maua o lea ua faaoso mai i i le Ofisa o Tina ma Tamaitai, ia ona faasoa atu ai lea ua le lava. Lea la faatoa i ai le mafuaaga lea na tupu nei i nai a tatou fanau nei, ae taua tele tamaiti nei, ma e le tele foi ni aoga na o le lua, Fia Malamalama ma le isi aoga. O lea ua matau atu pe moni, o lea ua aumai le Tala o le Tupe, o tupe ia sa ave i le Sign Language ma le Blind Society e tai $100,000, o lea ua aumai i i i Fia Malamalama ma le isi aoga lea. A o lea foi la ua leai se tupe e ave i nai aoga ia ma ia foi sosiaiete taua e fia malamalama ai pe aisea faamolemole. Ia ma le isi vaega, o le tupe lea ua tele le tupe lea e pau e ave i le NUS, aemaise le tupe lea ua toe totogi nei i le Blue Wave. O lea sa i ai le $800,000 talu ai, lea ua sau le Tala o le Tupe nei ua leai. Afai lava e talafeagai aua o lea e pei e maua o se outstanding invoice mai le tausaga 2024/2025, ia e tatau ona aumai pea e fia malamalama ai lou sui usufono. Ma le faaaloalo lava. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le Ofisa lea o le MWTI. Faafetai, malo le galulue. Ae ou te fia fesili, o lea ua maea lea ua faasalalau mai e le Virgin e uma ia Iulai ona malaga mai. A o lea ua taunuu mai faigamalaga ia a le Qantas, o se mea lelei mo tagata o le atunuu e femalagaai. A o lea ou te fia malamalama faamolemole, po o le a le arrangement lea e i ai, po o le a le faiga lea e fai ai. Aua afai o lea tatou te faamoemoe e fai se tatou vaalele i se taimi o muamua, ia e ono faigata ai, aua sa ou faapea se code sharing, ae leaga o lea e leai se tatou vaalele. Ae afai o se arrangement faapitoa, se freedom lea e faaaoga, po o le a le vaega lea e faaaoga, a o lea ou te fia malamalama ai lau Afioga po o le a le arrangement lea. Ae o le popolega lena e i ai. O le Ofisa o Faatoaga, faafetai lava. Tasi lea ua aumai ua aveese le Matagaluega o Faigafaiva. 92,992 na matou talanoa ai ma si toeaina o Tupuola Tavita ma le afioga ia Tuisuga, o Pulelua Tuisuga ae Pule Tupuola i le mataupu lenei. O le Ofisa o Faigafaiva ma le Ofisa o le Vaai Tau, taumafai e aveese mai ma le Ofisa o Faatoaga. A matau la i ai i le 92, ia, a o lea faatoa tupu nei. Ia, e i ai mafuaaga. O le fisheries lava latou, e matua tele lona aoga, tele lona taua i so o se atunuu o le Pasefika, aemaise foi la i mea tau suesuega ma tulaga faapena, ia, ma tatou tupe maua, ia, ou te lagolagoina ai. Pau o le mea, o lea ua aumai ae le i aumaia se Tulafono. Ia o lea foi ua aumai, e pei na ona sii mai lava o le output lea e i ai i i, sii mai lava mai le Tala o le Tupe a le Agriculture tuuese mai, ae le i i ai ni faamatalaga tele ma ni mafuaaga. O mea na e tatau ona faamalamalama mai aua le silafia e le Palemene. Lau Afioga i le Minisita o Falemai, ia o le a le toe oo i tua i nisi o mataupu. Ae fia fesili i le tatou fale okesene, o lea ua toe talia le vaegatupe lea e aumai. Sa faapea au ina tatala le fale okesene e le mamao atu nei, a o lea ua aumai nei e tele le tupe lea ua aumai foi i lea lava vaega. Po o a mafuaaga faapea ua mafua ai ona toe aumai lea vaega. Ia, o le tulaga i le fale talavai, ia o lea e maua i le Tala o le Tupe, e $9 miliona le faasiliga o tupe ia, a o lea e aumai le Tala o le Tupe e $17 miliona le aitalafu, $12 miliona le aitalafu i fafo, $5 miliona le aitalafu i totonu, local. A lea e matua tele lena tupe e totoe. Ua le iloa la pe aisea le mafuaaga, ae o le mea e taumafai e oo mai ananafi, pepa ananafi le Aso Sa na e faitau ai lau Afioga, sioki vai a fanau. O anapo e alu atu le toalua o lou uso e aumai ni ana vai ua allergic i le meaai, se i vaeane le faafofoga. E leai se Benadryl, leai se fualaau e maua, na o le ORS e tasi na maua. E ui i lea, ua tele manatu i le mataupu lenei, ae ou te talitonu ua tatau ona fai i ai se fuafuaga a lau Afioga, ia ma ave fesili foi i le Minisita lena e i ou autafa e fesoasoani atu ia te oe, aua pei o ia lena ua leva ona e i ina. Ia, ona oo mai lea i le MNRE lau Afioga i le Vaomatua, ua leva ona ou vaai ua fia uu lau peni, tusi i lalo manaoga o si ou uso. Ia faamolemole, na ou talosaga talu ai, lea na taua nei e le uso le Afioga i le sui usufono mo Faasaleleaga 3, le faatupulaia o taavale. Ia o le faatupulaia foi lena o le tele o le tini taavale lea ua i totonu o Samoa. Ua tatau ona invest tatou i se masini tele e aumai e nunumi ai se i tulou ma faalaiti ai taavale nei ma toe ave i fafo. Ua tatau ona fai le vaega lea lau Afioga. E le gata i lea, ua tatau ona fai se pause pe fai se tulafono i taavale. O le mea lea e i ai isi faletalavale e tai 200, ou te iloa e molimau le Afioga i le Minisita o Tiute, e tai 100+ lau taavale e aumai i le vaa e tasi. E tatau ona tilotilo pe fai se quota o ia mea, se i uma ona faatau nisi taavale aumai nisi taavale, a lau mai inei i le tatou atunuu, pe toe tilotilo le Malo i faiga faavae sa i ai, e tuu i lalo i le 8 tausaga, se i tau i ai sina control i lenei taimi. Ae lau Afioga, o le mea lena ua moomia se mea faapena mo taavale, aemaise o i le nofoaga lea o le fale lapisi se i tulou i o i Tafaigata, e tele lava le faaletonu i le tele o manu faalafua, taifau, o pusi. Ia, toeitiiti lava mapuna mai se faamai tele i ina. E tele le faaletonu faamolemole lau Afioga se i tagai ane o lena e latalata ifo i ina i le mea e te afio ai. O le talitonuga lea e i ai le saienitisi, e i ai le mea o le El Nino tele lava lea e fuafua mai, se super, lea e faaigoa e saienitisi o le super El Nino, lea e ono aafia ai le Pasefika ma Samoa i le faaiuga o le tausaga. O lea la e fesili atu ai i lau Afioga ma lau Matagaluega, po o a ni vaega o tapena i ai le Malo i le vaega lea pe a oo mai. Leaga i faamaumauga lea ua aumai e oo mai i le aso, e tele lava le pasene e tupu le mea lea i le faaiuga o le tausaga, ma e ono aafia, e matua aafia ai faatoaga, aafia ai le tau aua o le a leai ni timu, ia o lona uiga e toe alu i luga le faaaoga o le suauu, o le energy, a o mea e tatau ona tagai i ai lau Afioga ma lau Matagaluega i le vaega lea. O le isi mea lau Afioga, o lea ua pau maualalo le tou tupe i lenei tausaga, ona o le mafuaaga ua aveese le $10 miliona a Safata, a o lea e le i tufaina le tupe. O lona uiga e tatau lava ona i totonu o le Tala o le Tupe. Ne i te i ua aveese aveese a o lea e oo i le taimi e tufa ai, ia aua o lea ua le toe aumaia i le Tala o le Tupe, aua sa tatau ona sau pea i le Tala o le Tupe, Aua o lea faatoa tufa pe a pasia le tupe lea e i ai nei. A o le toe fesili atu lava i lau Afioga i le tulaga lea. Aua o le isi mea, ia o lea na tatou faitau uma lava i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, i le Palemia a Niu Sila aemaise foi le Minisita le Va i Fafo, ia pei e faapea mai e manino lava le saunoaga na o le pau lea o le tupe e aumai. Se i toe suesue pe moni. Afai o le pau lea, ia o lona uiga na o le pau lava lea. Ia, lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga, faamalo si au uo Gaseata, faamalo le galue. E le o po se lilo aua o lau Afioga foi e fai lau telefoni, e tele le faaletonu o le coverage i totonu o Samoa. A o le mea lea ua i ai, o lea ua i ai le underground undersea cable, tele le capacity, ua i ai le mea ia i luga o satelite ma tulaga uma faapena. O lona uiga, i lou talitonuga, e le o upgrade ina masini a le vaega lea o le Digicel ma le Vodafone. E tatau ona ave i ai se faatonuga a lau Afioga, tele le faaletonu faamolemole. Aua o le mea lea sa alu alu lava tatou le faaaogaina mea ia o satelite. Ina ua fai e le tamaloa lea o Elon Musk ana satelite na toea i ai le lalolagi, matua gau lava. A o le taimi la lenei, ia lea ua outou vaai uma lava i le matautia o le mea ua fai e le tamaloa. Ua tafaga atu nei ana satelite, halfway, e le oo tele i luga, lea la ua matua faigofie ai le fesootaiga i le taimi lenei, ma o lea ua toe foi lava tagata e toe lilifa i le faaaogaina o satelite ona o le maoae o le mea lea ua fai e le tamaloa lea. Ia se i tagai ifo i ai lau Afioga. O i i le LTA lau Afioga i le Palemia, ia ua tatau ona, i lou talitonuga, ona toe, e le o aumaia i le vaegatupe, ia reseal tatou auala, aemaise aualatetele ia ua leva ona tatou tilotilo i ai, mai Malifa seia paia le malae vaalele. Ua tatau ona faatulaga mai, maumau nai auala, ua leva ona umi le tulaga o i ai auala ua tatau ona faafou. Ia ona oo mai lea i le mataupu lea o lea e vavao ai le lalolagi ma tatou i mea lava ia o fualaau faasaina. Ia faamalo faafetai. Pau lava lea o le mea lau Afioga i le Palemia, ou te fesiligia pea le mea e aumai ata o nai tagata ia. E le afaina le ata o le tagata ua convict faamaonia, ae te i ua toe afaina ai le Malo ma le Matagaluega o Leoleo i nisi o tagata ua aumai ata ae le o aafia tonu i mataupu nei. Aua o le mea fou. Aua o le isi mea, o lau fesili atu, ia ae faapefea la ata o le au toso teine se i tulou, ma le aufasioti tagata ma isi solitulafono mamafa pe afai ua tatou faia lea mea? Ia se i toe tagai ifo i ai lau Afioga i le mataupu lea, ne i te i ua feagai tatou ma ni sui tetele. A o le mea lea ua iloa nei, o lea ua tatou vaai atu i Ausetalia, maoae mea o deni i le Pasefika lea e i ai, Fiti, Toga, Samoa. Ma o lea la ua amata ona sosola mai i inei ia tatou ma o latou atunuu e lalafi ai ma fai ai mea nei. Ua leva ona ou masalosalo i le faletaavale lea, leva. Ma ou talanoa i nisi o tagata. Leaga o tatou nei e iloa mea o taavale, e tasi lava lau vaai i le taavale, taugata, a o lea e aumai faa-rental, ona e iloa lea, leai la e ese mea e aumai ai mea ia, e ese tupe ia e fai ai mea ia. Ae faafetai aua o le isi vaega lea lau Afioga i le Minisita o le MCIL e tagai lelei ai i nei mea lau Afioga i credit checks o nei tagata e omai fafo fai nei ituaiga faiga i inei. A o le mea la lea ua tatou vaai nei i faiga fiki lea ua fai ai, lea ua oo lava i le Loia Sili ua talosaga, ua aumai lana faamatalaga e toe tilotilo le atunuu i le mea o le death penalty. O lea na fai nei faasalaga i le masina na tea nei, faatoa toe oo lea i ni faasalaga a le Fiti e tai 50 tausaga, 40 tausaga, 30 tausaga i tagata ia. O i e iloa mai ai ua matua tele lava le faaletonu o le atunuu lenei, ae le maua le avanoa o tatou, si tamai avanoa lava lea e totoe. E tatau i lou talitonuga ona aumai se Tulafono faatupetupe i mea ia, ae ua tatau ona fai ni mandatory punishment o tagata e maua i mea nei. O lea tatou te vaai atu nei i tagata ia na maua mai, o tagata foi na maua muamua le toatele. Ae ua tatau ona aumai i inei se Tulafono, maua lava ave loa amata i le 20 tausaga. O le isi mea, i mea ia o aseta ia e seize mai e leoleo, o le a le malosiaga lea e i leoleo? Po o i ai se malosiaga i leoleo e seize uma mai mea ia, aua e tatau ona seize mai, ona ave lea i fea? Afai e le o i ai se malosiaga i lalo o leoleo, ua tatau ona i ai se malosiaga e seize mai mea nei ma taofi. ae ave le Ofisa o Tupe e tender ma faaaoga e fesoasoani i le Tala o le Tupe a leoleo. E i ai isi faipisinisi lea na molia i mea nei, e oo mai lava i le aso la e tatala ana pisinisi ma fai ana pisinisi. I lou talitonuga, a toe maua ni tagata faapenei i mea nei, e tatau ua leva ona tatau ona seize, aveese ma tapuni faleoloa ma aveese pisinisi. Aua o le faipisinisi lea, e le faatoa maua lea, e maua muamua foi. Toe 5 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Faafetai. Lau Afioga, ona ou oo mai lea i le Ofisa o le Loia Sili. Lau Afioga i le Palemia, ou te fia fesili i lau Afioga, po o le a le faiga faavae lea ua sii maualuga ai le totogi o le Loia Sili ma ana staff pe a compare i le aufaigaluega a le Malo. Ia, aua o lena e te silafia, e i ai faiga faavae o mea uma lava, ae tatau ona aumai se i tatou vaavaai i ai. O la e tilotilo uma atu lava tatou aemaise foi le PSC ma le Salary Tribunal o faia nei mea. Afai e talafeagai, lelei. Afai ua le talafeagai, ia aua e tatau ona aumai se justification ona ua matua sili maualuga totogi ma le isi vaega lena e pito ia ia, a o lea e maualalo totogi o isi CEO ma isi foi constitutional officers. A o le mea lea ua fai nei e le Ofisa o le Loia Sili, o le mea lava lea na sau ai tatou i le amataga. Ma ou te auai i le mea lea o le iu mai loa o le tamaititi aoga, alu loa i le AG. Ae tatau lava ona toe tufa i tua loia e fesoasoani foi i le galuega a le AG i tua i Matagaluega ina ia maua ai lo latou poto masani i lea Matagaluega ma lea Matagaluega ma fesoasoani i le galuega lea. Ia, aua o le mea lena sa i ai. Ae ou te auai i le mea lea o le iu mai loa o le tamaitiiti ave i le AG ia faatoa tuu mai lea i tua. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faaiu atu lea i le tulaga lea i le tatou poloketi lea miliona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia lelei foi lea se i fai se malologa a Faleata 3, o le a tuu atu o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sa ou nofonofo lava ma usi pea le faalogo ona e taua le agiagi a le sui usufono. Ae tasi foi lenei sui usufono e fai mo ia luga o le social media. Ae ua faatalitali lava se i tatou talanoa, aua o i inei lea na mafua ai ona manatu o le malae lenei tatou te talanoa i mea uma lava, faasologa foi o upu ma tala ma mea uma o lo o tele ai nei le vevesi o le atunuu. Ua ou faalogologo ma le totoa i timaiga uma lea ua aumai i Matagaluega uma a le Malo i Minisita, lelei. E fautuaina foi Minisita e tapena lelei tali aua faamalamalamaga o mataupu uma. A manino lava le mata o le vai, e toa foi le tai i le faafofoga mai a Samoa. Ae ua ou tu atu i le mataupu lava lea i le Loia Sili e tatau ona faamalamalama. O le Loia Sili, o le Loia Sili a le Malo e puipuia le Malo i mea uma lava. Futia ua sola ma aso ua alu, ua alu alu lava le tatou Loia Sili ua le iloa po o fea lea e tu ai. Ua leai se malosiaga faatausi-tulafono e tauave ai lona malosiaga faale-tulafono. Aisea? Na ona uma mai lava o aoga, 2 tausaga i totonu, alu loa le tagata e sue lona manuia. Le lava le nogatupe e tuu i ai ina ia nonofo tagata aupito sili ona maualuluga experience ma faailoga, e tatau ona nonofo i i e vaai le Ofisa o le Loia Sili. O lea la ua tatou vaai i le taimi lenei i le luluti mai o le faaletonu i le atunuu, fualaau faasaina, sauaina ma mea ogaoga, a ua tulai mai ua sameme faapenei le vaaiga o le tatou Malo. Tatou toe fesili i fafo e tau aumai tagata mai fafo e fesoasoani i le Matagaluega ma le galuega a le Loia Sili. Ae a? Ua o loia e sue le latou tamaoaiga i Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga a le Malo. Faiga faavae, o mea e fetuunai mai e lea faigamalo ma lea faigamalo pe a tulai mai, pule latou i faiga faavae. E fetuunai i ina le mea e aupito sili ona ave i ai le faamuamua. O le faamuamua a le faigamalo lenei i le Nofoaiga ma le tausaga muamua lenei, o le toe ave o le malosiaga i le Loia Sili e tapue ai le tulaga o le tausiga o Tulafono. O lea la ua tatou vaai i le aafiaga lea ua sau i le taimi lenei. O le a le aafiaga? Ua plan atu i inei i Samoa le fasiotiga o le isi Samoa i atunuu i fafo. Tatou vaai i le mea lea ua tupu i le fualaau faasaina i le taimi lenei. Tatou tilotilo i le le mafai ona control tatou borders. Aisea? Malosi le tupe, ua matuai malosi lava le tupe. Nei a o lea ou te nofo i i la e send mai ata, e le misi se aso, aso uma o le vaiaso lea na tea nei ma le vaiaso lenei. Ua matautia le fualaau faasaina i le atunuu. O le fesili la, o ai la e faia le puipuiga o tatou i le va taamilosaga le va i fafo ma le va i fale ma le puipuiga o le atunuu ma le Matagaluega o Leoleo? O lo o i leoleo le malosiaga atoa latou te faia ai gaoioiga. So o se tagata ua aafia ma maua faamaoniga ua lava molimau, tuu loa i luga le ata. E le toe i ai se aiatatau a se tagata ua soli le Tulafono. Ma e tatau lava ona puipui le mea lea mo le atunuu ina ia silafia e Samoa atoa le mea lea ua tupu. Taeao, a maea le fono a le Kapeneta, a maea le tatou fono a taeao, ou te talosagaina le Kapeneta, omai tatou o i uta na aumai le fautuaga a le isi tagata ia te au ananei, e tatau ona ou alu i tua i uta i le falemai e vaai le mental ward. Ou te alu atu ou te vaai e maua le 10 tagata la e i ai e leaga uma mafaufau i le drugs. Ma ou te fautuaina le tatou Kapeneta, a tatou malolo taeao, tatou o i uta e vaai le mea lea ua tulai mai, ua valea tulou lava, ua amata ona faasolo faapena e le gata i le gasegase o le atunuu, a ua amata ona gasegase mafaufau ona o le aafiaga o le fualaau faasaina. O lea lava la e pei e fai tatou te taligatuli ma o tatou mafaufau e leai se mea o tupu. E tele le mea lea ua agai mai i le atunuu e tatau ona fofo. Fofo i le a? Fofo i le auala faletulafono, faailoa ma vaai i le atunuu. Lalago i fea? Pule mamalu a alii ma faipule se i silasila ane ma vaavaai e fesoasoani mai i le tatou mataupu. A o le Ofisa o le Loia Sili, e tatau ona toe faamalosia, lea ua ala ai ona fai faiga faavae nei, toe faafoi mai i totonu latou nei na o i tua e sili atu le latou totogi i le tai $40,000 lea sa i ai loia a le Loia Sili, ae o i tua e maua le tai $96,000 i le ACEO level lea sa i ai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga. Lea ua tasii nei tai 100+ ina ia a? Nonofo i le Ofisa o le Loia Sili. Ia malupuipuia Tulafono a le Malo e limataitaiina ai le taimi lenei, ina ia puipui aiaiga faaletulafono e puipui ai le tatou Malo. Ae ua ou manatu i tulaga uma ua laga e le sui usufono i tulaga o le saunoaga ma mea uma, lea ua folasia i le malae e avatu le tali a le Malo i le taimi talafeagai. A o tulaga lava ia i le Ofisa o Leoleo, oka, ua le iloa po o fea o le a amata ai. O lea foi e tele mai upu, o le a le mea ua tuai ai ona fili le Komesina o Leoleo? Lea e taumafai e tau fofo alamea le manua, ina ia toe fofo e le alamea le alamea. Ia tatau lava ona i ai le avanoa e toe faatuatuaina ai e Samoa lana Matagaluega o Leoleo. O le a la la outou vaai i le suiga lea ua i ai? 200+ tagata lea faatoa taloka mai. O fea sa i ai lea mea i le 50 tausaga talu ai? Fia tusi a tagata na aumai e warn ai taitai o le atunuu, le drugs ma mea ia e le maua suesuega, criminal cases. Leai se galuega na faia. O le taimi lenei, lea ua outou vaai, 24 itula. O taimi uma ou te saini ai i le warrant e auupega leoleo, e saini ma le fefe. Aisea? O le ola ma le oti o le Matagaluega lea e o e fai. Ae o lo o tuu pea le talitonuga, tuu pea le talitonuga e le faapea e po uma pea le nuu. Tau lava ina i ai ni nai tagata o totoe ai e omai e faatino. Afai sa sala uta, ia tonu pea tai. Aisea? O le Matagaluega e malu ai Samoa atoa. O lea foi e avatu lau faamaluluga i le atunuu i nisi o taimi, ave le avanoa, tatou tuu le avanoa e mafai ai ona toe fofo alamea e tatou tatou lava. Omai foi se isi papalagi ma nisi tagata mai fafo, tatou toe foi i le taimi o le kolone, tauaoai tatou tagata, ona o le a? E i ai le ituaso e oo mai ai le lagona i le tagata e moni lona alofa mo le atunuu, e fai le faamaoni o tiute ma galuega ina ia filemu ma maua le filemu moni mo Samoa. O le ala lea o lou tulai atu, Minisita, Kapeneta ma tatou uma, sauni lelei a outou tali aua mataupu laga ua laga mai e sui usufono mamalu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, Faleata 3, faauma mai laia o le saunoaga ua uma foi lou taimi. Ia, e le toe oo se faamatalaga i le vaega lea, Aua o le mea lea lau Afioga, a siaki le Lipoti, Annual Reports a Leoleo 2020, 2021, 2019, 2020, ona outou tagai lea i ina, pau i lalo le drug use, pau i lalo. A toe oso lava lea i luga i le 2022, 2023 ma le sau ai i luga. A o le tulaga lea i le totogi o le AG, ia faafetai. Leaga e tatau ona fesiligia, leaga o la e foi e fesili tagata faigaluega a le Malo i le taua o lea service ma lea service, aua e taua uma lava. Ona oo mai lea i le Penisione lau Afioga a le tatou sui usufono, po o fea ua oo i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i toe tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Malo. E usitaia pea faiga faavae. O lo o i ai le tatou vaega a le Malo e mailiilia tatou totogi, tribunal. O latou na e ona le fautuaga lea na aumai. Ma o lo o fai uma lava e isi foi sectors o le tatou Malo. O latou na e ona le fautuaga na aumai e maua ai la le mea lea na ou fai atu ai, ia nonofo ai tagata, tulou lava, ua lava lo latou tomai aloaia aemaise foi le maualuluga o latou silasila e puipui le tatou Ofisa o le Loia Sili. Toe faaopoopo atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, faauma maia le saunoaga Ae o le mea lea o Faleata le 3. penisione a le tatou sui usufono, lea sa i ai le fuafuaga e toe tagofia talu ai le Tulafono, ae te i ua toe tagai ane i ai, aemaise foi alauni o nai Komiti Faa-Palemene. Tusa e taape ai lava, e tu loa lau case i totonu o le Faamasinoga o moliaga o le Malo talu ai i le le faia o alauni o Komiti ae uma loa le Malo talu ai. Ia e avatu ai foi i te i ua toe molia foi e leala. Ui i lea, o le mea lea o tatou Fono Faavae lau Afioga, ia, ne i te i ua ou le fesili ona… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, e fia malamalama pe aisea lava o fai ai nei taalolo e le i taitai maea nei galuega? Ae pe aisea foi o faaaoga ai tupe a itumalo i nei mea? Aua e le o le agaga lea na ala ai ona fai tupe nei. O le mea lenei o le constitution tupe ia o Fono Faavae, o le 1989 na fai ai e Papua, a o le 90 na fai ai e Solomona, na faaigoa o le Constituency Development Fund, CDF. Leva ona fai mai e atunuu nei ua ova i le tai 30 tausaga. A fua le tamaoaiga o Samoa faatusatusa i atunuu nei, e matua vala lava i Sini, mamao i luma le tamaoaiga o Samoa, matua mamao i luga. A o atunuu nei, e maua ai ma le auro, maua ai le timber, maua ai le tele o minerale. A o le latou mea lea, ia toe tagai i ai mo le agai i luma i nei vaega. E talitonu lau Afioga i le Fofoga Fofoga Fetalai. Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo o lo o tulai mai i le vaega ua oo i ai le saunoaga a Faleata 3. Saunoa lau Afioga i le Se e Palemia. faamalulu i le sui usufono, malie maia, taatia maia le Malo ana faiga faavae o lea ua tauave le atunuu. Ioe. E eseese a tatou matau pe a oo i taimi faapenei pe a tatou oo foi i le faatinoga o tu ma aga faa-Palemene ma faale-Malo ma faale-atunuu. Ia leaga o lea tatou te tomumu lava i taalolo. O le mau a le Malo, tatou faaaloalogia le Palemene, pe uma pe le uma, a ua uma ona fai. A lea ua uma. A outou tapena laia o la ua uma ona tapena lelei le taimi e faauma ai le maota o le aufaigaluega. O lea foi o le a faauma ia. Ae tatau ona fai, o le faamuamua i fea? O le faaaloalogia o le Palemene. O le faavasegaga foi o tupe agai i le Fono Faavae, o fea la e ave i ai? O le faaaloalo a le atunuu agai i le Palemene o le atunuu. Ae malie ia, se i tau mai se taimi e te Palemia ai, ia ona fai lea o le mea lena e te manao ai. Faafetai i lau A o le Afioga. taimi lenei, tuu mai pea se i fai aiaiga o le matou taimi ma le mea ua matou talitonu e fetaui mo le Palemene, a o seei le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Nofoa. O si a matou toe faaoloolomaau atu lea, ae taatia maia, taatia maia. Ia, faafetai mo alofaaga molipo. Ae a ou Palemia, ou te le faia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona ou fesili atu ai lea po o fea ua fai i ai le mea lea o le forensic audit? Faamoni. Fea ua fai i ai? Faamoni le alofaaga molipo mo le atunuu, leaga o lea e matau Samoa. Faamoni le upu lea. O le mea e te silafia lelei ai Samoa, o le tatou mea faifaatasi lena. Ae le o lou tulai i luga o upega tafailagi lalau le a, gau le Malo, leaga le mea lea, sese le mea lea, pepelo le mea lea. Faamoni la le upu lena. O le fautuaga lena e tuu atu i le sui usufono mamalu. Ia, nai fesili mulimuli ia e lua lau Afioga. Pe na o lou fia Se fesili ua po o fea maea ua lou oo i ai le taimi. forensic audit. Faauma mai le lauga Faleata 3. Ae le gata i lea, o le suesuega foi lele i si tama foi lea, le tamaitiiti na maliu, ia po o fea ua fai ai leaga o mea e tatau ona fesili. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Faamalo le onosai. Palemia ma le Afioga i le Fofoga mamalu o le Fetalai, Ia, e le se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. tuumama mataupu nei, ae manatu foi o lea e tapuai le atunuu ne i te i ua faapea e faataata lafoga mataupu ogaoga nei. Lea faatoa uma nei le faamasinoga tele lea na uma nei, tuu leaga, tuuai leagaina ai au ma nisi ma faatetee isi ona o le tulaga faapea o ni faufauga mea ia na fai. Lea ua iu, lea ua iu, ma o lea e vaai atu lava o lo o e faasagatau foi i le faamasinoga i lena itu. E i ai le taimi e aumai ai le lipoti aloaia, ua uma ona fili le Komiti mo le hit and run, ma e oo le ooooga o le toe eli i luga o le tino o le tama lea na maliu, e oo i ina. A ua maua uma nisi o vaega o taavale na maua mai lea e masalomia ma i latou o lea e aafia. Ae na ona ou faapena atu, e le tuumamaina leaga o i tonu lava na tele ai le tatou vevesi i le hit and run lea. O ai e tua i ai? E tuu faapea? E le tuua faapea. Faatoa to'a lava le faigamalo ina ua maua le mea lea. O le faatonuga lena o lea ua ave i le Ofisa o Leoleo. E le tuuaunoaina le mea lea, leaga ua tele ai le vevesi o le atunuu, saili le amiotonu, lea e tulituliloa nei. Ae ua ou manatu e tatau ona avatu le mea lena, o la e faavasega tulaga uma mo le fetuunaiga o le mataupu lenei, seiloga e maua. Ma le mea mulimuli lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou talosaga atu, ae le i uma le fono lenei, faaavanoa le SROS e omai e fai uma le blood test a tatou uma. Tali lena, aumai i inei i le Maota le tatou Ofisa o le SROS e fai uma le tatou test i inei, tuu atu ai ma test mo le aufaigaluega a le Malo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, maua uma tatou i inei. O lau talosaga lena, ina ia manino ma malamalama. A tatou talanoa i le ogaoga o le fualaau faasaina, ua tatau ona amata atu i inei le fui o lima ma ma tatou uma o lea e tau togafiti le faafitauli. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga, faafetai tele i le Afioga i le Palemia. O lea la ua fiafia lou loto, lea ua fiafia. Malie malie le finagalo Faleata 3 se i avatu se fesoasoani a le Nofoa. Upu a le atunuu, ia, ua lalago le tatou vatapu ua totofi le tatou vanonofo. E fesoasoani atu le Nofoa i le tulaga lea leaga e maaleale le mataupu lea, ma o le mataupu foi lea e le o i totonu o le tatou Tala o le Tupe o lea e faasolo nei. Ona i ai lea o le manatu o le Nofoa, le tausiga o le filemu, ia taoto le mataupu lea pei ona ou fai atu, leaga e le se mataupu e faigofie, o le mataupu ua leva ona felautoa'i ai le atunuu i luga o upega tafailagi. Ae ou te manatu, taoto le vaega lea o le mataupu lea. E le faigofie le faafofoga mai a Samoa i le tulaga lea, leaga o lea na faaiu foi i ai lau saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu o Faleata, o le ala lea o le lagalaga o le finagalo o le Taitai o le Malo. Ae sa i ai lava le manatu o le Nofoa, e pei lava ona ou fai atu, a tatou o lava i alafua ma tatou o i le Tala o le Tupe ua tatou talanoaina, ia e le siisii foi le tai i le Maota. A o lea lava e maua atu e le Nofoa, e i ai lava le taavale e pao mai iliili lona uiga ua alu i fafo ma le ala taavale. O le mea lea Faleata 3, malie lou finagalo, o lea ua oo atu le fautuaga a le Nofoa, ia alofagia le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ae faaiu mai lau saunoaga, ua tatou oo foi i malologa o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Leai lau Afioga ou te usitaia lou finagalo, ae pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, leai e le na o lena itu. O le a fa oe e oo mai le aso o le lau o au o le fasiotagata ma lou aiga. O lea la ua ou fiafia, o lea ua saunoa le Palemia, ou te le toe pisa foi la. Faafetai i lau Afioga i le Palemia, faataunuu le mea lea. Ia ma le isi mea, tatou tui ia e saunoa i ai lau Afioga, ia o lea ou te oo i ai lau lauga, faafetai o le a fai. tatou tui. Ia manuia lau Afioga i le Palemia, manuia lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. O le a foi se upu ua sala pe ua paopapa, ia e tasi lava le agaga na tatou omai ai i inei, e tasi lava le faavae, ia manuia Samoa. Le vasega o Minisita Lagolago. Ia lea foi Itu i lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono, ia faafetai mo lou avanoa lau Afioga, faafualoa lou soifua, maua lou malosi aemaise le aufaigaluega a le Malo, ia outou onosai ma galulue faamaoni aua si o tatou atunuu. Tofa, soifua. Faafetai. Malo faafetai le fola i le sui usufono mamalu mo Faleata 3. Ia ua faafofoga lou itumalo, lea foi e faafofoga tapuai mai lo tatou atunuu. Ia e le faigofie upu a le atunuu, e fai foi o le pani utu a o le pani tuafoe. Ua tatou taunuu i le tatou malologa o le afiafi, ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le afiafi, ma ua saunia taumafataga o le afiafi, le dinner i le tatou maota laila. Ma le agaga faaaloalo. Natural Samoa water, the taste of nature. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le malologa ua maea saunoa le sui usufono mo Faleata 3. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono o Vaimauga 2, ia o se tasi foi o sui o le Komiti, o le Sui Taitaifono lea o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Tuu atu le avanoa i lau Afioga e saunoa. Ia, faafetai i lau Afioga e tusa ai foi mo le avanoa. Manatu o lea ua maea ona paelago le tatou aso, ia o le a le oo foi se faamatalaga i paia ma mamalu o le tatou Maota. Pau o lea, ia saga viia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi e oo mai lenei itula, ia matauina o lo o aoina pea le masina i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, lena itu o le Maota. Ia faapea foi lenei itu, afio foi le Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai, ia ma sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa. Ia, e fia faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi aemaise le Ofisa o le Fono o le tatou atunuu, tainane le afifio o Ofisa Sili o Pulega, Sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Samoa ua mafai ona potopoto i lenei afiafi, ae tainane foi le faafofoga mai maimoa ma maimoa mai mamalu o le tatou atunuu, aemaise le paia o si ou itumalo. Lau Afioga ou te le i alu loa ou te fia afe lava i le uso a sui usufono o Vaimauga 3. Taoto ia ou paia faa-sui usufono o le itumalo faale-palota o Vaimauga 3, ae ou te fia tautala i le tatou va nonofo ai, e faigata le tapuaiga o le tatou fuaiupolu. Le afio o le Matua ia Tofaeono, afio Asi ma Patu, Afio Aiga e Tolu, afio le Usoalii, alaalatai laua o le na taitai, mamalu ia Fuata, Ataga ma Sataga. Malo le finau, malo le onosai. Alo ia manuia ou faiva pei ona i ai se finagalo o le tatou itumalo, ua tasi i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai si au mataupu lea e tuu atu lava i ou autafa. E leai se agatonu a lou nei sui usufono, ae na o se fesili e fia malamalama i lau Afioga i le Taitai o le tatou Maota. E matauina mai le tatou aso muamua i le tauaaoina folasia foi le Lipoti a le Komiti o Tupe, Tupe Totogi ma Tupe Maua, ae le i faatinoa le tulaga aloaia pei ona, ne i ou sese, pei ona i ai le tatou Tulafono Tumau i le Vaega 107(1). Ia, e tau ina tuu atu pea i ou autafa i le tatou mataupu lea, ona o lea ua faagasolo saunoaga i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae le i avatu foi se manatu o lenei itumalo, e fia faaleo le faamalo, faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lou Minisita Lagolago, le Tamaitai Pule, Pulega ma le Matagaluega o Tupe, e tusa ai foi o lenei galuega tele, tuufaatasia lea o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia, e faafetaia foi Ofisa Sili o Pulega, Sui o Ofisa, Matagaluega ma Faalapotopotoga i la outou foi sao i le Tala Faatatau o le Tupe, aua galuega faatino ma tupe moomia e faatino ai ia galuega. Faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le matagofie lea o le lauga ua maea lauga a le tele o sui usufono, e tele ni vaega sa fia oo i ai se leo. Ae paga lea, ua maea ona saunoa ai le tele o sui usufono, aemaise ua tele foi ona talifuaitau i lona tulaga manino le Afioga i le Taitai ma Afioga foi i Minisita i nisi o mataupu pei ona laga. Ona totoe mai lea na o ni vaega ia se lua pe tolu e fai atu ai foi se sao o lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Pulega o Atinae o Itumalo, mai le amataga o le tatou fonotaga i le aso muamua, e tele foi saunoaga a sui usufono, a o lea foi sa faamanino mai foi e lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Minisita o Aoga i le tulaga lea o le OGG, Komiti o Aoga, ia paia foi nisi saunoaga i le tulaga lea o galuega faavaitaimi. Ia, e pau lava se popolega o lou nei sui usufono, ona o le tulaga foi lea o le galuega po o le a se tagai a lau Afioga ma le tatou Pulega fou, pe le o overload tatou Komiti o Itumalo po o Fono Faavae i ia galuega. E le gata i lea i le faatinoina o galuega, pe le o fai foi e le Fono Faavae galuega o lo o faapena ona fai foi e Matagaluega, fitoitonu ai vaega ia, OGG aemaise foi galuega faavaitaimi. Ia, e matauina e lou nei sui usufono mai le Paeaiga ua tuanai, o le uiga o se faamatalaga o le tulaga foi lea e pasia le Tala Faatatau o le Tupe i le taimi lenei, ae faatoa maua le tupe i le miliona ua pasia i le tausaga faaletupe lenei i le isi tausaga faaletupe. E pei o le popolega lena, ne i avea ma mea e tuai ai ona aumai ai Lipoti Komiti o Itumalo po o Fono Faavae e pei ona taua, e mafai ai ona faamatuu atu ai le latou seleni pe a uma ona faaaoga, ona o le tele o galuega ia lea ua faaopoopo i le latou, aua o le latou lava matafaioi pei ona i ai tatou, pei ona silafia foi e le Maota mai le la Paeaiga, o atinae i totonu o itumalo, nuu ma afioaga i totonu o le itumalo. E momoli atu foi le agaga o le faafetai i le tulaga o lea ua tatala vaega ua mafai ai ona faaaoga ai le tupe lea, po o le $2 miliona pei ona aumai i le tatou saunoaga foi a le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lava vaega lea tau galuega tetele. Aua e i ai foi nai faafitauli sa feagai foi ma si o matou itumalo i le Paeaiga ua tuanai, ona o galuega foi ia e fia faatino mo alavai, o le toa o le vai i taimi o timuga. Ae pei o lea ua aumai nei le tatou Tala o le Tupe i lenei tausaga 2026/2027, o lea ua tatala le avanoa mo galuega tetele ma nisi o vaega. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Malie foi le faalogologo i saunoaga foi a le Afioga i le Taitai o le tatou Malo i nisi foi o saunoaga i le tulaga o lea o le a i ai le tatou faamanatuina o le Sisigafua aemaise foi le tatou teuila. O lea e matauina o lea ua faaagaaga le 2.5 mo le tatou faamanatuina o le 65 tausaga i le tausaga fou. O lea foi e faaagaaga le $200,000 mo le faaaliga o tu ma aga pei ona saunoa foi le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, ia lea ua suia le teuila. Pau lava si fesili a lou nei sui usufono, ona o lea sa saunoa le Taitai o le tatou Malo, o lea ua tamau, na o le tolu aso e faamanatu ai le Sisigafua, ae 5 aso e faatino ai le faailoa lea o tu ma aga o le tatou atunuu. O le fesili; po o lava le $200,000 lea mo le tatou faaaliga lea o lo o fuafua ia Setema o lumanai nei? O le fesili lena e fesiligia ai lau Afioga aemaise foi le tatou Minisita o Tupe. E pei ona taua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi vaega o lea sa laga e nisi o sui usufono, le tulaga lea i le Matagaluega o Faigafaiva, ia o le a le toe oo i ai se manatu. Pau o lea lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, 3 vaiaso talu ai sa ou i ai i Melepone i Ausetalia. E i ai le Aso Sa ua tuua le lotu sa agai atu foi se tasi o faleoloa, se tasi foi o kamupani o lo o faatau ai toonai ma meataumafa a le tatou atunuu. I lou ulufale atu i lea faleoloa, sa ou vaai i le uo sa pipii ai le pepa tele, e pei o se galuega a se kamupani o la e ua tapena, e tau o le igoa o le Pacific Link. O la e ua latou tapenapena i se tulaga e mafai ai ona fesoasoani foi i o tatou tulaga tau faatoaga e mafai ona avatu i Ausetalia. E le gata o le talo, o le fai, sa ou vaai i ata ia, o le i'a, o le koko Samoa ma tulaga faapea. O lau faitau ma lou malamalama, o lea e faapea po o Aokuso, Setema e amata ona faagaoioi le latou kamupani lenei. Sa ou taumafai e fia maua le alii Pule, ae paga lea, ua pisi tele le faleoloa i lea Aso Sa. Ia sa ou faitau ai, atonu o se taimi malaga mai le susuga i le alii Pule lua feiloai, aemaise foi le tatou Ofisa lea o le SEA po o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o le a se auala e mafai ai ona tatou galulue faatasi. E pei o le faamoemoe o lea e aumai i luga o le pepa lea sa ou faitaua, o tatou aiga, uo ma e masani o lo o aumau i Ausetalia, e mafai ona latou o ifo i le kamupani totogi ai pe fia kilo po o le a le tele o mea e fia avatu i inei i Samoa. Ia ona valaau mai lea i inei i o latou aiga, ia tapena lea, ona momoli mai lea i le container. Ae pau lava lea o le tupe e totogi e le tagata, ona o le tupe lea o le faatietie atu. A o isi mea, ia o la e faapea mai le pepa lea, e mafai ona latou fesoasoani i freight ma mea uma i le shipping e avatu ese mai Samoa ma Ausetalia. E pei o nai mea ia, ne i le lava lau malamalama tele, a o mea sa ou vaaia o faitau, atonu o se mea e mafai ona fesoasoani mo tatou. Ia, ona o lea e matauina e fai lava o tatou tatalo ma tulaga faapea, ia ona toe o atu lea e tausaili se maketi e tau faatau atu ai i tua. Ia pei o nisi vaega ia atonu e mafai ona fesoasoani atu ai foi i le tatou faigamalo, aemaise le tatou atunuu, aemaise le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, o lea sa e taua nei, o taeao o le a fai ai le tatou drug test. O le isi vaega lena sa fia oo i ai se faamatalaga, leaga ua i ai nisi o tagata e matauina foi e lou nei sui usufono, sa leai se mafaufau e aafia i lea mea, a o lea ua vaai atu o lo o faapena ona i ai o latou i le tulaga faapea. Atonu o lea o le a faagasolo foi lenei tausaga, ia pei ona e saunoa i le la tausaga, ia o tagata uma, o le aufaigaluega a le tatou Malo aemaise foi le Maota nei, ia o le a tatou fai le tatou drug test. Ia faamalo faafetai. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, Minisita foi le Va i Fafo, e matauina, e manatua pea e lou sui usufono le tausaga 2023 Oketopa, ina ua attack, ua osofai e le Hamas Isaraelu i le aso 7 o Oketopa. E alu le osofaiga lea a le Hamas, ae o lo o i ai se atalii sa asiasi atu foi ma maimoa tulaga e pei ona auai ai le toatele o le tatou atunuu, lea sa fanau ai le tatou Matai Sili i le lagi, i le vaitau tonu lava lea. Sa tatalo i le Atua ia alofagia le atalii aemaise i latou sa faapena ona i ai i Isaraelu i lena vaitaimi. 5 i le 6 aso faatoa maua le laolao, ia lea la sa mafai ai loa ona o ese mai Isaraelu. O lea e matauina lau Afioga o lo o i ai le tatou tupe lea ua faaagaaga e $300,000 aua se tatou Ofisa i Isaraelu. O le mea e tatau ona fai lau Afioga, e pei o tulaga ia na ou faamatalaina. Pau lava le fesili, po o talafeagai le taimi ona o vevesiga o lo o i ai pea i le taimi lenei, aemaise le va o Amerika ma Iran, ona o tulaga ma Isaraelu faapea foi ma Palesitina. Po o talafeagai le taimi e faatino ai lea gaoioiga. Lona lua, ia po o lava foi le $300,000 lea e faatino ai foi lea faamoemoe. Ia pei o vaega ia e tuu atu i autafa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e manatu o lea ua maea se matou sao, ae fia faaiu se faamatalaga, ona o lenei Komiti lau Afioga, e oo mai ai le faasea a sui usufono mamalu o Komiti Faa-Palemene i isi vaega, aemaise foi nisi o le matou lava Komiti. O le manatu faapea o matou lea e pule i alauli, alauli o sui o Komiti. Ia, o le mea lea e avatu ai foi se tatalo i lau Afioga, aua e pei ona i ai foi le Tala Faatatau o le Tupe o lo o i ai i le taimi nei, ia sa i ai le seleni o lea sa faaagaaga mo lea faamoemoe. E le gata i lea, e le galo le saunoaga a lau Afioga i le Fofoga o le Maota ina ua e faapea mai, amuia outou o le a maua outou alauli i le masina lena o Oketopa 2025. Ia pei o se tuualalo lea, nai aso ia o totoe, ia a faapea e talafeagai finagalo o lau Afioga aemaise foi le Failautusi ma le Sui Failautusi, ae faasau loa alauni o nai toeaiina, ua iloa le tausaga ua galulue i Komiti. Ia, ona fia oo tasi lea o se faamatalaga E ui ina i ai tatou i le vaitau o le mautonu ona o vevesi o atunuu tetele i fafo, ae o lo o matauina e lou nei sui usufono le naunautaiga, le lototele o le tatou faigamalo i le tatou Tala Faatatau o le Tupe, le maualuga o lo o i ai. E talitonu foi o lo o i ai le faatuatuaga tele. E moni e i ai nisi o tatou Matagaluega ma Faalapotopotoga i le latou sao i galuega faatino i tupe maua, ae pei e pau lava le mamafa i lua sa seelua lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua aemaise foi lau Afioga i le Minisita o Tiute. Ia agalelei le Atua. E fia faaaoga foi e toe manatua atu ai foi le tusi lea o Eseta ina ua faapea mai Molotakai ia Eseta, “E le o le mafuaaga ea lea ua fai ai oe ma masiofo ona o taimi faapenei? O le tatalo i lua Afioga, ia lua maua le loto sa ia Eseta, le alofa i le atunuu i ona tagata. Sa ia faapea ai i ona upu mulimuli sa fai e tali ia Moetekai, ‘Afai ou te oti ai, oti ai pea ia.’” Manuia le tatou Fono lau Afioga, aemaise foi le tatou Maota i lenei afiafi. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e matau atu ua faaiuiu le saunoaga a le sui usufono, a o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. E manatu lava e tuuafu pea le saunoaga a le sui usufono. E tele itu taua ua saunoa i ai ma o lea ua logona i le faafofoga a le Kapeneta. Si mea laitiiti lava lea i tatou alauni o afioga i sui usufono. Ua uma ona faataatia le fautuaga a le tatou Tribunal e fai uma alauni, ma o alauni foi e backdate. E le faapea e faatali, na ala lava ona toe fetuunai ona o lena tou te silafia mea na tupu i le tatou siitaga lea na alu nei, ua aumai alauni sii ai le totogi. A o alauni lava ia, e tatau lava ona maua alauni o sui usufono. Ia onosai mai, ou te iloa o la e le o toe mamao ona aumai lea o le lipoti a le tatou Tribunal ona aumai lea tapena mai foi lena tulaga taua. O le tatou Embassy i Ierusalema, o la e ua tapena, e tutusa lava le mea e fai nei ma taeao ma talaatu. A o faatalatalanoaga, o la ua uma ona faatulaga, ua uma foi ona feiloai faava-o-Malo ma le tatou Amepasa la e i Ueligitone, Sainei, feiloai, o la ua faatulaga. Ua uma foi ona talanoa aloaia ma le Minisita o le Foreign Affairs a Isaraelu, o la ua faatulaga. Ma o le mea o la ua uma ona tapena i ai le tatou Foreign Affairs, o le ala foi lena o le aumai o le tatou tupe i totonu. Ae ua ou fautuaina, e le toe i ai se isi taimi, o le taimi lenei e tatau ona faatulai ai le tatou faamoemoe lea. Ia, pau na o nai mataupu ua ou manatu e tali atu ma le agaga faaaloalo, ae o le a avatu le tali atoa pe a tali atu le Malo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono e uiga i alauni, ia o lea o le a backdate, toe faaamuia atu foi le Fofoga Fetalai ia te outou. Ioe, malo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 2. Ia ae talu ai sa e fesiligia le Tulafono 107 i le tatou Tulafono Tumau, ia e faamalulu atu i lou finagalo le sui usufono, e faatoa faatino i le taimi o iloiloga auiliili lea e muamua faatu ai le lafo e le tou Taitaifono le lafo, Ina ia faamaonia la outou Lipoti. Manatua e muamua faamaonia pe a faautagia se Lipoti a le Komiti faatoa faagasolo ai iloiloga auiliili o se Tulafono Tau Faaofi. O le faataitaiga o Lipoti Faa-Komiti Faa-Palemene ma le taatia i luga o le Laulau a Fono e tolaulau e le Failautusi i le taimi o le tuuina atu o Lipoti a Komiti Faa-Palemene, e pei ona outou faafofoga i ai i le amataga o aso taitasi o galuega. Ia o lea e muamua lava faataatia atu e le Failautusi o le tatou Fono nei tulaga ia. E pei o le tali atu lea a le Nofoa e faamanino le vaega lea na e saunoa ai le sui usufono mo Vaimauga 2. Ae faamalo faafetai e tusa o le saunoaga matagofie. Ia o lo o maua pea le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Oi, ia lea la ua maua atu ua tulai mai se tasi o toe ulutaia o le Maota, ia le tofa ia Tea, le Afioga i le Minisita Lagolago o Fanua ma Fuagafanua, Eleele ma Fuagafanua. O le a tuu atu le avanoa i se tasi o toe ulutaia o le Maota. Saunoa ia, manuia le saunoaga. E muamua ona avatu le faafetai tele lava mo le avanoa ua maua e le toeaina nei, e taumafai atu ai foi sina tamai upu lava aua foi le tatou Tala o le Tupe e pei ona… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua leva lava ona ou nofonofo ma ou mafaufau pe ou te lauga. Ia, sa ou nofonofo lava faatalitali foi lea se… ua ou le iloa po o le a lau lauga a fai. Ia, ona te i lava ua oso mai se manatu e tatau pea ona fai sina au tamai lauga, leaga o la e faafogafoga mai foi si ou itumalo pele Faasaleleaga Nu.4. I te i ua pea mai, se o tatou toeaiina ai ua uma ua leai se leo. Ia o le ala taumafai atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le agaga e tumu i le fiafia ma le faafetai. E ala ona ou fai atu lea upu tumu i le fiafia ma le faafetai, ona o saunoaga uma lava i lau faalogologo i ai i lenei Tala o le Tupe, e ese le manaia o lau faalogo. O tagata sa ou faapea e inaina mai nei i le Tala o le Tupe, sole e leai, ua matua sau lava ma le faafetai. Ia, e oo mai nei lava i le lauga lea faatoa faauma atu nei lava, Vaimauga 2, ia o la e foi e sau ai lava le faafetai. Ona ou faapea lea, ia o le a sosoo atu ai ma au, o le a ou faafetai atu foi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo lava ia te au le saunoaga a le tatou Palemia o faapea mai, o le taimi lenei, e le mafai e le Malo ona toe galulue na o latou, se i vagana ua galulue faatasi. Ioe. O le saunoaga lena a le Palemia sa ou faalogologo i ai, i le naunauga o lona finagalo ia maua se sootaga a tatou uma lava. A tatou galulue faatasi, o le a manuia le tatou Malo o le tatou atunuu, le Malo o lo o faavae i le Atua. E le o… O le mea lena ou te mimita ai lava. E mimita le toeaina aua e faavae i le Atua Samoa. Ia o ai la oe e sili? O le ala lea o lou faafetai atu ma ou faamanatu atu le mafuaaga ua ou avatu ai le saunoaga a le Palemia, ona e ese le taua i lenei Nofoaiga, oi lenei Paeaiga ma le Tala o le Tupe lenei, leai ma se sui usufono o ou faalogo atu e le o naunau mai e tatou te galulue faatasi. Faauma atu foi le lauga a Faasaleleaga Nu.3, o lou uso moni lava, matou te sosoo. Sa ou faapea foi ai e inaina mai sona finagalo, ae leai, e sau foi. O le tele o lana saunoaga, se na ou fiafia ai lava ma ou nofonofo. Ia o la e sosoo ane foi ma le afioga ia, oi o le a tau le suafa o au, leai le sui usufono mo Falealupo, ioe, se manaia foi, aemaise ai, se o le afioga ia Faumuina. O Faumuina, se na ma faatasi mai lava o laitiiti. O la e silafia e Faumuina. O Faumuina foi o lo o i lena itu. Ia sa saunoa foi, e ese foi lou fiafia. Faafetai tele lava ua maua, ou te le toe tau atua isi vaega tetele ne i te i ua maulu mai. Ae faatasi le Atua ma oe lau Afioga. Oka se tele o lou faafetai, faafetai, faafetai i le ua maua uma mai lava i finagalo o le tatou Maota le agaga sa taumafai atu ai le tatou Taitai ina ia tatou galulue faatasi. Fai mai a ia, e le mafai, e le toe mafai pe afai tatou te le galulue faatasi. O le fiafiaga muamua ia te au, o le tatou sootaga ma tatou uso i Sasae. Ioe. Ua faaleleia atili le tatou mafutaga ma o tatou uso i Sasae, ioe, i sootaga faale-Malo e pei ona tulai mai. Aua e le aoga ona tatou o atu i fafo, ae muamua lava ona tatou maua le sootaga ma o tatou uso i Tutuila ma Manua. Lea la ua i ai, o lou fiafiaga lena, aua e le ese Sasae ese Sisifo, e tasi. Ae ona o pulega o Malo ua mafua ai ona eseese. Ae faafetai ua toe maua le atoaga o Samoa i le va o Malo e lua ua tatou taitai. Faamalo faafetai. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia. O vaega ia e lagona ai le fiafia o le toeaina nei. Aua o le upu moni lava i lau Afioga, o au le tagata faisileva na ou i ai i totonu o le Palemene. Ioe. Ae ua lagona lava lou fiafia ona ua maua le agaga soofaatasi. Ua ou matauina le tele o atunuu i fafo ua fia mafuta ma si o tatou atunuu o Samoa. E maua ai, se o au e leai sau telefoni foi, ou te le iloa faaaoga le telefoni. Ae maua ai i nai faamatalaga le tele o Malo mai fafo o lo o fia faatasi mai. E mafua i se a? Ia o le agaga fia faatasi mai ma tatou. O le mea lea, e le i saunoa le Taitai o le Itu Agai, ae ou fia nofonofo lava se i ou tau faalogologo lava i sona saunoaga. A o lea ua maea uma lava ou vaai atu lava, ia, e le o i ai foi Tuivalea i le tofa i le Taitai o le Itu Agai. Ou te talitonu lava, a saunoa mai, ia ua uma. Ioe. Ona maua ai loa lea e tatou le agaga fiafia ma le faafetai. Ave le viiga i le Atua e ou malosi uma lava, le mana ma le malosi uma lava. E le umi sau talanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei lava ona ou talanoa soo lava au ou te le iloa fai se lauga. Ia ae na o ni nai manatu lava e talatalanoa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou Maota, o tatou o sui usufono ua filifilia mai e si o tatou atunuu e tatou te omai tatou te omai e tatou te fonu ma tatou taumafai faatasi e galulue aua se manuia o si o tatou Malo. 5 lenei o Paeaiga o ou i ai. Ia, o le 2 o ou Paeaiga muamua, sa ou... a o 3 na o tausaga o Paeaiga, ia vevesi mai foi ia o le taimi lena i... Tusa o le taimi lena 1982. Ia, sa taumafai, taimi lena o le vevesi mai o faiga upufai, ua ae mai le mea lea o Vaega Faaupufai. Ia ona ou oo mai lea ou sau ou i ai i le matou SNDP. A o le taimi lena, o la e tulai mai le Afioga ia Tuilaepa, o le Sui Minisita o Tupe a le Itu le la. Ia o le ita ia o Tuilaepa pe a ou tu atu i luga, fai mai, o le mea e fia faasao. Ia, tau tu atu i luga, e le malamalama le sui usufono le la. O lea e fai atu le… e pei na o ni nai tamai otootoga na o mea sa sau ai le amata mai. O ota i ai i totonu o le 82, 83, 84, 85, toe fai le palota toe tolotolo mai foi. Ia, ae ulufale mai loa le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, si tamai Fiame lava vaeane le paia ma le mamalu o le… E laitiiti lava. Ia, pei ua ou talanoa atu i vaega ia, na ona faa… se i le tulaga na sau ai le tatou taumafai maiga o le Fono Faavae o le Fonousu a le atunuu, sui usufono mamalu mai itumalo taitasi, o e ua filifilia mai i itumalo. E omai e soalaupule, e talanoa, fetufaai mo se manuia o si o tatou Malo. Ia, pei o le a umiumi atu ea nai au faamatalaga ia, a o la e… O le tele ia o Malo mai fafo ua ou fai atu ua outou fiafia e omai, e le te i te i omai, e omai e… Ia, ua ta fiafia ai lava ma ta tutoatasi na uma atu nei, oka sau soo fiafia. Se o lou fiafia ia. Ia lea ua tau le fiafia mai si au tama lea o… O le a foi le suafa matai limoni o lau afioga? Se na ta faatasi foi taua. E te manatua na ta faatasi? Ioe. Ta o, ta o, ta omai lea i totonu ae te i ua e oso atu i o i le itu le la. Ia, ua ou fiafia lava foi i lau agiagi mai. E moni lava e pei e te tau… Ia, ae o lou agaga moni lava Leala, o le suafa matai. Se Leala ua galo ia te oe, ua galo lou suafa ua leva ona ta mafuta. E muamua ta mafuta i le tele o tagata ia. A? Sa ta kegi foi lava, ae te i ua e toe fai mai, o lau aao soo i o i le HRPP. Ia, o le tausaga e 1996, ia na ta faatasi ai. Ae oo mai loa i le 2001 ina ua fai le isi palota, ia, le toe sau loa si toeaina ae nofonofo. Na ou faamavae, na ou faamavae mai mea nei o upufai, ona o le femisaai foi lea ou te le fiafia i le mea lea o le femisaai felauai. Ou faapea e le maua se manuia o le atunuu i lenei mea o le fetauai faapea. Ae te i lava ua toe sau i le… Ia lea ua alu atu lau tama na sau toe faa… O le sui usufono mamalu mai Se o Vaisigano, oi, Vasati, oi o Valasi. Ua tau le suafa, se faamolemole Valasi aua e te ita mai. Sa le manao e tau lou suafa. Sau fai mai, o la ua toe alu le tatou SNDP. Ioe. Ou fai atu, se ua ou musu. Ae o atu ai ma lau tama lea, ia, o Vui, ae leaga o lea ua afio mai Vui. Na matou SNDP muamua ua leva, ae toe o atu, se faamolemole ua faaumiumi lau tala, se i faamanatu atu pea nai mea ia. Ia, ou toe sau ai loa, ou toe taumafai mai loa. 2021 na toe fai ai le palota. Ia ua ou toe sao mai ai, e 3 sui na omai o matou. O le matou itumalo lava e 3 sui na omai i le palota lena. Fiu foi e taumafai nai sui na matou omai, ae a pe a oulua nonofo ae ou alu na o au. Fai mai, leai tatou te o uma. Na iu ina matou omai uma. Ae sau le palota, ola se mamao o lou malo. Oka, e le taitai mafai ona sau se isi e foi lea faapea mai e sue sau faatosina. Se sau faatosina a leai se isi na alu atu, sua, aua foi ua le maua le afa o ou malo. Ia e faaumiumi la lau tala, o le mea malie na tupu i le matou nofoaiga lea na uma atu, ua ave ua Palemia nei Fiame. Ia ua manaia foi lava le sau, se ua ou te i lava foi i le avea'i avea'i, ae vili atu le Afioga ia Laaulialemalietoa, fai mai, “Sole, Tea.” Ou fai atu, “Oi.” “Ua tuli oe e Naomi, ua tuli au e Fiame, e le i taua Naomi, na tau Fiame.” Ou fai atu, “Aisea?” Ia, fai mai, se o lea e manaomia tatou omai se i tatou talatalanoa i le mea ua tupu. Ia ou sau ou taumafai mai loa. Fai le matou fofo. Sole, ia o le mea malie la, e faaumiumi ai lau faamatalaga, sa 20+ matou, sa 29 pe 30 ea. Sole e alu atu, alu atu, alu atu, toe lava 20 matou. Ioe. O lea ou te manatua lelei lava ou uso ia na matou faatasi i lena taimi. Sole, ua te i ua ou o atu. Fai mai loa si toeaina o Laauli, o le a tatou taumafai pea, tatou o tatou toe o i le atunuu. Ia o lena. Ia o lou lototele faavalevalea ia. Ou fai atu, tatou alu i ai i le mea lena. A o la e ou te fefefe i ai. Ae toe fai lava foi le palota lea na uma atu nei, se ua toe sau foi. Ou faapea, a, leai o la e feoloolo lava le toeaina. Ia o lea la ua tatou i ai i le taimi lenei. Ia, ae o lau tala mulimuli lenei, se o lou le fiafia ia Laauli i aso ia. Aua fai mai lau tala, se ua susu ia Tuilaepa. O a foi na fai lau tala, e le toe mafai ona toe pau le HRPP. They are in power and they have money and power in their hands. We are nothing. Ioe. A vaai la i lou taimi la lena, na ou le toe faipule loa lea ma lau tama lena, sui lena numera 3, lau tama lena la e ataata mai. Ioe. Ia, o le mea la e fai ai lau tala, ua faapea, na fai lau tala, e le mafai, seiloga lava e malepe mai i totonu o le… seiloga lava e pau i totonu o… Ou te vaelupeina le saunoaga a le tama matua. Ia e leai se agaga o le Nofoa e faalavelave i le saunoaga matagofie faaosinasina a le Palemene. Ia ae vagana lava ua i ai se isi vaega e te finagalo e te tamua ai taeao, ia ona tuu atu lea o le avanoa, ae ua vaelupeina ona o tatou Tulafono Tumau foi. Lelei foi le faaauau o le saunoaga a lau Afioga i le Tama Matua, tulou le gagana lau Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua, sailiili malosi i le malologa o lenei afiafi. Ona i ai lea o lou manatu, ia, o le a faaauau lau saunoaga matagofie taeao, vagana lava ua e finagalo e faauma mai lau saunoaga, ia ona tuu atu lea i lou finagalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, tatou faia o lea e pei ona e saunoa. O le a ou toe onosai mai taeao e toe faaauau atu lau tala. Ae o le a toe faaopoopo la nisi taimi, o le a outou faalogo la i ai taeao o le a matua fai atu loa lau tala. Tuilaepa, ua tau lou suafa, Taitai o le Itu Agai, I love you. Lelei. Ia, ua vaelupeina le saunoaga matagofie a se tasi o toe ulutaia o le Maota lenei, se mea ina a lelei o le tatou mafuta ma i latou sa uluai asa le gasu o le Palemene o Samoa i le tele o Paeaiga, le Tofa po o le Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua. O le a faaauau le saunoaga i le aso a taeao. Talu ai o lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o Taualumaga o lenei aso, e manatu o le a faapau foi i i le tatou galuega o lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ioe, ua manatu o lea ua tatou taunuu i le faaiuga o le tatou galuega i lenei aso. Ae i ai lava si faasilasilaga taua lea ou te manao pea e logona i totonu o le tatou Maota, ia ona o lo o fono le Fonousu a le tatou Palemene. E avatu ai faamanuiaga mo le aso faapitoa mo auaunaga lautele o le lalolagi, International Public Service Day 2026. Ma e taua foi lea mo le faamanatuina o le aufaigaluega uma a le Malo i le aso a taeao, ona o lo o usu le Fonousu a le tatou atunuu. E faamanuia atu ai le tatou Palemene ma le tatou Malo i faiva alofilima o le aufaigaluega uma a le tatou Malo. Ma o le a saunia e le Afioga i le Sui Palemia le lauga autu aua le faamanatuina o lenei aso taua mo le aufaigaluega uma ma tagata faigaluega uma a le tatou Malo. O le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai faamanuiaga ma moomooga alofa i le aufaigaluega uma a le Malo, ia outou maua pea le onosai ma le faapalepale, malosi i le tino, le agaga ma le mafaufau e faaauau ai la outou auaunaga aua le atunuu. Ia, o le tulai atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaiu ai le tatou po. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia faamalo. Faamalo le usufono i le paia o le Palemene i lenei vaega o le afiafi. E faafetaia foi le tapuaiga a sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, aemaise o nisi o le atunuu o lo o tatou mafuta pea. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua ae manuia faiva o lau Palemene i lenei aso. Tou tapuaiga. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Vaimauga 3, se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ma le agaga faaaloalo. Le Atua e lo matou Tama, Lau Afio le Tolu Tasi Paia lava Oe. Ua iu la matou galuega i lenei afiafi, sa matou amatamea i lau afio, tatau foi ma onomea ona matou toe faaiu ia te Oe. Faafetai i lau leoleoga ma lau puipuiga i lau Palemene aemaise foi matou aufaigaluega ma le tapuaiga a si o matou atunuu. Faafetai i felafolafoaiga i le tofa ma le uta o lo o e utupupuina ai pea au auauna nei ua e totofi e taitai i lo matou atunuu i felafolafoaiga i totonu o le matou Palemene nei. Matou tatalo Tama, afai ua matou soona fai se mea e le tusa ma lou finagalo, faamagalo i matou. O a foi ni mea ua matou faia ua le atoatoa i lau silafaga paia, ua na o lau afio o i ai le atoaga. Matou tatalo, ia soa i o matou ua le alofa ma le faamaoni, tumau lo matou faatuatua, ia matou faia ai pea lau amiotonu e taitai ai lou atunuu. Faamanuia lau Palemene nei, faamanuia le aufaigaluega a le Malo, aemaise le faailogaina o lo latou aso faapitoa a taeao, e i ai lau faamanuiaga i o latou faiva alofilima. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu o Samoa i luga o i matou uma nei, lenei Palemene, tapuaiga a si o matou atunuu, aemaise le au faatuatua i le lalolagi atoa le manuia ma le filemu, le alofa mutimutivale ma le alofa silisili ese o lau Afio le Atua le Tama ma le Alo, mafutaina pea i matou i mafutaga mafanafana ma lou Agaga Paia, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Faafetai mo le talosaga molia i lau Afioga, faamanuia le Atua i lou valaauina. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Natural Samoa water, the taste of nature.